Fundur settur á Alþingi. Forseti vill í upphafi þingfundar tilkynna breytingu á starfsáætlun. Forsætisnefnd í samráði við formenn þingflokka hefur ákveðið að gera þá breytingu á starfsáætlun að föstudagurinn 10. júní verði nefndadagur en þann dag var gert ráð fyrir þingfrestun samkvæmt starfsáætlun. Nú liggur fyrir að þinghald mun standa eitthvað lengur en starfsáætlun gerði ráð fyrir. Forseti Alþingis mun því eins og áður við slíkar aðstæður skipuleggja þinghaldið eftir þörfum í samráði við formenn þingflokka. En gert ráð fyrir að þingfundir í næstu viku hefjist almennt klukkan 10:30. Borist hefur bréf frá matvælaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 957 um tryggingavernd og starfsemi Bjargráðasjóðs frá Ernu Bjarnadóttur. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa um lengd þingfunda er það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en hvað þingsköp kveða á um. Er óskað eftir atkvæðagreiðslu þá tillögu forseta. Atkvæðagreiðsla mun þó fara fram síðar samhliða öðrum atkvæðagreiðslum hér að loknum störfum þingsins. Forseti vill tilkynna að ætlunin er að gera hálftíma hádegishlé á þessum fundi klukkan 13. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1180 breyting á ýmsum lögum í þágu barna, nefndarálit með breytingatillögu frá velferðarnefnd. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Forseti. Samkvæmt barnalögum eiga börn rétt á að þekkja og umgangast foreldra sína og foreldrar eiga rétt á því að umgangast börn sín. Hins vegar er það grundvallarregla í okkar samfélagi að það sem barni er fyrir bestu skuli ávallt vera í forgangi. Og við mat á því skipta tilfinningar og afstaða barnsins sjálfs höfuðmáli. Réttur umgengnisforeldris til umgengni við barn er svo sterkur að heimilt er enn þann dag í dag að koma á umgengni með aðför, jafnvel gegn vilja barnsins, telji stjórnvöld sig vita betur. Aðför sem beitt er gegn vilja barns þýðir það að barnið er tekið með líkamlegu valdi, lögregluvaldi jafnvel, og fært úr höndum foreldris síns sem það treystir og leitar verndar hjá í hendur annars sem það treystir ekki. Óþarft er að fjölyrða áfallið sem það felur í sér og þau langvarandi sálrænu áhrif sem slíkt áfall hefur á varnarlaust barn. Norræn löggjöf hefur á síðustu árum þróast í þá átt að lög eru sett út frá sjónarhorni barna í stað foreldra. Það er kominn tími á að taka það alvarlega og raunverulega setja réttindi barna og hagsmuni þeirra í fyrsta sæti, ekki annað og ekki þriðja. Aðför er ekki úrræði. Það er úrræðaleysi, eins og við sjáum víðar í kerfinu, þar sem þvingunum og refsingum er beitt vegna þess að kerfið býður ýmist ekki upp á önnur úrræði, af vankunnáttu, fordómum eða vegna þess að það er of dýrt og tímafrekt að fara manneskjulega leiðir að því að leysa vandamáli. Börn eiga sjálfstæð réttindi, þar með talið rétt á eigin skoðunum og að á þær sé hlustað og þær virtar. Börnum á ekki að refsa fyrir athafnir eða athafnaleysi foreldra sinna og réttindi foreldra eiga aldrei að trompa réttindi, velferð og farsæld barna. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti, háttvirtur þingheimur og kæra þjóð. Til gamans vil ég geta þess að ég er mjög ánægður með svona hefðir eins og segja virðulegi háttvirtir og það. Á fyrstu dögum þingsins þá var ég hérna og var svolítið utan við mig og ég hef getað svari fyrir það að ég heyrði þingmann standa hér og segja furðulegi forseti. En ég komst að því að svo var ekki. En allavega, ég segi hér, bara svo ég skilji, það er búið að ræða ansi mikið sölun á Íslandsbanka og sitt sýnist hverjum. Ég ætla að deila með ykkur smá reynslu sem ég hef af hlutabréfa útboðum, þannig að mál með vexti að ég var tengdur
fyrirtæki út í heimi sem heitir Hard Rock Café. Þeir græddu mest á því að selja peysur. Þannig að það var urmull af veitingastöðum út allan heim sem allir voru að reyna að selja peysur en engum tókst það. Hard Rock Café hafði einhverja tilfinningu fyrir því hvernig þetta ætti að fara fram og þeir stofnuðu fyrirtæki sem hét Planet Hollywood. Og það var lyginni líkast, þeir fengu Arnold Schwarzenegger, Bruce Willis og Sylvester Stallone til liðs við sig og það var allt vitlaust. 2 árum seinna settu þeir fyrirtækið á markað og það er engin lygi að hlutabréfaverð hækkaði 100% á fyrsta degi og það sagði engin neitt og allir voru ánægðir. En núna virðist vera þannig að það er einhver áhöld það hvað við gengi bréfanna og ég get ekki betur séð í dag en að allir sem keyptu núna síðasta útboði, þeir séu nú þegar búin að tapa því að gengið komið niður fyrir sölugengið. Þannig ég eiginlega skil ekki út af hvað óánægjan gengur. Háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, tekur nú til máls. Forseti, vegna ræðu hv. þingmanns Tómasar Tómassonar þá mér ljúft og skylt að tilkynna að 7. janúar 2017 ávarpaði ég mitt forseta, furðulegi forseti, en fékk þau skilaboð að það var einfaldlega bannað þannig að það er skráð í sögubækur sem virðulegi forseti. Svo nú er það. En ég vildi fjalla orð aðstoðarmanns dómsmálaráðherra þar sem að fjallað lögmætisregluna og hvernig, með leyfi forseta, það er nefnilega engin skortur og ofstækisfólki með eigið réttlæti eða vopni sem er tilbúið að vega að því við hvert tækifæri. Og hér er verið að fjalla þær svona umkvartanir dómsmálaráðherra og fleiri að það megi nú ekki skipta sér af einstaka málum, þá varðandi flóttafólk. En vandinn er sá að það er ekki verið að biðja neinn að skipta sér einstaka málum. Því að upp koma einstök mál sem benda á almennan vanda. Það er þar sem að vandinn snýst Það eru alltaf að koma upp tilvik þar sem að stjórnvöld að vísa fólki tilbaka til Grikklands og annarra landa þar sem að aðstæður fyrir flóttafólk óásættanlegur og íslensk lög gera fyllilega ráð fyrir því að íslensk stjórnvöld geta sagt nei, við ætlum ekki að gera það. Og þegar að koma upp þessi mál aftur og aftur og aftur og aftur, þá er ekki einstök mál að ræða, heldur almennan vanda sem að við erum að biðja stjórnvöld að bregðast við en þau gera það ekki. Þannig að aðstoðarmaður ráðherra, stjórnvöld, virði vinsamlegast hætta að segja að við séum að biðja ykkur að bregðast við einstökum málum. Það er ekki það sem málið snýst heldur lagi þennan almenna vanda þannig að það sé ekki sífellt verið að senda börn og flóttamenn í óásættanlegar aðstæður í löndum sem að hjálpa ekki flóttafólki. Tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Við Vestfirðingar líkt og aðrir íbúar annarra landshluta erum háðum greiðum samgöngum í okkar daglega lífi alla daga ársins. Með samþjöppun, grunnþjónustu og stærri atvinnusvæðum skiptir nú enn meira máli en áður að hafa greiðar samgöngur og sú þróun er ekki að fara að breytast næstu áratugi. Vestfirðingar eiga örugglega Íslandsmet í þolinmæði þegar kemur að samgöngubótum og nú er útlit fyrir að þeir sem búa og starfa á Vestfjörðum geti farið að anda léttar. 20 milljarða króna metnaðarfullar samgönguáætlanir á Vestfjörðum eru nú í áætlun og fullfjármagnaðar í samræmi við 5 ára samgönguáætlun 2020–2024. Upphafið var stórframkvæmd við Dýrafjarðargöng sem kallar á enn meiri framkvæmdir. Já, við skulum tala Dynjandisheiðina. Framkvæmdir við mikilvægar endurbætur á Vestfjarðavegi Dynjandisheiði eru þegar hafnar. Í síðustu viku var auglýst útboð á 13 km kafla sem skal vera lokið árið 2024. Þegar þessum kafli lokið erum við að sjá nýframkvæmdir á 25 metra kafla á heiðinni. Frá opnun Dýrafjarðarganga hefur ekki alltaf verið auðvelt að halda veginum heiðina opnum yfir verstu vetrarmánuðina.
Uppbygging vegarins bætir aðstæður til vetrarþjónustu og þegar hann verður tilbúinn verður það raunverulegur möguleiki að halda greiðum samgöngum milli norður- og suðursvæðis allt árið kring. Virðulegi forseti. Enn eitt stórverkefni er hafið í Gufudalssveit. Það hillir undir að vegur Teigsskóg verða veruleika. Vinna við veginn er hafin og þar með er séð fyrir áratugadeilu vegstæði. Það er ánægjulegt að sjá að þeir sem fengu verkið eru meðvitaðir að það er verið að vinna á ósnortnu landi og hafa það að leiðarljósi að lágmarka röskun. Víðar er verið að vinna að endurbótum í fjórðungnum og samtals er verið að vinna á nærri 18 km kafla á þessu svæði. Allar þessar endurbætur eru mikilvægar fyrir okkur hvort sem við búum á Vestfjörðum eða annars staðar á landinu. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, stundum fáum við svör við fyrirspurnum sem kveikja enn fleiri spurningar en þær svara. Það kemur kannski ekki á óvart að einn af þeim ráðherrum sem svona gerist oftast hjá er hæstv. Dómsmálaráðherra þegar hann er spurður út í flóttafólk. Fyrr í vetur spurði ég hann varðandi þvingaðar brottvísanir fólks sem hefur verið synjað umsókn alþjóðlega vernd og að flytja úr landi. Þar spurði ég hvaða þvingunarúrræðum hefði verið beitt gagnvart slíkum einstaklingum til að koma þeim úr landi og sérstaklega óskaði ég upplýsingar það hvort fólki hafi verið gefin lyf gegn vilja þess í þeim tilgangi að auðvelda yfirvöldum brottvísunina. Þetta var svo fyndið svar af því að það var öllu svarað nema akkúrat því sem ég bað sérstaklega um. Þannig sjaldan sem við undirstrikjum svona vel nákvæmlega hvað það er sem að við viljum fá fram í svari og þess vegna vakti það grunsemdir að ráðuneyti valdi að svara ekki þessu með þvinguðu lyfjagjöfina. Þannig að ég fylgdi þessu ekki svari eftir með annarri fyrirspurn þar sem ég spurði eingöngu þvinguðu lyfjagjafirnar. Svarið sem ég fékk var með miklum ólíkindum. Þar segir að einstaklingum séu ekki og hafi ekki verið gefin lyf gegn vilja þeirra í þeim tilgangi að auðvelda yfirvöldum brottvísun. Hins vegar er þannig einstaklingum oft gefin lyf, róandi lyf þegar á að handtaka þá, ef ástand þeirra er metið þannig að þess þurfi. Svo þegar viðkomandi er metinn nógu rólegur til að sparka úr landi, þá er honum ekki gefin lyf til þess, það er búið að því, þá er honum vísað úr landi í lögreglufylgd. Nei, það eru ekki gefin lyf gegn vilja fólks, en jú, þau eru samt gefin, segir ráðherrann. Og enn vakna spurningar, herra forseti. Hvaða lagagrundvöllur er fyrir þessu? Hver ákveður þetta? Er það sami trúnaðarlæknir og braut lög þegar hann samþykkti brottflutning óléttrar albanskrar konu fyrir 2 árum? Hvernig getur dómsmálaráðherra látið svona viðgangast nema vegna þess einmitt að umsækjendur alþjóðlega vernd og fólk á flótta er fólk sem hann vill losna við og það skiptir engu máli hvaða meðölum er beitt til þess. Forseti biður hv. þingmenn að gæta orða sinna bæði í ræðustól og annars staðar, en forseti vill jafnframt áminna þingmenn það að ræðutími í störfum þingsins eru 2 mínútur en ekki 2:40. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti. Nauðsynlegt er að tryggja greiðar samgöngur til og frá höfuðborgarsvæðinu. Þetta er öllum ljóst. Í þeim tilgangi var ráðist í gerð Hvalfjarðarganga, 2 Reykjanesbrautar og nú síðast fjölgun akreina á Suðurlandsvegi. Næsta skrefið er að leggja Sundabraut, þjóðveg sem þverar nesin frá Kleppsvogi áleiðis upp á Kjalarnes. Sundabraut hefur á teikniborðinu í áratugi og hefur ítrekað verið til umræðu í aðdraganda borgarstjórnarkosninga sem mikilvæg framkvæmd fyrir Reykjavík og höfuðborgarsvæðið. Nú er komið að ákvörðuninni. Hvort verður byggð? Sundabrú eða Sundabraut eða Sundagöng? Sundabrú er 14 milljörðum króna ódýrari en Sundagöng. Sundabrú
eru notuð 20% meira en Sundagöng. Sundabraut er afar mikilvæg fyrir byggðir á Vesturlandi og Norðurlandi og Vestfjörðum. Greiðar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu eru forsenda atvinnuuppbyggingar á landsbyggðinni. Sundabraut myndi auðvelda mjög daglegt líf þeirra sem þurfa að ferðast daglega á milli Reykjavíkur og Vesturlands. Sundabraut myndi einnig auðvelda daglega samgöngur í Árbæ, Grafarvogi, Grafarholti og Mosfellsbæ og gera umferð Vesturlandsveg úr þessum hverfum greiðfærari. Á þessu svæði búa tugir þúsunda og ferðast flestir daglega Vesturlandsveg. Vegagerðin áætlar að Sundabraut dragi úr akstri sem nemur 60 milljónum kílómetra árlega. Það munar minna í loftslagsmálum. Svo sannarlega. Óumdeilt er að Sundabraut er þjóðhagslega arðbærasta verkefni sem völ er á í samgöngumálum. Munar þar 100 milljarða til lengri tíma litið. Samkvæmt Vegagerðinni eru innri vextir framkvæmdarinnar metnir 10–12% en til samanburðar er almennt litið á verkefni sem fýsileg ef innri vextir eru yfir 3,5%. Sundabraut er því þjóðhagslega hagkvæmasta vegaframkvæmdin sem völ er á. Nýskipaður meirihluti borgarstjórnar hefur gefið í skyn að lítið annað verði gert á næstu 4 árum en að ráðast í umhverfismat vegna Sundabrautar. Nú er komið að ákvörðuninni hjá borgarstjórn og innviðaráðherra. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, nýlega var framkvæmd þjónustukönnun þjónustu heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu og sneri könnunin að ánægju og trausti notenda. Niðurstöðurnar eru þær að meiri hluti notenda ber mikið traust til heilsugæslunnar, en þó er töluverður munur á stöðvunum þegar þær eru bornar saman. Það vekur sérstaka athygli hversu ánægðir notendur einkareknu stöðvanna í Lágmúla, Salahverfi, Höfða og Urðarhvarfi eru með þjónustu sinna heilsugæslustöðva. Notendur í minni heimabyggð, Grafarvogi, eru hins vegar óánægðastir í þessum samanburði á öllum stöðvunum, eins og það er nú annars gott að búa í Grafarvogi. Þessar niðurstöður eru í samræmi við aðrar kannanir sem hafa sýnt að ánægja og traust notenda einkarekinna heilsugæslustöðva mælist meira en þeirra sem eru reknar af hinu opinbera. Einkarekstur heilsugæslustöðva hefur reynst vel. Það er mikilvægt að fólk hafi valfrelsi í heilbrigðisþjónustu eins og annarri þjónustu. Þess vegna þurfum við að nýta okkur fjölbreytt rekstrarform í heilbrigðiskerfinu en þannig bætum við aðgengi og styttum biðlista og styrkjum þjónustu í nærumhverfi. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, staða ungs fólks á Íslandi er að mörgu leyti góð. Hér er friðsælt og lífsgæði eru há á heimsmælikvarða. En það hallar líka stundum á unga fólkið. Tekju- og eignamyndun ungs fólks hefur ekki haldið því við kynslóðirnar undan og það skiptir orðið miklu hversu burðugt bakland foreldranna er. Tækifærin á Íslandi eru ekki jöfn. Ungt fólk kemst seinna á lífsleiðinni inn á fasteignamarkaðinn og það er ekki gefið að hagur ungs fólks eftir 40 eða 50 ár verið betri en þeirra sem nú er að ljúka starfsævinni. Þess vegna er varhugaverð sú ákvörðun nokkurra stærstu lífeyrissjóða að innleiða misskiptingu í réttindaávinnslu sjóðsfélaga á grundvelli aldurs. Spár hærri lífaldur í framtíðinni leiða til þess að réttindi fólks hækka ekki jafnt heldur verður hækkun elsta aldurshópsins meira en 2-falt hærri en þess yngsta. Þetta jafngildir tugmilljarða millifærslu á réttindum yngra fólks til þess eldra. Byggir á hækkun lífaldurs, en við vitum ekki hvernig framtíðin verður, hvernig spár og kortar ganga eftir, hver staða 17 ára einstaklings er þegar hann verður 67 ára. Við vitum til dæmis ekki hvort að eftirlaunaaldurinn verði hækkaður. Við vitum ekki hvernig þróun lífsgæða verður og ég nefni í þessu sambandi loftslagsbreytingar sem því miður stórbreyta þar Grunngildi samtryggingarinnar er að áhætta dreifist jafnt með jöfnum hætti á alla og við greiðum inn sama hlutfall og eigum að eiga sömu réttindin.
Ef við erum að hverfa frá þessu og opnum fyrir misskiptingu í þessu kerfi samtryggingar, þá vakna stórar spurningar og staða lífeyrissjóðanna er þannig að það er ekki þörf á þessari misskiptingu og hún gengur gegn markmiðum kerfisins. Tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Jóhann Friðrik Friðriksson. Virðulegi forseti, eitthvað vinsælasta viðfangsefni hér á þingi ár eftir ár snýr að áfengislöggjöfinni í landinu. Enginn þarf að velkjast í vafa þá staðreynd að áfengi er alls ekki eins og hver önnur vara. Heilsufarslegur og samfélagslegur skaði af áfengisneyslu er gríðarlegur og veldur umtalsvert meiri skaða en öll önnur vímuefni, enda eina löglega vímuefnið á markaði. Sem betur fer nota flestir áfengi í hófi en rannsóknir sýna að hömlur og aðgengi skilar árangri í þeirri viðleitni stjórnvalda til þess að lágmarka óæskileg áhrif á lýðheilsu í landinu. Sem dæmi frumvörp sem snúa að breytingum á áfengislögum og koma upp í hugann má nefna frumvarp aðkomu sveitarfélaga að staðarvali áfengisverslana, sala áfengis á framleiðslustað, frumvarp sölu áfengis á sunnudögum og leyfi til sölu áfengis í íslenskum netverslunum. Mér að vitandi liggur ekki fyrir lýðheilsumat til grundvallar þessum frumvörpum og myndi það vera verulega til bóta og muni því leggja slíkt til. Virðulegi forseti, sjálfur er ég hlynntur frelsi með ábyrgð og vill því taka fram að í 1. grein áfengislaga segir með leyfi forseta: tilgangur laga þessara er að vinna gegn misnotkun áfengis. Lögin eru frá 1998 en frá þeim tíma hefur margt breyst, sér í lagi á sviði forvarna og rannsókna. Ég tel því mikilvægt að farið verði í heildarendurskoðun á áfengislögum með það að markmiði að taka tillit til samkeppnissjónarmiða, misræmis á milli innlendra og erlendra aðila, en fyrst og fremst þegar sjónarmiða er snúað að forvörnum, áhrifum áfengisneyslu á börn og unglinga og á lýðheilsu í landinu. Tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við lifum í skrýtnu þjóðfélagi. Þjóðfélagi sem leggur hindranir fyrir fólk, veikt fólk, öryrkja, fólk í hjólastólum. En það merkilegasta við það að þær hindranir eru oft smámál miðað við þær hindranir sem ríkisstjórn leggur á þetta fólk. Að hugsa sér að einstaklingur sem er öryrki og ætlar að reyna að safna sér fyrir útborgun íbúð, hann á enga möguleika til þess vegna gildra í kerfinu. Viðkomandi, hann má ekki eignast fjármagnstekjur nema upp á ákveðnu marki á hverju mánuði. Hvernig getum við réttlætt það á sama tíma og þeir auðugu geta safnað að sér auð alveg ótakmarkað með 20% skatti, að sama tíma erum við að níðast á þeim sem minnst hafa það og eru veikir. Það er eitthvað að þessu kerfi okkar og það er vitlaust gefið. Líka á sama tíma segjum við og setjum í lög að fólk er að borga í lífeyrissjóði. Lögþvingaður eignaupptækið var eins lífeyrissjóður, en hvað er gert? Jú, hann er líka hirtur. Hirtur upp á 75% allt upp til 100%. En á sama tíma eru auðmennirnir, þeir sleppa. Þeir fá bara lágmark skatt. Við hljótum að geta séð til þess að lífeyrissjóðurinn sem eru tekjur og að hluta til fjármagnstekjur, að ef þetta væri flokkað sem tekjur, þá væru við líka og gætum boðið upp á 200.000 kr. frítekjumark. Þetta var hægt að gera strax. Þetta myndi skipta sköpum fyrir þá sem eru að fá úr lífeyrissjóði og ég tala ekki þá sem hafa minnst úr lífeyrissjóði og það er að stærstu hluta konur. Breytum þessu. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, mig langar hér að gera málefni Breiðafjarðarferjunnar Baldurs að umtalsefni. Það vakti athygli mína núna nýlega að
rúmu ári eftir að ég og fyrrverandi þingmaður og núverandi fyrsti varaþingmaður Miðflokksins í Norðvesturkjördæmi, Sigurður Páll Jónsson, gerðum tillögu að gamli Herjólfur kæmi inn til siglinga Breiðafjörð í stað þess Baldurs sem nú siglir. Það sem við skrifuðum í grein á Bæjarins Bestu með leyfi forseta: skilgreint varaskip fyrir Baldur samkvæmt samningum Vegagerðarinnar gamli Herjólfur, sem auðvitað stærra og öflugra skip en sá Baldur sem nú siglir. Undirrituðum, sem eru sá sem hér stendur og fyrrverandi þingmaður Sigurður Páll Jónsson, þykir blasa við að Vegagerðin beini úrlausn málsins í þann farveg að Herjólfur hefji nú þegar siglingar Breiðafjörð á meðan Baldur í viðgerð, þá var Baldur bilaður eins og svo oft hefur verið, og mögulega eitthvað áfram. Smávægileg aðlögun á rampi sitt hvoru megin Breiðafjarðar eru smáatriði í stóru myndinni og ef aðkoma Samgöngustofu sem eftirlitsaðili nauðsynleg þá þarf að ganga í það mál. Það er þannig að þessu var auðvitað öllu vísað frá á sínum tíma en nú unnið að lausnin á þessum forsendum, þannig að betur hefði nú farið á því að strax hefði verið hlustað á tillögur okkar Miðflokksmanna í þessum efnum. En það sem ég vil sérstaklega vekja athygli á núna er það hversu tryggar siglingarnar eru. Fjöldi ferða er mjög takmarkaður og með þeim mikla magni af fiskeldisafurðum sem þarf að koma frá Vestfjörðum á erlenda markaði, þá er staðan algjörlega ótæk eins og hún er núna. Og það verður að finna lausn til þess að í samkomulagi sveitarfélaga og rekstraraðila og Vegagerðar sé hægt að fjölga ferðum þannig að við gjöreyðileggjum ekki þá vegi sem enn eru ólagfærðir á Vestfjörðunum með yfirgengilegum þungaflutningum þegar svo hæglega er hægt að leysa það með flutningum með Breiðafjarðarferjunni á meðan beðið er þess að vegakerfið verði forsvaranlegt. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðný Birna Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti. Við virðumst vera föst í einhverjum farsa. Við heyrum áköll úr heilbrigðiskerfinu vikulega þar sem lýst er aðstæðum þar sem starfsfólk ræður ekki við. Það að vinna í heilbrigðiskerfi þar sem þú mætir í vinnuna og eftir þér bíður svo mikill fjöldi að þú sérð ekki fram úr að ná að sinna öllum er ömurleg tilfinning. Við heyrum þó mest af birtingarmynd bráðamóttökunnar á Landspítalanum en á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja, þar sem ég bý, er þegar búið að gefa út að dregið verður úr þjónustu í allt sumar vegna mikillar manneklu í 30.000 manna samfélagi. Heilbrigðisstarfsfólk reynir sitt besta í aðstæðum sem ekki er hægt að ráða við og gefst upp á endanum. Við notumst ekki við skilgreind mönnunarviðmið hjúkrunarfræðinga sem miða við starfsálag sem hver starfsmaður getur sinnt og því göngum við á fólkið okkar með of miklu álagi. Undanfarin 5 ár hefur ásókn í styrktarsjóð Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga þrefaldast og fjöldi hjúkrunarfræðinga í endurhæfingu hjá VIRK hefur tvöfaldast. Við göngum endalaust á fólki sem mætir þar til við klárum það, þau gefast upp og hætta og almenningur þjáist fyrir það. Vandamálin eru skýr. Bæta þarf starfsaðstæður hjúkrunarfræðinga, draga þarf úr álagi og samþykkja mannsæmandi laun fyrir stéttina í samræmi við álag. Gerðardómur í 3. sinn er eitthvað sem má ekki gerast. Vil ég vitna í formann Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga Guðbjörgu Pálsdóttur með leyfi forseta: verkefnið er í höndum yfirvalda og nú væri lag fyrir þau að sinna sínu hlutverki vel og tryggja sér hjúkrunarfræðinga áfram til starfa. Hjúkrunarfræðingar væru tilbúnir til vinnu í heilbrigðiskerfinu en væru ekki skyldir til þess. Á því væri mikill munur. Virðulegi forseti, er ekki komið nóg af þessu ástandi? Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, mig langar núna þegar að farið er að síga á verulega á seinni hluta þessa þings að gera umræðu störf þingsins að því sem ég ætla að tala hér undir liðnum störf þingsins. Í gær var breytt út frá því sem hefur verið til margra ára í fyrirkomulagi eldhúsdagsumræðum þar sem að einungis 2 þingmenn töluðu frá hverjum flokki. Þetta þýddi það að umræðan varð styttri
og mér fannst hún líka í rauninni verða snarpari. Ég verð að viðurkenna það að ég fylgdist betur með og hélt athyglinni betur og mér fannst þetta vera til verulegra bóta að gera þetta svona. Ég átta mig á því að það eru auðvitað ólík sjónarmið, hér eru flokkarnir misstórir, en mig langar að beina því til hæstvirts forsætisnefndar og formanna þingflokka að fara yfir þetta form og vita hvort að fleiri en ég hafi upplifað þetta með sama hætti, því mér fannst þetta vera gott. Að sama skapi langar mig að vekja máls á því að ég myndi gjarnan oft vilja sjá dýnamískari umræður hér í þessum þingsal og mér hefur fundist það gott þegar að samið hefur verið umræðutíma og talsmenn flokka hafa talað í málum sem kannski ekkert svo mikill pólitískur ágreiningur en vissulega ólík sjónarmið. Og ég myndi vilja sjá meira af þessu, en vitaskuld þarf það að vera þannig að stjórnarandstaðan geti alltaf komið sínum sjónarmiðum að þegar heit pólitísk mál að ræða. Mér langar að nota þessa síðustu þingdaga í þessar vangaveltur og að beina þessu til forseta að skoða það hvernig við getum gert þingstörfin skemmtilegri og dýnamískari. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, það skiptir máli fyrir budduna hvar þú býrð. Samanburður Byggðastofnunar á fasteignamati og fasteignagjöldum árið 2020 leiðir í ljós að lóðarleiga í Reykjanesbæ áberandi hæst miðað við viðmiðunarsvæðin. 126.000 sem 38,7% hærra en í Grundarfirði þar sem næsthæsta lóðarleigan 91.000 á ári. Álagningin að meðaltali í Reykjanesbæ 1,75% af lóðamati á móti 1,9% í Grundarfirði. Lægst lóðarleigan í Kópavogi miðað við krónutölu tæpar 17.000 krónur á ári og því lóðarleigan í Reykjanesbæ rúmlega 600% hærri en lóðarleigan í Kópavogi. Ríkið stór landeigandi í Reykjanesbæ og rukkar 2% lóðarleigu á meðan að sveitarfélagið veitir 25% afslátt af lóðarleigu af því landi sem sveitarfélagið á. Þeir sem borga lóðarleigu til Reykjanesbæjar greiða því 1,5% lóðarleigu. Landeigendur, aðrir en ríkið, hafa ekki lagað máls á því að lækka leigu á landi á meðan að ríkið ekki til viðtals lækkun leigu. Stjórnendur Reykjanesbæjar reyndu á sínu tíma að fá ríkið til þess að lækka lóðarleiguna, en þau svör sem embættismenn veittu voru á þann veg að vegna þess að íbúðir á Ásbrúarsvæðinu hafa verið seldar svo ódýrt og þess vegna ætti að ná inn tekjum í gegnum lóðarleigu í staðinn. Það skýtur skökku við að þeir sem hafa keypt á Ásbrúarsvæðinu sitji nú uppi með okurlóðarleigu vegna þess að ríkið seldi eignir sem að ríkið fékk gefins á útsöluprís. Það verður að gera þá kröfu til ríkisvaldsins að það sýni samfélagslega ábyrgð og gott fordæmi og lækki lóðarleigu. Það getur ekki gengið að íbúar í Reykjanesbæ greiði 600% hærri lóðarleigu en íbúar í Kópavogi. Þá tekur að lokum til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Virðulegi forseti, eins og margir vita þá hefur verið samtal á milli ríkisstjórnarinnar og 3 stjórnarandstöðuflokka vegna útlendingafrumvarpsins sem núna liggur fyrir þinginu. Vilji þessara 3 stjórnarandstöðuflokka, Viðreisnar, Samfylkingar og Flokks fólksins, var sá að laga mjög vont frumvarp dómsmálaráðherra og ríkisstjórnarinnar þannig að réttur fólks á flótta yrði betur tryggður. Við gerðum nokkrar tillögur við frumvarpið sem meðal annars byggðu á sjónarmiðum Rauða krossins, enda tökum við það hlutverk okkar alvarlega að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að verja þennan hóp. Við vildum alls ekki að hægt væri að sækja viðkvæmar persónuupplýsingar án samþykkis viðkomandi í þágu meðferðar málsins. Það skipti okkur verulegu máli
að fólk yrði ekki svipt framfærslu 30 dögum eftir að niðurstaða væri komin í mál þeirra, enda myndi það hafa hræðilegar afleiðingar í för með sér fyrir fjölda fólks. Við vildum að það fólk sem hér væri læst inni í faraldrinum yrði ekki sent á brott, enda hefur það fest hér rætur á löngum tíma. Við lögðum til breytingar að umsækjendur alþjóðlega vernd njóti áfram lágmarksverndar stjórnsýslulaga endurupptöku máls vegna nýrra gagna eða upplýsinga. Við vildum standa vörð rétt kvótaflóttafólks til fjölskyldusameiningar hér á landi, að það sé til jafns við aðra. Einnig að umsækjendum alþjóðlega vernd sem ekki hefur tekist að endursenda eða brottvísa til annars ríkis innan 2 ára, að það fólk eigi kost á að sækja dvalar- og atvinnuleyfi. Og það voru fleiri hugmyndir þarna inni. Allar þessar tillögur Viðreisnar, Samfylkingar og Flokks fólksins eiga það sammerkt að bæta stöðu þessa fólks verulega miðað við þau skelfilegu áform sem eru í frumvarpi dómsmálaráðherra og njóta eindregins stuðnings allra ríkisstjórnarflokka. Einnig VG og Framsóknar, sem að taki það nú sérstaklega fram, og það ljóst að flokkarnir 3 vildu keyra málið í gegn. Nú liggur fyrir að ríkisstjórnin ætlar ekki að ljá máls á þessum breytingum, slær á útrétta sáttarhönd og þá því ekki að bæta stöðu og réttarvernd fólks á flótta miðað við vonda frumvarp. Það nást ekki samningar þessi atriði. Það liggur því fyrir að ríkisstjórnarflokkarnir 3, líka VG og Framsókn, munu að óbreyttu samþykkja á næstu dögum alvarlega aðför gegn réttindum fólks á flótta. Þessu hefði verið hægt að afstýra ef pólitískur vilji færi fyrir hendi og lágmarks virðing fyrir almennum mannréttindum fólks á flótta. Nú lokið fyrsta dagskrárliðnum störf þingsins og forseti mun nú hringja inn í atkvæðagreiðslur, en hér fyrirhugað að kjósa í embætti ríkisendurskoðanda. Það verða líka atkvæðagreiðslur annars vegar lengd þingfundar og hins vegar afbrigði vegna framkominna breytingatillögu vegna máls sem á dagskrá síðar í dag. Tekið fyrir annað dagskrármálið, kosning ríkisendurskoðanda samkvæmt 2. grein laga nr. 46/2016 ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga til 6 ára frá 1. júní 2022. Kosninguna gildir ákvæði í 7. málsgrein 82. greinar þingskapa sem segir að þegar kjósa einn mann séu þeir einir í kjöri sem tilnefndir eru og eigi hreyfa andmælum við því. Samkvæmt 2. grein laga ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga nr. 46/2016 gerir forsætisnefnd Alþingis tillögu til þingsins einstakling til að gegna embætti ríkisendurskoðanda. Á fundi forsætisnefndar 7. júní síðastliðinn var samþykkt að gera tillögu Guðmund Björgvin Helgason í embættið. Aðrar tilnefningar hafa ekki borist forseta innan þess frest sem lög ákveða og hann því einn í kjöri. Forseti hefur ákveðið að kosningin verði með atkvæðagreiðslukerfinu eins og þingsköp heimila. Henni má jafna við leynilega skriflega kosningu. Atkvæðagreiðslukerfið verður stillt þannig að töflurnar á veggjunum munu aðeins sýna hverjir hafa greitt atkvæði
en ekki hvernig þeir greiddu atkvæði. Hið sama gildir geymsluminni tölvunar. Þeir sem kjósa Guðmund Björgvin Helgason ýti á já-hnappinn, en þeir sem vilja skila auðu ýti á hnappinn sem merktur greiðir ekki atkvæði. Nei-takkinn óvirkur. Gult ljós kviknar við miðhnappinn á borðum þingmanna þegar atkvæði hefur verið greitt, sama á hvorn hnappinn menn hafa ýtt. Eins kviknar aðeins gult ljós á veggtöflum. Nú gengið til kosningar og kosning hafin. Hafa allir þingmenn greitt atkvæði? Svo og lýkur nú kosningunni. Atkvæði féllu þannig að Guðmundur Björgvin Helgason hlaut 54 samhljóða atkvæði, 3 greiddu ekki atkvæði. Ég lýsi því Guðmund Björgvin Helgason réttkjörinn ríkisendurskoðanda frá og með deginum í dag og til næstu 6 ára og fyrir hönd okkar alþingismanna óska ég honum velfarnaðar í starfi og við væntum að sjálfsögðu góðs samstarfs við nýjan ríkisendurskoðanda. Óskað hefur eftir að greidd verði atkvæði þá tillögu forseta að þingfundur geti staðið lengur í kvöld en þingsköp kveða á og fer nú fram atkvæðagreiðsla tillöguna. Atkvæðagreiðslu að ljúka. Atkvæðagreiðslu lokið og tillagan samþykkt með 52 atkvæðum, 5 greiða ekki atkvæði. Svo háttar til 13. dagskrármálið að of skammt liðið frá útbýtingu nefndarálits með breytingartillögu á þingskjali 1182 þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillöguna á dagskrá og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Afbrigðin eru samþykkt með 56 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Að ósk þingflokksformanna verður nú gert hlé á þessum þingfundi í 1 klukkustund þannig að færi gefist til funda þingflokksformanna og eða þingflokksfunda. Þingfundi frestað til klukkan korter yfir 12.
Fundi framhaldið á Alþingi. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, niðurstöðu barnaþings, munnleg skýrsla forsætisráðherra. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, fulltrúar ráðgjafahóps umboðsmanns barna sem hafa verið að vinna í raun og veru úr niðurstöðum barnaþings sem haldið var á þessu ári, afhentu ráðherrum ríkisstjórnarinnar skýrslu barnaþings núna í lok maí. Og þeirri afhendingu fylgdi eindregin ósk þessara barnaþingmanna að þessar niðurstöður yrðu teknar til umræðu á Alþingi Íslendinga. Það nokkuð sem við höfum rætt áður að gera, en aðdragandi málsins sá að barnaþing hefur nú verið haldið tvisvar, var haldið í fyrsta sinn 2019. Það var sett inn í lög umboðsmann barna árið 2018 og raunar var það ég sem mælti fyrir því, enda áhugamanneskja aukið lýðræði barna og ungmenna langt skeið. Þannig að það ánægjulegt að hafa fylgt þessu máli eftir frá upphafi og ég tel raunar eftir þessi fyrstu þing að þau hafi fest sig í sessi sem einstakur vettvangur fyrir sjónarmið barna og ungmenna í íslensku samfélagi. Það má segja að þing sem þetta veiti börnum tækifæri til að hafa áhrif á samfélagið bæði með beinum og óbeinum hætti. Og við erum að taka það aðeins lengra með því að efna til þessarar umræðu hér á þingi sem eru málefnin sem brenna á börnum landsins. Barnaþingi var haldið í mars á þessu ári og fyrir utan það að koma saman og hlusta á raddir barna hvaðanæva af landinu, þá fannst mér mjög tilkomumikið í raun og veru að sjá hve mörg börn þáðu þetta boð að taka þátt og sýndu þannig í verki að þau láta sig samfélagsleg málefni varða. Sú aðferðafræði sem notuð til að velja inn á þingi tryggir að hugað að kynjahlutfalli, aldurshlutfalli og búsetuþátttakenda og barnaþingmenn undirbjuggu svo þingið og völdu umræðuefni sem voru 3 og fyrir valinu urðu umhverfismál, mannréttindi og menntun. Og ég mun hér fara yfir helstu niðurstöður sem gerði grein fyrir í þessari skýrslu. Í tengslum við umhverfismál þá var það eiginlega flokkun sem stóð upp úr, enda það eitthvað sem stendur okkur öllum mjög nærri og við getum í raun og veru haft mikla stjórn á bæði inn á heimilum okkar en ekki síður í okkar nærsamfélagi. Barnaþingmönnum þóttu flokkun hér á landi vera verulega ábótavant og hægt var að gera mun betur og tillögur þeirra lúta því að fjölga flokkunarflokkum og fá fleiri til að taka þátt í því að flokka úrgang. Allar almenningstunnur ættu að vera með flokkunarhólfum og þær þurfi líka að vera í skólastöfum. Þau ræddu líka að það þyrfti að efla kennslu umhverfismál. Nú það svo að samkvæmt aðalnámskrá þá ein af grunnstoðum aðalnámskrár sjálfbærni, en það verður líka að segjast eins og sú grunnstoð hefur verið inn í aðalnámskrá í 10 ár og henni auðvitað misjafnlega sinnt milli mismunandi skóla. Það bara eðli máls samkvæmt þegar við erum að skoða það hvernig námskráin skilar sér inn í skólana, en þó hafa verið stigin gríðarlega mörg framfaraskref í þessum efnum. Barnaþingmenn ræddu líka mikilvægi þess að minnka matarsóun sem auðvitað stórmál ekki bara fyrir börn heldur okkur öll. Við erum að sóa gríðarlegu magni af mat á Íslandi og það í raun og veru eðlilegt og ég ætla að fá að taka undir þessar áherslur barnaþingmanna að allar opinberar stofnanir setji sér stefnu matarsóun þannig að úr henni verði dregið verulega og þau ræddu líka möguleika á því að nýta matarafganga. Síðan var rætt töluvert mikið plastnotkun og þar gafst tækifæri einmitt á samtali milli ráðherra og þingmanna annars vegar og barnaþingmanna hins vegar þar sem hafa verið stigin mjög stór skref í því að draga úr notkun einnota plasts en þetta var skýrt áherslumál. Síðan voru samgöngumálin rædd þar sem þau ræddu til dæmis fleiri upphitaða hjóla- og göngustíga og eitt af því sem mér hefur komið í huga og mér finnst að þingið eigi að taka til skoðunar þegar næst til umræðu samgönguáætlun því það sem við höfum verið að gera við þróun samgönguáætlunar, við höfum verið að reyna að meta ólík áhrif samgönguframkvæmda á kynin en við ættum líka að hugsa börn og ungmenni í því samhengi því börnin og ungmennin ekki endilega að fara sömu leiðir og fullorðnir þannig að það ekki síður ólík áhrif á aldurshópa heldur en kyn og þetta fannst mér gríðarlega mikilvæg hugmynd. Þau ræddu líka flugferðir
kolefnisjöfnun og hvernig mætti hvetja til aukinnar notkunar rafbíla. Þau sáu líka mikil tækifæri í gróðursetningu, að draga úr pappírsnotkun með því að nýta rafræn próf og fleira. Í mannréttindakaflanum kennir ýmissa grasa að ég minnist mikillar umræðu jafnrétti og aðgengismál sem voru eiginlega alltumlykjandi í þeirri umræðu sem ég sjálf tók þátt í á barnaþinginu. Þau lögðu líka sérstaka áherslu á jafnrétti allra kynja og útrýma þyrfti öllum fordómum til að tryggja öll fá að vera eins og þau sjálf kjósa. Töluðu þar að öll kyn ættu að hafa greiðan aðgang að opinberum salernum, sund- og íþróttaklefum. Það var líka rætt launajafnrétti, hækkun lágmarkslauna og allir njóti sambærilegra tækifæra á vinnumarkaði. Þau ræddu líka þátttöku barna í umræðum mál sem varða þau og þar var kosningaaldur til umræðu og sú skoðun kom fram að hann eigi að fara niður í 16 ára og þá rifjast upp þingmál sem ég sjálf flutt 16 ára aldurstakmark í sveitarstjórnarkosningum sem væri held ég gríðarlega góð byrjun til þess að taka þessi mál lengra því það eru risastórir málaflokkar sem varða börn og ungmenni þannig að fólk nýkomið úr grunnskóla og fengi þá tækifæri til að taka þátt í sveitarstjórnarkosningum. Það var rætt aðgengi að sálfræðingum, meðal annars að allir skólar ættu að vera með sálfræðing og þar hefur orðið töluverð breyting á undanförnum árum, þar að aukið aðgengi að sálfræðiþjónustu innan skólana en betur má ef duga skal. Og það var sérstaklega rætt biðlista eftir sálfræðingum. Tómstundir voru ræddar, jafnt aðgengi allra barna að tómstund og íþróttastarfi að eigin vali. Það var rætt líka mikilvægi almenningssamgangna og þær væru gjaldfrjálsar helst. Það var líka rætt mikilvægi þess að þau sem hingað koma, hvort sem í leit að betra lífi eða fólk á flótta, að það væri mikilvægt að börnin fengju tækifæri ekki bara til að læra íslensku, heldur líka kennslu í sínu eigin móðurmáli. Það var sérstaklega rætt. Síðan var það menntamálin sem þetta stendur börnunum nærri. Þar voru heitar umræður, sérstaklega sund og dönsku. Ég kannast með dönsku umræðuna frá tíð minni sem mennta- og menningarmálaráðherra þar sem ég fékk ófá bréf dönskukennslu. Ég enda mikill talsmaður dönskukennslu og viðraði þá skoðun mín á barnaþinginu, kannski ekkert við sérstakar vinsældir. En mér finnst það vera umhugsunarefni fyrir okkur í skipulagningu skólakerfisins af hverju þessi staða uppi. Við erum kannski ekki að rökstyðja það nægilega vel af hverju við erum að tryggja eða bjóða upp á nám í dönsku sem auðvitað það sú staðreynd að Norðurlöndin eru okkar nánustu vinaþjóðir. Þetta gríðarlega mikilvægt svæði fyrir okkur bæði til að sækja okkur æðri menntun, sækja okkur störf. Þannig að danskan mikill aðgöngumiði eða þótt að væru önnur Norðurlandamál en auðvitað hafa Íslendingar helst sótt til Danmerkur. Þannig að ég velti því fyrir mér þegar maður heyrir þetta ekki bara sem menntamálaráðherra heldur líka 10 árum seinna á barnaþingi, nákvæmlega sömu umræðu, hvað erum við að gera rangt í því að tala þetta? Því auðvitað skiptir máli að börn og ungmenni hafi áhrif á sitt nám. Síðan var talað að sund mætti vera jafnvel gert að þá valgrein, að minnstakosti þar til að unglingastigi væri náð. Og þetta nokkuð sem ég hef svo sem heyrt líka á undanförnum árum, svona vaxandi umræða. Almenna stóra myndin var að mikilvægt væri að nám ætti að miðast við getu hvers og eins. Það var töluvert rætt að heimanám væri almennt og mikið, bjóða þyrfti upp á þann möguleika að kennarar veittu nemendum sem þyrftu aðstoð, hjálp við heimanám, þar sem foreldrar hefðu mjög mismikla þekkingu og getu til að aðstoða heima fyrir. Mér finnst mjög merkilegt að þessi ábending komi fram því þetta auðvitað alþekkt í umræðum jöfnuð og menntakerfi að það sem mikil áhersla lögð á heimanám þá ertu raun og vera auka enn aðstöðumun milli barna því bakgrunnur þeirra svo mismunandi. Þannig að þetta lá algjörlega klárt fyrir af hálfu barnaþingmanna. Og þau nefndu líka að það væri stundum ansi löng viðvera í skólanum. Ég nefni örstutt, þau töluðu líka bara námsúrval í skólum og þar var ýmislegt nefnt. Það var nefnt listgreinar, það var talað jafnréttismál, það var talað umhverfismál, það var talað stjörnufræði. Þannig að það voru svona ýmsar greinar nefndar og svona þættir sem barnaþingmenn vildu leggja áherslu á. Og ég get auðvitað ekkert komið með tafmennandi lista, mér langar bara að nefna sérstaklega aðgengismálin. Þar sem auðvitað við vitum að við erum ekki komin á þann stað að við getum
sagt að þetta sé með sóma í okkar samfélagi. Það var einn barnaþingmaður sem sagði að við gætum ekkert gert ráð fyrir því að öll börn kæmust upp hvaða stiga sem er og það mætti alveg skilja það bæði bókstaflega og ekki bókstaflega og mér fannst þetta mjög fallega orðað. Aðgengismálin eru þetta risamál, bæði þessi áþreifanlegu en ekki síður hinn óáþreifanlegu og þetta fannst mér vera andinn sem sveif yfir vötnum á barnaþinginu. Mér finnst ánægjulegt að fá þetta tækifæri til að gera grein fyrir þessu í stuttu máli. Það er ljóst að málin sem voru til umræðu á barnaþingi eru að mörgu leyti sömu mál og við ræðum hér og sum þeirra mættu við ræða meira. Ég nefni skólamálin sem dæmi. Svo sannarlega ættu þau skilið meiri umræðu á Alþingi en svona tíðkast, enda risastórt mál fyrir samfélagið allt. Og það skiptir auðvitað máli að fá svona mikilvægt innlegg inn í þá vinnu. Ég sagði það þegar ég tók við þessari skýrslu að þetta væri bæði geta svona niðurstöður haft bein áhrif en ekki síður óbein áhrif. Þetta er lærdómsferli held ég fyrir okkur þingmenn að venja okkur við. En ég vil nota tækifærið og segja að ég var mjög ánægð í bæði þessi skipti sem þetta hefur verið haldið að finna þennan mikla áhuga þingmanna og þingmenn tóku mjög mikinn þátt, mjög virkan þátt, sátu á borðum í umræðum, gáfu sér tíma í þetta samtal og ég held að flest sem ég hef að minnsta kosti rætt við hér á Alþingi, þeim hafi fundist þetta innblástur inn í sitt starf. Þannig að ég er ekki í nokkrum vafa að áhrifin geta bæði verið bein en þau geta líka verið óbein því þetta skiptir okkur máli. Við erum að fá hugmyndir sem við getum unnið að hér inn á þingi og svo framvegis. Mér fannst mikilvæg skilaboð sem þau settu sér sjálf fyrir þingi. Þau sögðu við ætlum að vera hér jákvæð, við ætlum að sýna hvert öðru virðingu, við ætlum að hafa gaman. Mögulega mættum við velta þessu fyrir okkur í okkar störfum hér á þingi. En þessi andi og þessi gildi skiluðu sér svo sannarlega til okkar þegar við komum inn á þingið og tókum þátt. Það var þessi virðing fyrir ólíkum skoðunum sem við gátum upplifað í umræðum á borðum en líka í samtalinu sem síðan var yfir allan salinn. Þannig að mér finnst þetta hafa tekist alveg feikilega vel til. Mér finnst gott að við náum að ræða þetta þó við séum hér á síðustu dögum þingsins og einhverjum finnist við ekki hafa mikinn tíma til stefnu, þá er þetta mikilvægt og það sem ég myndi vilja sjá í kjölfarið væri að nefndir þingsins kynntu sér inntak skýrslunnar og þetta væri skoðað þegar við erum til dæmis að vinna að málum sem hafa bein áhrif á börn og unglinga. Ég nefndi hérna samgöngumálin. Mér finnst það hví ekki að kalla til ráðgjafahóp umboðsmanns barna og ræða við þau samgönguleiðir vegna þess að þetta er auðvitað mál. Mér er minnisstætt á þingfundi sem hér var haldið í tilefni af afmæli lýðveldisins, þá var hér flutt mjög góð ræða hér úr þessari pontu skólaakstur og það var barn sem flutti hana sem eyddi gríðarlegum tíma í skólarútunni á hverjum einasta degi. Minnir þetta að vera á Vatnsnesinu og ég segi því ekki að kalla þetta fólk til okkar og fá þeirra sýn til dæmis á samgöngumálin. Því stundum erum við dálítið lokuð inni í því að vilja bara ræða menntamál eða eitthvað sem er virkilega áþreifanlega tengt börnum en gleymum því ekki að flest það sem við erum að fást við hér á þingi varðar börn með einum eða öðrum hætti og það getur verið mjög gagnlegt að fá þeirra sjónarmið inn í umræðuna. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra hér, frú forseti, en ítreka þakkir mínar til þingmanna fyrir þeirra góðu og öflugu og virku þátttöku í þinginu sjálfu. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég langar að byrja á því að þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir munnlegu skýrsluna og fyrir það líka að setja umræðu hana í forgang hér á síðustu dögum þingsins. Þetta skiptir máli, það skiptir máli að við hlustum. Já, frú forseti, fyrir 45 árum síðan stóð sá sem hér stendur fyrir utan Alþingishúsið og tók þátt í mótmælum sem tengdust verkfalli. Rétt 8 ára gamall mætti ég hingað niður á Austurvöll og valdi mér mótmælaspjald sem á stóð: hvað á að gera við börnin? Já, þetta er ég.
hér á tröppum Alþingis, en ég var víst mjög vinsælt myndefni í fjölmiðlum daginn eftir. Fyrr í vetur var ég einn þeirra þingmanna sem fékk þess heiðursaðnjótandi að taka þátt á barnaþingi sem haldið var í Hörpu. Það var ótrúlegt að hlusta á þau og heyra hvað málefni brunnu á börnunum. Þau voru einmitt beinskeytt og óhrædd við að segja hlutina eins og þeir eru og spyrja okkur þingmennina þessara sömu spurningu: hvað á að gera við börnin? Til dæmis, hvað á að gera við börnin til þess að tryggja fjölbreytileikann? Þau myndu okkur þingmenn á mikilvægi þess að bera virðingu fyrir fjölbreytileikann, hvort sem slíkt tengdist uppruna, kynhneigð eða kyntjáningu. Þau myndu okkur á að sem börn þá fagna þau þessum fjölbreytileika á meðan við fullorðna fólkið hræðumst hann og sum fordæmum hann. En þau kvörtuðu líka við því að námsefni og námskrá væri úrelt og væri ekki í tengslum við þennan breytta heim og fjölbreytta heim sem þau lifa í. Talandi um nám, þá spurðu þau okkur líka hvað á að gera við börnin sem bíða eftir greiningu. Þau, mun betur en við, fullorðna fólkið, gera sér grein fyrir því að ekki gengur öllum jafn vel að læra. Þau finna beint fyrir því hvernig langir biðlistar eftir greiningum, svo sem á lesblindu eða athyglisbrest, gera það að verkum að sum þeirra eiga erfitt með að fóta sig í skólakerfinu og flosna jafnvel upp. Þau spurðu: af hverju er þetta ekki forgang að laga? En þau áttuðu sig einnig á því að það skiptir líka máli hver efnahagsleg staða fólks er. Hvað á að gera við börn sem lifa við fátækt var ein af þeim spurningum sem brann á vörum þeirra. Já, strax á þessum aldri skilja þau mikilvægi þess að tækla hinn mikla ójöfnuð sem er í okkar ríka samfélagi. Lægstu laun þurfa að hækka og sambærileg laun fyrir sambærilega vinnu óháð kyni voru skilaboð sem þau sendu okkur hingað inn á hið háa Alþingi. Börnin upplifa þennan ójöfnuð nefnilega fyrstu hendi á meðan við, ráðherrar og þingmenn, erum fastir í fílabeinsturni þar sem fátækt og skortur á nauðsynjum eru bara orð sem þingmenn stjórnarandstöðu nota í eldhúsdagsumræðum. Frú forseti, hvað á að gera við börnin sem þurfa á stuðningi að halda þegar kemur að geðheilsu, var einnig spurning sem þau veltu fyrir sér. Og skilaboðin til þeirra ráðherra sem mættu í pallborð var skýr: börnin vilja fría sálfræðiþjónustu og aukið aðgengi að henni. Á meðan núverandi ríkisstjórn dregur lappirnar í að uppfylla loforð að niðurgreiða sálfræðiþjónustu, þá segir framtíð þessa lands okkur það að við þurfum að hugsa enn stærra og gera þessa þjónustu gjaldfrjálsa. Því strax á þeirra aldri átta þau sig á þeirri miklu þörf sem er fyrir að styðja við geðheilsu þjóðarinnar. Já, frú forseti, það er mikilvægt að við heyrum þetta ákall þeirra og hættum að brjóta loforð þingsins til þjóðarinnar. Hvað á að gera við börnin sem hingað koma í flótta frá stríði eða sárafátækt? Skilaboð barnanna á barnaþingi voru mjög skýr: hættum að senda börn úr landi og tökum á móti fleiri börnum. Mikið væri nú heimurinn betri ef íslensk stjórnvöld hugsuðu eins og börnin á barnaþingi. Fyrir þeim er það að taka á móti fólki mannúð og það að fá fleiri börn með fjölbreyttan bakgrunn inn í skólakerfið eitthvað sem einungis bætir það. Hvað á að gera við börnin
sem munu erfa jörðina sem við erum að skilja eftir óbyggilega, var einnig spurning sem mikið var rædd á barnaþingi. Það er svo sannarlega hægt að segja að baráttan í loftslagsmálum er háð af börnum. Og meðan við þingmenn háttvirtir þráumst við það að framkvæma nauðsynlegar breytingar til verndar umhverfinu, þá mætir unga fólkið á Austurvöll hvern einasta föstudag og mótmælir aðgerðaleysi. Sömu skilaboð við getum séð út glugga Alþingishúss á hverjum föstudegi ómuðu skýrt á barnaþinginu. Börnin vilja sjá alvöru aðgerðir. Fyrir þeim er þetta ekki eitthvað sem hefur áhrif eftir að þau eru komin undir græna torfu eins og fyrir flest okkar hér inni. Heldur er þetta að snerta framtíð þeirra og möguleika barna þeirra til þess að búa á þessari plánetu til frambúðar. Já, virðulegi forseti, börnin vilja til dæmis hætta notkun plasts. Þau vilja betri flokkun úrgangs og öflugra hringrásarhagkerfi. Þau vilja öflugri hvata til þess að fólk skipti yfir í rafbíla og almenningssamgöngur verði gjaldfrjálsar svo fólk nýti sér þær betur. Einnig voru þau öflugir talsmenn þess að gróðursetja fleiri tré og spurðu þingmenn spurninga eins og af hverju erum við ekki með fleiri vindmyllur á Íslandi? Hvað á að gera við börnin sem segja okkur til syndana á þeim frábæra vettvangi sem barnaþing er? Eigum við að halda áfram að hunsa rödd þeirra eða er kannski kominn tími til þess að við leggjum við hlustir og tökum mark á því sem þau eru að segja? Samfélagið er ekki búið að heilaþvo þau eins og okkur sem eldri eru. Mörg okkar erum hætt að trúa á betri framtíð því að þeir sem fara með völdin virðast hafa tapað tengingunni við það sem er að gerast allt í kringum okkur. Já, hvað á að gera við börnin sem benda okkur á ranga forgangsröðun þeirra verkefna sem ríkið tekur að sér? Þegar allt kemur til alls eru þau ekki að biðja mikið. Þau vilja að réttindi þeirra séu virt og þau fá að taka þátt í umræðunum mál sem þau varðar og þau vilja að tekið sér tillit til skoðana þeirra, helst þannig að hugmyndum þeirra sé hrint í framkvæmd. Frú forseti, það er ekki nóg að við komum hér saman hluta úr degi og tölum fallegum barnaþing og hvað þar kom fram. Það er ekki nóg að vera með endalaust falleg loforð og engar endir. Það er kominn tími til þess að við háttvirtir þingmenn raunverulega spyrjum okkur sjálf og síðan tilbúin að svara þeirri spurningu sem brann á mér þegar ég var 8 ára gamall. Hvað á að gera við börnin? Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir það að taka þessa skýrslu hér á dagskrá og mér þótti það mikil upplifun að fá að mæta á þetta barnaþing og sjá öll þessi ungmenni sem að voru að láta sig samfélagsmál varða. Og mig langar kannski bara til að byrja á því að nefna að á setningarathöfninni þá fóru ráðherrar nokkrir upp á svið og héldu þar litla tölu. Og ég verð að segja það, frú forseti, að þar sá ég nýja hlið á ráðherrum. Einhverja hlið sem ég hef ekki séð hér, þar sem þeir fóru aðeins yfir æsku sína og áhugamál og væntingar og vonir og mér þótti það merkilegt og hafði gaman að það, en myndi gjarnan vilja sjá slíka hlið, ekki bara ráðherrunum kannski, en bara okkur öllum hér, að við kannski færum að horfa bara til fortíðar í þessu og reyndum átt okkur á því hver við erum og hvað það er sem skiptir okkur máli.
Og við sjáum það svo vel í þessum ungmennum sem þarna voru, hvaða sem skiptir máli. Og þau voru alveg skýr með það hvaða sem skiptir máli. Og hafandi verið sveitarstjórnarmaður í ansi langan tíma, þá hefur maður haft samskipti á þeim vettvangi við börn, ungmenni á ýmsan hátt og mér langar að nefna að þessi svokölluðu ungmennaráð sem ég held að það komi nú fram að rúmlega 60% af sveitarfélögum hafi sett á laggirnar þessi ungmennaráð. Og bæjarstjórn Reykjanesbæjar til dæmis fundar með ungmennaráði 2 ári og það hafa verið merkilegir og gefandi fundir og þeir hafa ekki alltaf verið þannig að manni hafa verið klappað. Stundum hefur maður bara verið tekinn í bakarið á slíkum fundum og fyrir það að vera ekki að standa sig í stykkinu og það sé ekki verið að taka tillit til ungmenna í samfélaginu. Og það bara oft með réttu að oft og hefur ekki verið hlustað á skoðanir ungmenna, en það sem séu komin þessi ungmennaráð, það vekur vonir að það sé að verða til einhver tenging á milli stjórnsýslunnar, hver sem hún og ungmenna í samfélaginu. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar ákvað líka á síðasta kjörtímabili að fara í tilraunaverkefni með að leyfa eða heimila ungmennaráði að skipa áheyrnarfulltrúa í nefndir sveitarfélagsins og þau tóku því bara mjög vel og sinntu því mjög vel og hafa hrósað bæjarstjórninni fyrir það að hafa gert það. Þá áttaðu sig á því út af hvað stjórnsýsla gengur, hvernig ákvarðanir eru teknar, hvaða mál eru lögð fyrir og þau hafa að sjálfsögðu rétt til þess að setja mál á dagskrá. Þannig að þetta vettvangur sem mjög góður til framtíðar og við erum líka, sveitarfélögin eru líka á fullu við að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Gengur auðvitað misvel. Akureyri var fyrsta sveitarfélagið til þess að gera það. Ég held að Kópavogur sé búinn líka. En mörg sveitarfélög á fullu við að innleiða barnasáttmálann og það auðvitað bara af hinu góða að það sé verið að gera það og í því verkefni eru börn að taka þátt. Þetta er ekki bara eitthvað sem gerist á borði miðaldra kalla í sveitarstjórn, heldur eru það börnin sem eru þáttakendur í því ferli að innleiða þennan barnasáttmála og líka þá bara að læra það hvað stendur í barnasáttmálanum, hversu mikið virði barnasáttmálinn og þær skyldur sem við erum auðvitað að takast á herðar sem samfélag til þess að sinna börnum. Mér þykir það vera, ég fékk að sitja í slíkri nefnd við innleiðingu barnasáttmála í Reykjanesbæ ásamt ungmennum og starfsmanni og síðan einum bæjarfulltrúa til viðbótar og ég lærði mikið og hafði mikið gagn af því að fá að taka þátt í því. En eins og hér hefur komið fram, við erum ekkert alltaf við erum að hafa vitur í fólki. Við höldum alltaf að við vitum hvað fólki fyrir bestu. En svo þegar maður fer að spyrja börnin okkar, þá eru þau ekkert endilega alltaf sammála okkur hvað það sem skiptir þau máli. Ég hjó eftir því bara í ræðum hæstv. Forsætisráðherra og síðan hv. þingmann sem hér talaði á undan mér að þau viðfangsefni sem börnin eru að velta fyrir sér og sem við erum kannski ekki endilega að velta fyrir okkur. Það kemur nú fram í þessari skýrslu að umhverfismál skipta börn verulegu máli. Börn þau hafa þennan svokallaða loftslagskvíða. Þau eru bara nervus yfir framtíð sinni. Þau vita ekkert hvað tekur við, hvernig heimurinn verður þegar við skiljum við hann. Erum við að fara að skilja við heiminn þannig að hann verði betri eða
ætlum við að taka til okkar miklu meira heldur en kannski við í raun og veru þurfum, sem að getur þá skaðað komandi kynslóðir. Börn eru líka að velta fyrir sér fjármálalæsi. Þau vita ekkert fjármál, þau kunni ekki að lesa út úr launaseðli. Þau vita ekki hvernig á að borga skatt, hvað persónuafsláttur. Það er ýmislegt svona sem að ungmenni bara að reyna að velta fyrir sér og átta sig bara ekki á, af því það er ekki verið að leggja áherslu á þetta. Ungmenni tala líka kynfræðslu, þau eru ekkert endilega að tala kynlífsfræðslu. Þau eru fyrst og fremst að horfa fræðslu kynin og hvernig kynin eru, hver er munurinn á þeim, og síðan bara að við lærum mörkin og virðingu fyrir þeim kynum sem við tilheyrum ekki. Þannig að þetta er það kannski það sem börn eru að velta fyrir sér og skiptir bara verulegu máli að við séum að velta slíkum spurningum fyrir okkur. Svo heyrir maður bara líka endalaust og einatt að andleg heilsa ungmenna, henni fer hrakandi, börn eru kvíðin, þau eru nervus yfir og kannski eru samfélagsmiðlar að hafa áhrif á það og það er bara mál sem að við verðum, fullorðna fólkið, að taka alvarlega. Að það endi ekki þannig að flest okkar endi bara á kvíðalyfjum eða einhverju slíku. Við þurfum að bregðast við. Hvað er það sem er að valda þessu mikla kvíða hjá ungu fólki, sem að ég held að mörg okkar sem fullorðin vorum ekkert endilega að glíma við, ekki í þessu mæli sem að maður heyrir að ungmenn eru að fást við. Þannig að börn eru að benda okkur á það sem við getum gert betur og við eigum auðvitað bara að hlusta og vera opin fyrir því sem að börn eru að segja okkur. Hér hafa verið nefnd samgöngumál. Það er ekki öll börn þau eru bara ekkert með bílpróf, en þau þurfa að komast á milli staða. Þau þurfa að komast í skólann, þau þurfa að komast í tómstundir og það þarf að skoða þetta allt saman. Erum við að rukka börn fyrir að komast á þann stað sem skiptir miklu máli á meðan að við keyrum á jeppunum okkar á milli staða. Þannig að allir þessi hlutir skipta máli. Hér hafa verið nefnd aðgengismál. Þetta eru stórar spurningar sem að við sem fullorðin verðum að taka til gagngera skoðunar og þetta er þessi spurning sem að hv. þingmaður nefndi hér áðan, bar hér upp. Hvað á að gera við börnin? Og hvað eigum við að gera fyrir börnin? Ætlum við að standa með þeim eða eiga þau alltaf sýnt og heilant að aðlaga sig að einhverju því umhverfi sem að við erum búin að búa til og höldum að sé rétt fyrir allt og alla? Í máls tekur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir sína góðu framsögu. Það er hressandi og svona svolítið upplífgandi að blaða í gegnum niðurstöður barnaþings og ég er nú farin að hallast að því að helstu áherslumál okkar jafnaðarmanna fengju talsvert greiðara brautargengi ef það væri bara 15 ára aldursþak á kjörgengi við kosningar til Alþingis. Svona aldurshámark. Á meðan ríkisstjórn Íslands rembist við að herða útlendingalöggjöfina hv. þingmaður hlær hér. Þetta er allt ferlega fyndið. Og á meðan stjórnvöld skipuleggja fjölda brottvísun fólks í óboðlegar aðstæður, þá kalla börn eftir móttöku fleira flóttafólks, meiri mannúð, minni fordómum. Og á meðan starfsfólk flýr af heilbrigðisstofnunum vegna fjársveltisstefnu sem er gagnrýnd á hverju einasta ári við afgreiðslu fjárlaga, þá kalla krakkarnir eftir
betri starfsaðstæðum heilbrigðisstarfsfólks og samstöðu að efla heilbrigðisþjónustuna. Og meðan stjórnarmeirihlutinn heykist á því að fjármagna lög niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu, lög sem Alþingi búið að samþykkja, þá vilja krakkarnir ganga ennþá lengra og þau kalla eftir ókeypis sálfræðiþjónustu fyrir alla. Þau kalla líka eftir betri kjörum hinna tekjulægstu, gjaldfrjálsum almenningssamgöngum. Þau kalla eftir afnámi allrar gjaldtöku fyrir heilbrigðisþjónustu. Þetta bara fyrirtaks-sósíalismi, áhersla á hið sameiginlega, samtrygginguna, samneysluna, það sem við eigum saman. Ríkisstjórnin hefur lagt fram fjármálaáætlun sem við munum ræða í næstu viku. Og það nú eiginlega áætlun sem snýst hið gagnstæða. Þar leiðarstefið að draga mjög markvisst úr umfangi ríkisins og hins sameiginlega í hagkerfinu á næstu árum og halda fjárfestingum hins opinbera í lágmarki næstu árin. Og sú stefna gengur þvert á niðurstöður barnaþings og þessa ákalls að efla heilbrigðiskerfið og stofnanirnar sem við eigum saman. Og ég held að ríkisstjórnin ætti nú bara að hlusta á þessa krakka. Mætti til dæmis bara byrja á því að taka upp, eða leggja fram nýja og endurskoðaða aðgerðaáætlun í loftslagsmálum í samræmi við þá róttæku loftslagsstefnu sem birtist í niðurstöðum barnaþings. Svo held ég að það færi líka vel á því að taka upp fjármálaáætlunina, endurskoða hana á grundvelli ákalls barnaþings að það skipti bara höfuðmáli að við hjálpum hvert öðru og stöndum saman. Samstaða, samvinna, að hjálpast að þetta eigi að vera leiðarstef við rekstur samfélags. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðný Birna Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti. Þú þarft ekki að vera fullorðinn til þess að geta breytt heiminum. Skýrsla barnaþings mjög mikilvægur vettvangur til þess að lá börnum rödd en veitir á sama tíma alþingismönnum aðhald. Sýn hagsmunahópa á þeirra upplifun, veruleika og aðstæður mjög dýrmætar og mikilvægt að við tökum þessar upplýsingar til okkar. Líkt og hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson kom inn á hér áðan, þá höfum við í Reykjanesbæ lagt mikið upp úr því að heyra rödd barna og ungmenna hjá okkur. Ungmennaráð funda reglulega með bæjarstjórn þar sem bæjarfulltrúar heyra frá fyrstu hendi frá ungmennum bæjarins þeirra sýn á þeirra aðstæður. Þetta gríðarlega mikilvægur grundvöllur fyrir ungmennin og ekki síður mikilvægt fyrir okkur bæjarfulltrúana. Við þurfum að virkja ungmenni til þátttöku í sínu samfélagi og barnaþing og aðgangur að bæjarstjórn góð leið til þess. Af umræðum á barnaþinginu má ráða að börn hafa sjálfsögðu ekki einungis áhuga á sértækum málefnum barna heldur á samfélaginu öllu. Barnaþingmenn lögðu til að mynda mikla áherslu á jafnrétti allra kynja, loftslagsmál, mannréttindi, velferð barna og samfélagslega ábyrgð. Það víða í kerfinu svo augljóst hvað við getum gert betur þegar kemur að stuðningi og þjónustu við börn. Biðlistar og hafa verið allt of lengi og langir eftir greiningu hjá barna- og unglingageðdeild Landspítala, Háskólasjúkrahúss og greiningar- og ráðgjafarstöð ríkisins. Barnaþingmenn komu einnig inn á aðgengi að sálfræðiþjónustu, líkt og margir þingmenn hafa komið inn á hér á undan mér. Og barnaþingmenn spurðu sig af hverju aðgengi væri ekki betra og af hverju þessi þjónusta væri ekki gjaldfrjáls. Sálfræðiþjónusta í molum eins og við í Samfylkingunni höfum áður bent á hér.
Það ætti að vera forgangsmál okkar á Alþingi að gera sálfræðiþjónustu barna og ungmenna upp að 25 ára aldri gjaldfrjálsa nú þegar, sér í lagi þar sem geðlægð stefnir í að vera í dýrasti sjúkdómur árið 2030. Barnaþingmenn lögðu mikla áherslu á að réttindi barna séu virt, rétt þeirra á að líða vel heima hjá sér og eiga þak yfir höfuðið. Jafnaðarstefnan skín í gegnum skýrslu barnaþings, jöfn tækifæri fyrir öll. Bætt kjör á vinnumarkaði, betri starfsaðstæður fyrir heilbrigðisstarfsfólk, að fólk af erlendum uppruna fái vinnu í samræmi við menntun sína, jafnrétti fyrir öll kyn, hreint land og verndun hafsins. Ég ætla að vitna í einn barnaþingmann með leyfi forseta. Við erum öll í sama bát á þessum sjó sem er heimurinn. Framtíð landsins er svo sannarlega í góðum höndum. Til máls tekur, það varð smá breyting á mælendaskránni. Einhverjum örlítið, ekki, eða hvað? Bara Ásmundur átti að vera næstur, sko, en hann var hérna bara rétt á. Ég held að sé verið að leita á hann. Já. Ok, til máls tekur háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Já. Virðulegur forseti, ég biðst nú afsökunar á því að það hafi ekki verið alveg tiltækur. Þetta hafa verið snöggir sem voru undan mér, það er gott. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir þessa umræðu hér og barnaþing og þegar ég velti nú fyrir mér hvað ég ætla að segja og það sem ég er búinn að heyra hér, ég hafði nú sérstaklega gaman að heyra hvernig forsætisráðherra kom að þessu máli og ræddi það svona eins og hér kom fram bara á mannamáli við okkur. Það skiptir mjög miklu máli. Og það gerir líka hæstv. Þingmaður Guðbrandur Einarsson afar vel og það rifjast margt upp fyrir manni þegar er mynd á það að börn og unglingar kannski kunni ekki lesa og lesa sér það. En það er nefnilega, við kunnum ekki allt. Og þannig er það nú þegar maður kemur á þing og er jafnvel 50 ára, þá er maður líka nýr og kann ekki allt. Þannig við erum að læra allt okkar líf. En mér langaði aðeins að ræða það voru 3 punktar sem að forsætisráðherra minntist á að helst hefur ræddir á þessu þingi. Það voru umhverfismál, mannréttindamál og menntun. Og ég undirbjó mig svolítið fyrir það að ræða menntunarmál og ég ætla að langa að segja ykkur eina sögu göngu upp stigann sem allir komast ekki, eða við getum kannski sagt að gengur svo misjafnlega að ganga hann. Þegar ég kom inn í þing 2013 þá fór ég að aðstoða ungan dreng sem fæddist heyrnarlaus. Og mér finnst að saga hans og fjölskyldu í erindi við þessa umræðu. Og kannski hans leið í svona mismunun sem hann sem barn hefur mátt þola í skóla, sem grunnskóla og sem unglingur í fjölbrautaskóla. Hann fæddist heyrnarlaus, kuðungaígræðsla neittist honum ekki og hann gat ekki notað heyrnartæki. Þannig honum voru eiginlega allar bjargir bannaðar að heyra. Þegar hann fór í skóla þá hafði Alþingi nýlega samþykkt lög íslenskt táknmál. Hann og fjölskyldan voru því mjög spennt þegar skólagangan hófst. Foreldrar hans voru uppfullir af bjartsýni að ný lög sem Alþingi hafði sett hjálpuðu honum bæði með táknmál og íslensku, enda drengurinn áhugasamur og velgerður og góður námsmaður. En við þurfum að hafa það í huga að táknmál er í rauninni hans móðurmál.
Grunnskólinn í hans heimabæ var kannski ekki vel í stakk búinn að taka við kennslu fyrir heyrnarlausa, þrátt fyrir góðan vilja bæjaryfirvaldanna. Og þrátt fyrir lög og reglur var enginn táknmálskennari til staðar í skólanum þegar hann átti að hefja nám í 9. bekk. Hann fékk ekki inngöngu í Hlíðaskóla þegar þess var óskað áður en hann hóf nám í 9. bekk. Með þrautsegi foreldra hans og fjölskyldu var það raun búið til úrræði fyrir nemendur á hans reiki sem Lilja Alfreðsdóttir, þáverandi menntamálaráðherra, studdi vel við og tók afar vel á öllum málum sem sneru að hans föllun og sýndi því mikinn velvilja. Drengur var 200 skóla hjá Samskiptamiðstöð heyrnarlausra. Þar voru hans bestu skólaár. Þar fékk hann góða kennslu í ýmsum greinum, færni í táknmáli, batnaði til muna og hann byrjaði að læra ensku. Virðulegi forseti, í dag stundar hann námi á starfsbraut í framhaldsskóla og er búinn með 2 ár. Stendur sig vel og er búinn að taka bílpróf. En af hverju hefur hann, velgefinn drengurinn og duglegur námsmaður, ekki valið námsbraut og er þvingaður á starfsbraut í skólanum? Jú, einfalt svarið því er, virðulegi forseti, að skólakerfið á Íslandi hefur brugðist honum. Og ég veit að börnin á barnaþingi vilja ekki svoleiðis mismunun. Þrátt fyrir að stunda nám í grunnskóla í 10 vetur getur hann ekki ennþá lesið til sér gagns á íslensku. Hann fékk tækifæri og lærði ensku í 2 vetur á Samskiptamiðstöð. Í dag skrifar hann skilaboð til foreldra sinna á ensku frekar en íslensku. Já, virðulegur forseti, íslenskt skólakerfi hefur ekki séð þessu 17 ára dreng tækifæri til að læra íslensku, þrátt fyrir að hann sé fæddur Íslendingur eins og foreldrar hans og fjölskyldan. Alla grunnskólagönguna börðust foreldrar hans fyrir að fá námsefni fyrir drenginn á táknmáli. Þrátt fyrir skýlausa rétt á námsefni voru aðeins örfáar bækur gerðar en alls ekki það sem þurfti og hann átti rétt á eins og önnur skólabörn. Ef hann hefði verið blindur hefði hann fengið allar sína skólabækur fyrir hvern vetur, enda 9 stöðugildi hjá Menntamálastofnun sem starfa við að búa til námsefni fyrir blinda, en ekkert slíkt stöðugildi er til fyrir heyrnarlausa. Málefni blindra er í höndum velferðarráðuneytis en málefni heyrnarlausra er í höndum menntamálaráðuneytis. Þessi mismunun eftir fötlun og staðsetningu í stjórnkerfinu er óverjandi og fyrir neðan allar hellur að börn sem ekki fá viðeigandi námsbækur í skólunum búi við það enn þann dag í dag á Íslandi. Málefni heyrnarlausra barna eru í lamasessi í landinu og nú þarf breytingar við. Foreldrar og fjölskylda þessa drengs hafa ítrekað verið í sambandi við ráðherra frá árinu 2013 og aðeins einn þeirra rétt þeim vonarneistan. Fjölskyldan hefur mörgur upp veginn fyrir son sinn og þau börn sem eru í svipaðri stöðu. En þrátt fyrir lagabreytingu sem gerð var fyrir 12 árum síðan hefur í rauninni ekkert breyst. Virðulegi forseti, það eru íslensk börn sem hafa verið 12 ár í skóla, en skólakerfið hefur ekki haft burði til að kenna þeim að hafa samskipti á íslensku, hvað þá að geta lesið sér til gagns á móðurmáli foreldra sinna. Foreldrasystkini, afar og ömmur þurfa að hafa vald á enskri tungu til að vera í skriflegum samskiptum við heyrnarlaust barn í fjölskyldunni. Virðulegur forseti og hæstv. Forsætisráðherra. Ég þakka munnlega skýrslu ráðherrans og góð orð og ég trúi því, eins og hún, að það hafi ekki verið vilji löggjafans á sínum tíma að algjör minnihlutahópur fatlaðra barna fengi jafn ómanneskjulega meðferð í skólakerfinu
og hér er lýst og því þurfum við að bæta. Og ég tek undir með hæstv. Forsætisráðherra að það komast ekki öll börn stigann. En það er lágmarkið að þau fá öll sömu tækifæri til þess að reyna. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég vil eins og aðrir byrja að þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir skýrsluna sem hér var veitt og áhugaverðar umræður sem hér hafa átt sér stað. En virðulegi forseti, í vetur sýndi ríkismiðillinn þættina Verbúðina við almenna hrifningu landsmanna, enda efni vel unnið og umfjöllunarefnið samofið taugakerfi okkar sem búum hér í þessu landi. Í þáttunum var rakin saga gríðarlegra þjóðfélagsbreytinga, saga framsalsins og staða verkafólks allt land. En þættirnir ýfðu upp mörg sár og umræður sem kann að hafa legið í dvala árabil. Meðal þeirra mála sem dregin voru fram var vinna barna. En eins og við svo mörg þekkjum, ekki síst þau sem ólust upp í sjávarbyggðum í kringum landið, unnu börn gjarnan erfiðisvinnu, bæði til sjávar og sveita. Og það var sannarlega við misjafnar aðstæður langt fram á 10. áratug síðustu aldar. Þó að það kunni að koma illa við kaunin á harðduglegum Íslendingum sem ekki var meint af því að mæta vansvefta í skólan í 7. bekk, eru réttarbætur og valdefling barna síðustu áratugina ekkert minna en stór stökk fram á við. Í mínum huga eru börn mikilvægasti hópur hvers samfélags. Þau eru lykillinn að farsælli framtíð lands og þjóðar og ég leyfi mér að segja að framtíðin er björt. Á barnaþingi nú í mars, þar sem í kringum 350 barnaþingmenn víðs vegar af landinu komu saman, snerist umræðan sannarlega stóru málin, með leyfi forseta. Blóðgjöf samkynhneigðra karlmanna, fátækt, eflingu fræðslu kynheilbrigði, náttúruvernd og loftslagsmál, dýravelferð og svo ótalmargt annað eins og hér hefur ágætlega komið fram í dag. Boðskapurinn er ærið og erindið brýnt og það er deginum ljósara af skýrslu barnaþings 2022 að barnaþingmenn þessa lands ætla sér ekki að skilja neitt okkar eftir undir vegg, þvert á móti. Niðurstöðurnar einkennast af virðingu til handa öllu fólki, náttúrunni og dýrunum og í fyrirrúmi í þeirra nálgun er náungakærleikur og samábyrgð, nokkuð sem flest okkar geta nú sannarlega fellt sig við. Það er mikilvægt að við hér á Alþingi hlustum eftir röddum barna í öllu tilliti. Það er okkar hlutverk að samþætta kröfur almennings byggja undir framtíðina svo best fari á. Og hver eru betur til þess fallin að leggja vörðurnar á þeirri leið en þau sem eiga eftir að lifa hana? Enginn, virðulegi forseti, það er nefnilega enginn betur til þess fallin. Barnaþing er vissulega varða á þeirri leið en ég held samt sem áður að stjórnmálin gera of lítið af því að ræða við börn og málefni þeirra sem eru tengd þeim við þau sjálf. Og það var ágætt að heyra hér hv. þingmann Guðbrand Einarsson nefna áðan einmitt ungmennaráð sveitarfélaga, þar sem ég held að eigi að taka þau talsvert meira inn heldur en að mörg sveitarfélög minnsta kosti gera. Af því eins og hér hefur líka verið rakið að þá eru það kannski ekki stök verkefni sem maður á að leita álits hjá heldur eiginlega allt, eins og var rakið hér með samgöngur, af því að það eru jú öll mál sem hafa áhrif á börn með einum eða öðrum hætti. Og við getum í störfum okkar sem þingmenn haft svo gríðarleg áhrif á margt sem varðar börn og það er líka mikilvægt að við gætum hagsmuna þeirra og búum þeim umhverfi sem styður við að þau fái að þroskast og dafna. Það þýðir að við tryggjum jöfn tækifæri fyrir öll börn, ekki síst þeirra sem hafa veika rödd í samfélaginu. Það þýðir að við tryggjum jafnt aðgengi barna að nauðsynlegri þjónustu en sömuleiðis að við tryggjum þeim aðgang að framtíðinni með því að byggja upp grænt og kolefnishlutlaust samfélag. Að við, fullorðna fólki líka, breytum umgengni okkar við viðkvæma náttúru Íslands og gerum betur, hvert og eitt í því að aðlagast þeim raunveruleika sem eru loftslagsbreytingar af mannavöldum, eftir því hafa þau sérstaklega kallað. Það þýðir nefnilega að spyrja börn og ungmenni álits þegar lítur að málum sem snerta þau beint eða óbeint eins og ég sagði hér áðan. Hvort heldur við erum að ræða menntun þeirra eða þjónustu í skólum eða til dæmis aukinni geðheilbrigðisþjónustu sem að kalla eftir, öryggi þeirra. Og ég vil brýna að við beitum okkur af öllum þunga fyrir ofbeldisforvörnum
en ofbeldi gegn börnum er meinsemd í okkar samfélagi. Og það er líka meinsemd og á það sama við ofbeldi barna á milli. Þá er þörfin fyrir ítar og sérþjónustu síst að minnka, en þetta er gríðarlegt réttlætismál að samfélagið geri það sem í þess valdi stendur til þess að bæta líðan og tækifæri þeirra sem þurfa á auknum stuðningi að halda. Enda snýr málið að framtíðarmöguleikum þeirra til að vera virk í samfélaginu á vinnumarkaði og hverju sem þau kjósa. Virðulegi forseti, þó að tíminn vilji slá gulljóma á fortíðina og margt hafi verið gott í gamla daga, þá eru börn sem betur fer mun betur sett alla jafna í dag. Tækifæri, aðgengi og þjónusta við þau á þeirra forsendum hefur vaxið og það er vel. En auðvitað má alltaf gera betur og það er okkar sem að hér störfum meðal annars að hjálpast til við að gera hlutina betri. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir sína framsögu. Á barnaþingi þá komu saman börn á öllum aldri, alls staðar á landinu og af öllum kynjum. Og við þingmenn fengum þann heiður að sitja hluta af þinginu. Að ræða við börn málefni sem varða þau skiptir öllu máli. Við eigum ekki að taka ákvörðun þeirra málefni án samráðs og samtals við þau. Niðurstöður barnaþings tengjast beint málum sem við erum að ræða hér dagsdaglega inn í þingsal. Þetta eru mikilvæg mál. Þau varða heilbrigðisþjónustu, öryggi, nám, umhverfismál, kynfræðslu, réttindi, aðgengi, orkumál, samgöngur og önnur mál sem hljóma fremur kunnulega í okkar eyrum. En þess má geta að þessi börn og börn almennt hafa þessar skoðanir alltaf. Þau koma ekki fram í huga þeirra einu sinni á ári á barnaþingi. Og börn og ungmenni eiga að geta tekið þátt í ákvörðunartöku málefni sem snerta þau. Oft er það nefnilega svo, það er litið á börn og ungmenni sem einstaklinga sem má líta framhjá þegar kemur að ákvörðunartöku í samfélaginu. Þau fá almennt ekki að skipta sér af ákvörðunartöku sem hafa jafnvel áhrif á þeirra líf. Þeirra afskipti eru kannski bara talin óþarfi eða krúttleg, höfum krakkana með, en oft skipta skoðanir þeirra langmestu máli. Krakkar geta enn verið krakkar, en þau geta samt tekið þátt í samfélaginu sínu, borið ábyrgð og tekið þátt í ákvörðunartöku. Það er grundvöllur fyrir ungt fólk sem vill hafa áhrif og það eru ungmennaráð sveitarfélaganna. Og það hefur komið fram í máli annarra þingmanna hér í dag. Samkvæmt æskulýðslögum þá eru sveitarfélög skyldug til að vera með ungmennaráð. Í lögunum stendur, með leyfi forseta, sveitarstjórnir hlutast til að stofnuð sé ungmennaráð. Hlutverk ungmennaráða er meðal annars að vera sveitarstjórnum til ráðgjafar málefni ungs fólks í viðkomandi sveitarfélagi. Sveitarstjórnir setja nánari reglur hlutverk og val í ungmennaráð. Tilvitnun lýkur. Virkni ungmennaráðanna er mismikil. Í sumum tilfellum virðast sveitarstjórnir ekki hafa mikinn áhuga á samráði við ungt fólk í sveitarfélaginu og jafnvel hunsa vilja þeirra til að taka þátt. Við þurfum að styrkja ungmennaráð sveitarfélagana. Við þurfum að hvetja sveitarstjórnir til þess að nýta þá sérfræðinga sem þar má finna. Því að í ungu fólki felst mikill mannauður. Börn eru okkar helstu sérfræðingar í málefnum barna og þau eiga að fá þá virðingu sem þau eiga skilið. Við þurfum að hleypa ungu fólki að borðinu. Það var gert á barnaþingi. Þar var ungu fólki hleypt að borðinu og þeim gefið tækifæri á því að láta rödd sína heyrast. Eitt af því sem mér þótti mjög skemmtilegt og er til marks jákvæða breytingu samfélagsins var að þingið byrjaði á stuttu erindi frá kynnunum. Börn kom upp, þau voru kynnarnir, þau hófu kynningu sína á því að segja til nafns hvaðan þau voru og hvaða persónufornafn þau nota. Og þetta ættum við að venja okkur meira á. Fyrir mitt leyti þá var kynning mín svona. Ég heiti Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, ég er á Borgarfirðinum og ég nota persónufornafnið hún.
Kannski ættum við að hefja kjörtímabilin á því að þingmenn komi hingað upp og tilkynni hvaða persónufornafn þau nota vegna þess að persónufornafn, að áætla það er ekkert sjálfsagt lengur. En hæstv. Forseti, ég vil hrósa þeim sem tóku þátt í að skipuleggja barnaþingið, bæði fyrir vel heppnað þing og til að hleypa börnunum að. Svo sérstaklega vil ég hrósa börnunum sem tóku þátt sem þingmenn á barnaþinginu og þau eiga þakkir skilið fyrir þátttöku sína. Við hér, við erum að hlusta. Umræðu er þá lokið og nú verður gert hlé á þingfundi til klukkan 13:45.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Umræðu þriðja dagskrármálið er framhaldið, niðurstöður barnaþings, munnleg skýrsla forsætisráðherra. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, hér hafa verið fluttar margar góðar ræður og við hlustunina þá rifjast upp fyrir mér bíltúr sem ég fór í með kunningja mínum fyrir nokkrum mánuðum síðan og þegar við vorum að koma heimilinu hans þá kom svona hópur af börnum á bílnum og fór að berja svona í rúðurnar og ég fer eitthvað og hann hlær eitthvað og gantast á móti og ég segi við hann, börn geta verið svo þreytandi og hann segir þá við mig, mér finnst þetta allt í lagi, ég hef gaman að því þegar börn eru að punka svona í fullorðnu fólki. Það er svo áratugum og öldum saman hafa börn verið svo kúguð, þau hafa verið svo undirokuð og ég er ánægð með þau þegar þau svona láta til sín taka. Og Íslenska barnaþingið er sannarlega góður vettvangur fyrir börn til þess að láta til sín taka, til þess að koma sjónarmiðum sínum á framfæri. Og eftir að hafa tekið þátt í þinginu núna er mér óhætt að hrósa skipulagi þess og fyrirkomulagi sérstaklega, en best heppnuð var auðvitað þátttaka barnanna. Það fór ekki fram hjá þáttakendum hversu mikið þau láta sig varða málefni samfélagsins okkar og hversu áhugasöm þau eru að hafa áhrif á það til hins betra. Á þinginu settu börnin sér sjálf ákveðin gildi, meðal annars jákvæðni, gleði og virðingu fyrir öllum og ég er ekki frá því að við sem hér sitjum gætum tekið okkur þau til fyrirmyndar. Á þinginu leggja börn fram hugmyndir málefni sem þau vilja leggja sérstaka áherslu á. Eftir að niðurstöður þingsins eru teknar saman, reynir umboðsmaður barna svo að koma tillögum barnaþingsins á framfæri og í framkvæmd í samræmi við ákvæði barnasáttmálans. En hver skyldu nú vera mikilvægustu skilaboð og gildi barnasáttmálans? Það er einmitt að allar ákvarðanir sem varða börn eigi að vera teknar út frá því sem er þeim fyrir bestu. Og við þetta tilefni, þessar umræður hér, má ég til með að rifja upp enn og aftur hversu fyrirferðarlítil þessi sjónarmið voru hér þegar ákvarðanir voru teknar varðandi heimsfaraldur. Það mátti öllum verða ljóst mjög snemma í því ferli að hagur barna var ekki alltaf hafður að leiðarljósi við þá ákvarðanatöku. Í því tilliti brugðumst við börnunum og forgangsröðun okkar. Og ég rifi þetta upp svo við gleymum því ekki, svo við lærum í það minnsta af þessari framgöngu okkar í garð barna. Það getur aldrei verið ásættanlegt að fórna réttindum og heilsum barna til þess að vernda aðra en þau sjálf. Og þegar við ræðum hér niðurstöðu barnaþings, eftir að við gátum loks haldið það eftir takmarkanirnar sem við settum á vegna heimsfaraldurs, langar mig sömuleiðis að minna á það að réttindi barna og rödd barna eru mikilvægust þegar vegið er að þeim. Þegar skoðanaskipti borgaraleg réttindi og frelsi fólks, frelsi barna eru óvinsæl, þá er mikilvægast að halda barnaþing. Þá er mikilvægast að við þingmenn ræðum réttindi barna, skoðanir þeirra og tillögur. Hommar ættu að mega gefa blóð, öryggi alstaðar, kennarar mega ekki vera rasistar, minni stærðfræði heimavinnu. Fulltrúar á barnaþingi lágu svo sannarlega ekki á skoðunum sínum og vinna þeirra skilar fjölmörgum góðum tillögum. Framlag barna er ómetanlegt, segir í skýrslu barnaþingsins. Látum ekki orð barnan okkar, hugmyndir þeirra og tillögur vera enn eitt atriði sem við fullorðna fólkið skreitum okkur með þegar það hentar okkur. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, frú forseti, ég ætla nú ekki að hafa þetta langt. Ég ætlaði nú eingöngu að þakka hv. þingmönnum sem hafa talað hér. Og ég vil nú segja það því við ræðum dálítið það, hér erum við að hlusta á börn í raun og veru. Ég verð að segja það hafandi fylgst með hv. þingmönnum á barnaþingi, já, þessir hv. þingmenn eru að hlusta á börn. Þeir eru að taka mark á þeirra sjónarmiðum. Og stundum er dálítið erfitt að mæla afrakstur eða árangur svona þings. Við getum sagt, býtu, hvað af tillögunum komst til,
framkvæmda innan tiltekins tíma og það eru þá mjög mælanleg markmið. En ég hef ekki síður trú á hinum óbeinu áhrifum sem í raun og veru þessi menning sem skilaði sér til þingmanna háttvirtra, sem hefur skilað sér í ræðum. Ég hef heyrt háttvirta þingmenn vitna í þetta þing hér í sínum ræðum þegar upp hafa komið mál sem tengjast viðfangsefni barnaþings, óbein áhrif sem líka eru mjög mikilvæg. Og það er kannski þannig sem ég nálgast þetta verkefni. Ég lít á þetta sem ferðalag sem hófst hér með lagabreytingum 2018 og snúast það hvernig við getum aukið áhrif barna og ungmenna á samfélag sitt, hvernig við getum styrkt barna og ungmenna lýðræði á vettvangi landsmálanna. Og mér finnst það ferðalag ganga vel. Og það sem ég hvað ánægðust með þetta einmitt þetta virka samtal sem við höfum upplifað milli þingmanna og barnaþingmanna, sem ég vonast til að verði áframhald á. Við hlökkum til næsta barnaþings, en þá gefst okkur líka færi á því að taka stöðunni í aðdraganda þess og sjá í raun og veru hverju niðurstöður þessa þings hafa skilað. Og ég held að það sé kannski næsta verkefni okkar hér á þinginu, það er að velta því fyrir okkur í aðdraganda næsta þings, hvað hefur breyst frá síðasta barnaþingi og fyrsta barnaþinginu, hvað hafa áhrifin verið og munum við sjá það á næstu þingum. En hef annars ekki fleiri orð þetta, frú forseti, og þakka annars fyrir góða umræðu. Umræðu niðurstöður barnaþings, munnlega skýrslu forsætisráðherra er nú lokið. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, vinnutími starfsmanna sem veita notendastýrða persónulega aðstoð, stjórnarfrumvarp 590. mál á þingskjali 832, 3. umræða. Til máls tekur háttvirtur 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það er alveg þess vert að fara aðeins yfir svona stöðu þessa máls í svona heild sinni. Hérna er vissulega verið að festa í formi ákveðið fyrirkomulag sem hefur verið í bráðabirgðaákvæði í lögum áður. En já, það er svo sem nægilega flókið að fara yfir það sem slíkt. En það er annað vandamál sem tengist NPA og þá lögunum sem sagt þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir, þar sem að í bráðabirgðaákvæði með þeim lögum er talað fjölda samninga sem að á innleiðingartímabilinu veitir ríkissjóður framlag til. Það er að segja, á meðan það er verið að setja í gang þetta kerfi, þá er það skrifað í lögin, í bráðabirgðaákvæði laganna, að á árinu 2018 muni ríkissjóður greiða framlag til eftirfarandi fjölda samninga upp á 80 samninga árið 2018 og fjölgi síðan smá saman árið 2019 103 samninga, árið 2020 125 samninga, 2021 150 samninga og síðan árið 2022 alltaf 170 samninga. Og svona er það ekki lengra. Það er ekki 2023 inni í þessum lögum, þannig að það er kannski óljóst hvort að það verður haldið áfram að borga fyrir 172 samninga árið 2023 eða ekki. Í fjármálaáætlun er hins vegar sagt að þar aukist fjárlög vegna NPA-samninga varanlega 320 milljón krónur frá árinu 2023 til að standa straum af gildandi samningum. Athuga þetta, gildandi samningum. Og það er áhugavert af því að stjórnvöld, ríkisstjórnin, hefur ekki staðið við það að greiða fyrir þann fjölda samninga sem kveður á í lögunum þrátt fyrir að það sé biðlisti eftir því að gera slíka samninga. Á síðu npa.is
kemur fram í grein frá dagsetninguna á greinina allavega, sem heitir allavega sveitarfélög brjóta lög og ríkissjóður er óhorfandi. Það fjallað ákveðin dóm varðandi skyldur í sveitarfélaga til þess að veita þessa samninga. Einhvern veginn þrátt fyrir að ríkissjóður kom ekki að sinni hlutdeild af þeim samningum, af því að ríkið hefur hagað, stjórnvöld hafa hagað þessu fyrirkomulagi þannig að bara þegar að fjárheimildin sem samþykkt í fjárlögum klárast, þá ekki stofnað til fleiri samninga. Og það í rauninni dálítið öfugsnúið miðað við hvað lögin segja sjálf, að á árinu 2018 á að stofna til 80 samninga, eða ríkið greiðir fyrir sína hlutdeild fyrir 80 samninga. Raunin var 78 samningar árið 2018. Árið 2019 átti þetta að vera komið upp í 103 samninga, en ríkið greiddi bara fyrir 90. Það fækkaði hlutfallslega. Árið 2020 voru þetta 125 sem ríkið átti að greiða með, en fækkaði niður í 83. Og það sem á þessu tímabili, þetta var 2021 sem sagt, þetta var við fjárlagagerðina þá átti að vera komið 150, en var einungis verið að greiða, ríkið var einungis að greiða með 93 samningum. Og þetta einmitt áframhaldandi hérna í sem sagt fjármálaáætluninni, að það verið að gera ráð fyrir því að greiða vegna NPA-samninga af þeim gildandi samningum sem eru í fjárlögum. Og þetta svo öfugsnúið að í lögum standi annars vegar að ríkið ætla að greiða framlög með ákveðið mörgum samningum og setja sér fjárheimildir til þess í fjárlögum sem að duga síðan ekki. Þegar fjárheimildin klárast, þá bara hægt að taka þátt í meðgreiðslur innan ríkisins með nýjum samningum. Og þá gera sveitarfélögin svona eðlilega hlutin að segja allt í lagi, ef að ríkið ætlar ekki að greiða sinn hluta í þessu, þá getum við ekki stofnað til þessa samnings. Því að annars þurfum við að fjármagna hana fullu og samningurinn kveður á að ríkið þurfi að koma að allavega þessum fjölda. Dómurinn væntanlega þýðir líka að þegar það komið umfram þennan fjölda samninga, þar að segja þegar ríkið búið að allavega standa að sínum hluta kostnaði þessa fjölda samninga, að þá allir umframsamningar algjörlega á sem sagt, kostnað sveitarfélaganna. En við erum í þeirri stöðu að það ekki búið að ná þeim fjölda sem að ríkið stendur að. Þannig að þegar ríkið ákveður að bara hætta við og taka ekki þátt í því að greiða fyrir samninga, þá mjög skiljanlegt að sveitarfélög hætti við líka og stofni ekki til samninga sem að ríkið tekur ekki þátt í að greiða. Frekar ósanngjarnt og á ákveðinn hátt dálítið einkennandi vandamál fyrir það hvernig fara með fjárheimildir. Fjárheimildarlega séð þá þetta rétt hjá stjórnvöldum að segja nú bara fjárheimildir búin, við erum ekki með meira fjármagn og þar alveg megum við ekki greiða. Það tæknilega séð rétt, samkvæmt stjórnarskrá. Það ekki í fjárlögum að það megi greiða þessa fjármuni. En í svo mörgum öðrum málum að þá halda stjórnvöld samt áfram að greiða fyrir réttindi fólks þrátt fyrir að það sé ekki fjárheimild og koma bara með fjárauka seinna varðandi bara atvinnuleysisbætur til dæmis, þó að það fari langt fram úr fjárheimildum, þá ekki hægt að borga fyrir barnabætur eða húsaleigubætur eða atvinnuleysisbætur. Það haldið áfram að greiða þrátt fyrir að það sé ekki til fjárheimild, af því að það einhvern veginn bara ætlast til þess og svona ákveðin hefð fyrir því, sem mjög slæm í rauninni, að það sé bara gert upp eftir árið, að það sé verið að sópa upp fjárheimildum sem að vantar upp á þegar að yfir lýkur. En lögum um opinber fjármál dálítið skýr með það að það þarf í rauninni ekki. Þessir fjárlagaliðir fara þá bara mínus og ráðherra þarf að útskýra hvernig á að ná jafnvægi á þessum fjárlagaliðum. Hvort að þá þurfi að mæta því með
með því að segja að það var vanmat og þá í næstu fjármálaáætlun og fjárlögum að þá bara það leiðrétt til þess að lokum það náist þetta út. Það þarf ekki að koma til móts með þetta með nýjum fjárheimildum eða sem sagt fjáraukalögum. Raunin ekki. En stjórnarskráin dálítið fyrir hvað það varðar og þess vegna myndast þetta vandamál með NPA-samningana. Ef strangt til tekið er verið að fara eftir fjárlögunum að það megi ekki greiða, að þá það þannig. Og hluti af því ástæðuna fyrir því að þetta að gerast að verðmæta mat ríkisstjórnarinnar, fjármálaráðuneytisins eða velferðarráðuneytisins eða hvaða ráðuneyti sem gerir matið það hvað hver samningur kostar, það einfaldlega of lítið. Og það alveg ástæða fyrir því að það of lítið, því að jafnaði að þá kostnaður við hvern samning ákveðið hár nema hvað að þau sem að sækjast eftir því að fá slíkan samning forgangsraðurinni eftir ákveðinu mikilvægi, ákveðinni nauðsyn sem slíkri. Og það vill vera þannig að það yfirleitt dýrustu samningarnir fyrst. Og ef þú tekur 25% allra samninga, dýrustu samningana, að þá meðaltal þeirra að sjálfsögðu mun hærra en meðaltal allra samningana og þar af leiðandi klárast fjármagnið miklu fyrr ef það ekki verið að fjármagna einmitt alla samningana og miðað við út frá meðaltali allra samninga heldur bara þeirra hluta samninga sem eru dýrastir. Og kannski áttuðu stjórnvöld sig ekki á því að það yrði forgangsraðað þannig þegar væri verið að velja hverjir fengju samninga og hverjir ekki. Eða kannski var það bara gert að yfirlegu ráði, ég hef ekki hugmynd. En niðurstaðan allavega sú að það lofað ákveðum fjármögnun á ákveðum mörgum samningum en ekki uppfyllt. Og alltaf minna og minna og minna uppfyllt með hverju árinu. Þannig að ég bara vil vekja athygli á þessu vandamáli með tilliti til fjárlaga, til fjármálaáætlunarinnar sem verið að vísa til þess að það ekki í rauninni heimild í ákvæði til bráðabirgða einhverja hlutdeild ríkisins á árinu 2023 og seinna, þrátt fyrir að það séu kannski væntingar til þess að ríkið haldi áfram. Það allavega búið að setja það í fjármálaáætlunina, en fjöldin ennþá vandamál og dómurinn sem að féll hérna nýlega einmitt að sveitarfélögum væri skylt samkvæmt þessum lögum að veita þessi framlög til að stofna til þessara samninga munu held ég hafa áhugaverð áhrif á þennan málaflokk á næstunni. Þannig að í skilgreiningu þessa máls að það verið að laga það til þarna vinnutíman og hvíldartíman og slíkt, þá á þetta eftir að vera áhugaverð þróun held ég á næstunni og vandamál, ég má að segja, þetta fyrirsjáanlegt vandamál sem þarf að tækla. Það ekki verið það engin stefnu yfirlýsing þetta í fjármálaáætluninni sem maður myndi búast við. Þarna vandamál, þarna komin lög sem veita fólki ákveðin réttindi. Það ekki verið að uppfylla þau réttindi, þar af leiðandi ákveðið vandamál sem að þarf að koma til móts við, en það ekkert í stefnu stjórnvalda sem myndi að birtast í fjármálaáætlun sem segir okkur hvernig á að gera það til næstu 5 ára. Og það eina sem að það segir mér að það mun ekki vera gert neitt í því. Þetta verður bara viðvarandi vandamál sem að endar eins og alltaf á sveitarfélögum sem að mun væntanlega enda eins og mörg önnur verkefni á því að sveitarfélögin segja bara nei takk, við hendum þessu aftur í hausinn á ríkinu. Og hver eru þá komin? Þau sem að sitja eftir með sárt ennið einmitt þetta fólk sem hefur þessi réttindi samkvæmt lögum. Og ég bara frekar sorgmæddur yfir því að við séum ekki einu sinni að sjá tillögur að því hvernig á að leysa þetta vandamál. Það ekki einu sinni
drög að hugmyndum það hvernig að gera það þegar það ekkert flókið. Það þarf fjármagn í þetta, ekkert flóknara það. Og það í alvörunni tilgangur ríkisstjórnarinnar að fjármagna lögbundin verkefni. Alþingi hefur sett hérna ákveðin lög réttindi og skyldur manna. Að uppfylla þau réttindi kostar ákveðin pening og það verkefni ríkisstjórnarinnar að finna út úr því hvernig fjármögnun á því á að vera hagað. En við sjáum engar lausnir, þannig að ég á allavega eftir að hlakka til þess að sjá hvernig þetta mál þróast. Þetta verður líklegt rifrildi áfram næstu árin af því að allavega meðan við erum með ríkisstjórn sem gerir ekkert í þessu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, matvæli og eftirlit með fóðri, áburði og sáðvöru, lífræn framleiðsla, stjórnarfrumvarp 475. mál á þingskjali 684, 3. umræða. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langaði bara að koma hér örstutt upp og hvetja þingmenn, bæði úr stjórn og stjórnarandstöðu að styðja þetta mál. Þetta mikilvægt mál að því leyti að auðvelda innflutning á lífrænum matvælum, sér í lagi frá Bretlandi núna eftir Brexit. Og það hefði því miður þurft að koma miklu fyrr vegna þess að þeir sem hafa verið að flytja inn vörur frá Bretlandi, lífrænar vörur, hafa þurft að fara í auka kostnað núna fyrstu 6 mánuði ársins. En vonandi mun það ekki verða lengur vandamál eftir að við erum búin að afgreiða þetta frumvarp að lögum og það því von mín að þingheimur styðji þetta mjög vel. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, almannavarnir, almannavarnastig og fleira, stjórnarfrumvarp 181. mál á þingskjali 1169, 3. umræða. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, hér annað mikilvægt frumvarp að ræða. Að hluta til verið að festa ákveðið verklag í lög eins og almannavarnastig. Við höfum öll heyrt þessi almannavarnastig fara upp og niður, bæði í COVID og í eldgosum og jarðskjálftum og öðru. Þannig að það ætti ekki að koma okkur á óvart, en það gott að hafa þetta bundið í lögin. Það líka verið að auka kröfur á rýni aðgerða, almannavarnaaðgerða sem af hinu góða og ýmsar aðrar breytingar sem að skýra út atriði sem kannski voru ekki nógu skýr í fyrri lögum. Það sem ég tel hins vegar að sé mikilvægasti hlutinn í þessu frumvarpi ein lítil málsgrein sem talar það hvernig við getum tekið á móti erlendum björgunaraðilum ef við þurfum á því eftir miklar náttúruhamfarir. Það hefur nefnilega verið þannig að ef mjög alvarlegur jarðskjálfti myndi eiga sér stað að þá gátum við ekki á auðveldan hátt eða allavega ekki á löglegan máta, þá náttúrulega búið að samþykkja þetta frumvarp, til dæmis fengið leitarhunda hingað til lands. Það ekki mjög margir þjálfaðir rústabjörgunarhundar í landinu og hundar eru eitt af öflugustu verkfærunum sem við getum fengið til að leita í rústum, og það að geta fengið hunda erlendis frá með þeim björgunarsveitum sem kæmu til að aðstoða okkar björgunarsveitir
Þetta spurning að bjarga mannslífum. Og hafandi sjálfur verið stjórnandi Íslensku alþjóðabjörgunarsveitarinnar árabil og leitt hana meðal annars til Haítí eftir jarðskjálftann þar, þá get ég staðfest það að þetta er hlutur sem mun bjarga lífum. En það er ekki bara hundarnir sem skipta máli, það er nefnilega líka þannig að með svona björgunarteymum kæmu læknar og hjúkrunarfólk og það er ekki sjálfkrafa að við viðurkennum og getum leyft þeim að starfa hér á landi þó að sé á neyðartímum, en þessi lagabreyting heimilar ráðherra að setja reglugerð það hvernig að gera þetta allt saman og ég veit það bara að þetta er hlutur sem við munum lenda í. Það er bara spurning hvenær við þurfum að biðja aðstoð og þá er eins gott að við hér á Alþingi séum búin að búa til regluverkið og lögin og lagastuðninginn til þess að við séum ekki að nota hinn gamla málsátt að neyðin brjóti lög, frekar að hafa bara lögin tilbúin fyrir neyðina. Og það er því von mín að þingheimur styðji þetta frumvarp og að við getum verið tilbúin til þess að taka á móti aðstoð ef við þurfum á því að halda strax og lögin hafa orðið frumvarpið er orðið að lögum. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið hjúskaparlög, aldur hjónaefna, könnunarmenn og fleira, stjórnarfrumvarp 163. mál á þingskjali 1170, 3. umræða. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, bara örstutt. Ég hefði viljað sjá okkur taka við nokkur af þeim athugasemdum sem voru komið hér í 1., 2. og 3. eða 1. og 2. umræðu varðandi það að einfalda það ferli sem er notað þegar fólk er að skilja, sérstaklega því að það er verið að breyta skilnaðargreinum laganna, en ég vonast bara til þess að við hér á þingi getum komið okkur saman slíkar breytingar og afgreitt þær á næsta þingi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið landlæknir og lýðheilsa, skimunarskrá, stjórnarfrumvarp 414. mál á þingskjali 593, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið heilbrigðisþjónusta, stjórn Landspítala, stjórnarfrumvarp 433. mál á þingskjali 1146, 3. umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, klárum þetta mál hérna eftir 3. umræðu og greiðum atkvæði að fá stjórn yfir Landspítalann. Og það er svona pínu sorglegt að það hefur verið hafnað breytingartillögum að bæði starfsfólk og fulltrúar notendaráði hefði aðkomu að stjórninni. En ég vil ítreka bara það sem ég sagði hérna í öðrum umræðum þetta mál, að ég held að stjórnin sé í rauninni ekki nauðsynleg í alvörunni. Verður svo sem ekki slæmt að því leyti til að það er hérna, þessi stjórnvald hérna er að setja sér einhvers svona millilið milli í rauninni þingsins og ráðuneytisins og Landspítalans. Þar sem að kannski væri hægt að fá einhvers konar meiri upplýsingar, þannig að sko, við höfum fengið
mjög mikið af upplýsingum þar hver staðan í heilbrigðiskerfinu. Og einhverra hluta vegna virðast stjórnvöld einfaldlega bara ekki hafa trú á því. Þrátt fyrir að afleiðingarnar eru að birtast okkur aftur og aftur og aftur. Það gefin út viðvörun, neyðarkall. Ekkert gerist þrátt fyrir það haldið áfram með óbreytt fyrirkomulag. Og aftur þá að sjálfsögðu viðvörun og neyðarkall og einhvern veginn breytist ekki neitt. Það ekki hlustað á þær ábendingar sem hafa verið að koma frá spítalanum eða öðrum aðilum í skýrslum sem við höfum fengið frá óháðum aðilum meira að segja. Það ekki brugðist við því. Kannski þegar að þessi ríkisstjórn hefur sett stjórn einhvern veginn með fólki sem setur þarna inn, kannski að það verði þá þarna fólk sem að það tekur loksins mark á. Ég bara átta mig satt að segja ekki alveg á því hvernig fyrirkomulag þau ætla að hafa við þetta. En ef að svo verður, þá það bara ekkert nema jákvætt. Þangað til, þá bara hlakka ég til að sjá í rauninni betri upplýsingagjöf. Kannski þetta skili því að stjórnin krefjist meiri og nákvæmari upplýsingar sem að þingið getur þá einnig fengið þegar verið að ákveða fjárheimildir. Og ef það tekst, ef það verður einhver afurð af þessu, þá það jákvætt, en það þó nokkuð mikil tilkostnaður við það, myndi ég segja. Það ætti að vera tiltölulega auðvelt að fá gott gagnsæi í rekstur heilbrigðiskerfisins, en hefur einhvern veginn ekki verið. Við höfum fengið mjög misvísandi upplýsingar það hvað ráðuneytið veit miðað við hvað Landspítalinn að reyna að segja þeim. Og þá fáum við upplýsingar frá heilbrigðisráðuneytinu sem ekki eins nákvæmar og Landspítalinn útvegaði ráðuneytinu. Þannig að þingið fær í rauninni lélegri upplýsingarnar nema það fái þær beint frá Landspítalanum. Það náttúrulega slæmt. Þannig að ég á eftir að sjá hvort að stjórnin verði einhvers konar hliðvörður eða eitthvað því líkt gagnvart þinginu. Það eitthvað sem getur gerst líka. Það verður þá neikvætt. Þannig að ég ekki alveg viss með þetta. Ég ætla að taka jákvæða pólinn í þetta og segja að það líklegra en annað þetta sé jákvætt skref. En það rauninni ekkert nema fyrir þessi blessuðu stjórnvöld sem bara hafa ekki hlustað á mjög skýrar raddir og mjög skýrar ábendingar í allt of langan tíma. Ég bara vonast til þess að þau áhrif verði, að þarna verði loksins einhverjir sem að stjórnvöld taka mark á. Þau hafa ekki tekið mark á neinum öðrum hingað til, en núna kannski ef þau setja sína fulltrúa þarna þá kannski taka þau mark á þeim. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, hollustuhættir og mengunarvarnir, menntun og eftirlit, stjórnarfrumvarp, sem 333. mál á þingskjali 1147, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 11. dagskrármálið, heimild Reykjavíkurborgar til að skipa nefnd til að kanna starfsemi vöggustofa, stjórnarfrumvarp, 599. mál á þingskjali 1148, 3. umræða. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langaði bara að lýsa yfir ánægju minni með að þetta frumvarp sé komið til 3. umræðu og ég veit að þetta frumvarp sem þingheimur allur mun styðja, og mig langaði bara að tala í því sambandi það að það var líka ánægjulegt að heyra fyrr í dag, ef ég man rétt, hæstv. Forsætisráðherra lýsa því að það þyrfti að gera betri skoðun á því hvað hefur verið að gerast á hinum ýmsu
stöðum sem við höfum verið að vista fólk með fatlanir og ýmislegt annað. Og ég held og ég vona að það hvað við erum byrjuð að skoða þessa hluti og byrjuð að þora að rannsaka þá og kanna þá og setja þá í sviðsljósið, það er nokkuð sem bara skiptir rosalega miklu máli. Að við horfum á þessa svörtu bletti í fortíð okkar og séum ekki að skammast okkar það mikið fyrir þá að við þorum ekki að horfa, þorum ekki að læra af þeim mistökum sem voru gerð og þorum ekki að segja fyrirgefðu og í einhverjum tilfellum að borga bætur. Þannig að ég bara vona það að við sjáum það gerast aftur og aftur, gerast meir og meir að frumvarp eins og þetta hljóti hér góðar móttökur í þinginu og að við séum að gera upp við fortíðina og taka á okkur þá ábyrgð, þó hún sé ekki okkar, heldur kannski forveru okkar, að taka á okkur þá ábyrgð. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 12. dagskrármálið stéttarfélög og vinnudeilur, félagsdómur, stjórnarfrumvarp, 272. mál á þingskjali 381, nefndarálit á þingskjali 1165, 3. umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta velferðarnefndar, hæstv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, fyrir hönd meirihluta velferðarnefndar mæli ég fyrir nefndaráliti frumvarp til laga breytingu á lögum stéttarfélög og vinnudeilur hvað varðar félagsdóm. Frumvarpinu var vísað aftur til nefndarinnar að lokinni 2. umræðu og hefur nefndin fjallað málið að nýju. Nefndin fékk á sinn fund Bjarnheiði Gautadóttur og Jón Þór Þorvaldsson frá félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu og þá barst nefndinni einnig minnisblað frá félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu. Í ljósi umræðu í 2. umræðu þá vill meirihlutinn árétta nokkur atriði í frumvarpinu nánar. Í fyrsta lagi telur meirihlutinn þörf á að skýra nánar hvers vegna skipan dómara verður með þeim hætti sem frumvarpið gerir ráð fyrir og sérstaklega hvers vegna skipan sumra dómara verður ótímabundin. Meirihlutinn bendir á að hafa þarf í huga að í hverju máli sem rekið fyrir félagsdómi sitja 5 dómarar, þeir 3 dómarar sem samkvæmt gildandi lögum eru skipaðir eða tilnefndir af Hæstarétti sitja í öllum málum, en það fer eftir aðild hvers máls hvaða dómarar taka sæti sem 4. og 5. dómari. Þegar félagsdómur dæmir í málum á grundvelli laga stéttarfélög og vinnudeilur sem varða aðildarfélög ASÍ og samtök atvinnulífsins, taka sæti dómarar sem hafa verið tilnefndir af þeim aðilum til 3 ára í senn. Þegar félagsdómur dæmir í málum sem rísa á milli samningsaðila samkvæmt lögum kjarasamninga opinberra starfsmanna, taka sæti dómarar sem hafa verið tilnefndir á grundvelli þeirra laga til 3 ára í senn. Annars vegar af viðkomandi heildarsamtökum stéttarfélaga og hins vegar fjármála- og efnahagsráðherra eða Sambandi íslenskra sveitarfélaga í stað þeirra sem tilnefndir hafa verið af Alþýðusambandi Íslands og samtökum atvinnulífsins. Sé stéttarfélag utan heildarsamtaka aðila í máls fyrir félagsdóminn tilnefnir það sjálft dómara í það mál. Hið sama á við sé atvinnurekandi sem málsaðili ekki félagi í samtökum atvinnulífsins. Með frumvarpinu lagt til að þeir dómarar sem sitja í öllum málum sem rekin eru fyrir félagsdómi verði skipaðir ótímabundið í því skyni að tryggja enn frekar sjálfstæði þeirra og óhlutdrægni. Aftur á móti þótti meirihlutanum ekki tilefni til að leggja til samsvarandi breytingar á fyrirkomulagi við skipan þeirra dómara sem aðilar vinnumarkaðarins tilnefna í dóminn á grundvelli laga stéttarfélög og vinnudeilur eða laga kjarasamninga opinberra starfsmanna, samanber það sem fram hefur komið í ræðu minni. Í öðru lagi vill meirihlutinn árétta hvernig frumvarpið samræmist athugasemdum GRECO
skipan og tilnefningu Hæstaréttar í Félagsdóm. Í skýrslu GRECO sem frumvarpið vísar til komu fram athugasemdir í tengslum við fyrirkomulag við tilnefningar og skipun dómara í Félagsdóm, sér í lagi þá dómara sem tilnefndir væru og skipaðir af Hæstarétti og talið var að tryggja þyrfti betur en nú er sjálfstæði og óhlutdrægni og gagnsæi dómsins. Meirihlutinn telur að með frumvarpinu séu lagðar til breytingar í því skyni að bregðast við gagnrýni GRECO. En meirihlutinn telur að tillaga að ráðherra skipi ótímabundið þá dómara sem tilnefndir eru af Hæstarétti sé til þess fallin að tryggja enn betur sjálfstæði og óhlutdrægni dómsins. Auk þess bendir meirihlutinn á að reglur auknar hæfiskröfur og ótímabundna skipan séu til þess fallnar að tryggja viðbrögð við ábendingum GRECO. Að lokum ítrekar meirihlutinn að frumvarpið afrakstur vinnu nefndar sem var ásamt fulltrúum ráðuneytisins skipuð fulltrúum samtaka aðila vinnumarkaðarins sem eru þeir aðilar sem að leggja ágreining sinn fyrir Félagsdóm. Í ljósi þeirra breiðu sáttar sem náðust málið milli framangreindra aðila sem og í ljósi þeirra sjónarmiða sem rakin eru í nefndarálitinu telur meirihlutinn rétt að virða efnislega niðurstöðu þeirrar nefndar og að framangreindu virtu leggur meirihlutinn til að frumvarpið verði samþykkt með áorðnum breytingum. Undir nefndarálitið rita auk þeirrar sem hér stendur Líneik Anna Sævarsdóttir, Ásmundur Friðriksson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Guðrún Hafsteinsdóttir, Oddný G. Harðardóttir, Orri Páll Jóhannsson og Óli Björn Kárason. Ég hef lokið máli mínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 14. dagskrármálið, loftslagsmál, leiðrétting og fleira, stjórnarfrumvarp 471. mál á þingskjali 679, nefndarálit á þingskjali 1163, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 10. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður. Mér sýnist hv. þingmaður vera að koma. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 10. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti í máli breytingu á lögum loftslagsmál nr. 70/2012 varðar einfalda leiðréttingu hluta. Nefndarálit vegna málsins liggur frammi. Það sára einfalt og skýrir sig sjálft og undir það rita allir meðlimir umhverfis- og samgöngunefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 15. dagskrármálið. Áhafnir skipa stjórnarfrumvarp 185. mál á þingskjali 187, nefndarálit með breytingatillögu á þingskjali 914 og nefndarálit á þingskjali 886, breytingatillögur á þingskjölum 887 og 986. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hérna fyrir hönd meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar fyrir nefndaráliti frumvarp til laga áhafnir skipa. Með frumvarpinu lagt til að einfalda regluverk á þann hátt að 4 lagabálkar verði sameinaðir í 1 lagabálk áhafnir skipa. Jafnframt eru lagðar til nokkrar efnisbreytingar og má í því sambandi einna helst nefna tilfærslu á verkefnum frá hvort tveggja undanþágu og mönnunarnefnd skipa til Samgöngustofu. Einnig lagðar til skýrar reglur lágmarksmönnun réttindamanna á smábátaskipum. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir.
Greint er frá því í nefndaráliti. Nefndaráliti liggur frammi. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar árétta sérstaklega að nefndin fjallaði þann þátt frumvarpsins sem lýtur að því að veiting undanþágu og frávik frá mönnun verði flutt frá sérstökum nefndum, undanþágunefndum og mönnunarskipun nefnda til Samgöngustofu. Að mati meirihluta nefndarinnar er að ræða breytingar til bóta þar sem félögum þeim sem hafa tilnefnt fulltrúa í nefndinni, það er að segja annars vegar félag útgerðarmanna og hins vegar félag réttindamanna, eru sköpuð bætt skilyrði til þess að sinna hagsmunagæslu fyrir félagsmenn sína. Þá felur breytingin jafnframt í sér skilvirkara kerfi sem stuðlar að samræmdum ákvörðunum. Þá fjallaði nefndin þá nýbreytni sem snýr að því að útgerð farþegaskipa, farþegabáta og flutningaskipa leggi til við Samgöngustofu hvernig öryggismönnum skips í þess eigu skuli háttað. Meirihlutinn fagnar breytingu á fyrirkomulaginu og leggur áherslu á mikilvægi þátttöku útgerðar í að meta mannunarþörf á skipum sem í þeirra þágu. Jafnframt áréttar meirihlutinn mikilvægi þess að hliðsjón af rekstri skipa í ferðaþjónustu, svo sem með því að búa svo að háseti geti hlotið hefur öryggisþjálfun frá viðurkenndum aðila geti í einhverjum tilfellum komið í stað stýrimanns. Loks fjallaði nefndin nokkur atriði sem í kjölfarið leiddu til þess að meirihlutinn lagði til breytingar á frumvarpinu. Í fyrsta lagi lögð breyting er varðar lágmarksmönnun skipa sem felur í sig að kveðið verður enn skýrara orði lágmarksfjölda réttindamanna. Meirihluti nefndarinnar leggur þannig áherslu á að ná fram því markmiði að tryggja öryggi á sjó og skýra reglur gildi lágmarksmönnun skipa í samræmi við alþjóðlegt regluverk. Í ljósi þeirra sjónarmiða sem fram komu við umfjöllun málsins er þó ljóst að nauðsynlegt er að skapa rými fyrir reynslumikla háseta til að afla sér réttinda til að sinna áfram stöðu stýrimanns eins og hefur tíðkast á ákveðnum stöðum á landinu þar sem mönnun hefur verið erfið. Vegna þessa leggur meirihlutinn þá til þá breytingu að til 1. júlí 2024 eða í 1,5 ár frá gildistöku laganna verði hásetum á skipum 15 metrum að skráningarlengd og styttri heimilt að gegna stöðu stýrimanns sé úti við skips meira en styttri 19 tímar og viðkomandi hafi að baki siglingatími 12 mánuði síðastliðnum 3 árum. Í öðru lagi eru lagðar til nokkrar breytingar í þeim tilgangi að auka skýrleika refsiákvæða frumvarpsins sem og að tryggja heimild til Landhelgisgæslu Íslands til eftirlits um borð á skipum. Þá er í þriðja lagi lögð til breyting á lögum landhelgi, aðlag belti, efnahagslögsögu og landgrunn nr. 41/1979 sem hefur meðal annars það markmið að auka skýrleika gildissviðs frumvarpsins þar sem fram kemur að lögin skuli taka til erlendra skipa sem eru að nánar tilgreindum skilyrðum á íslensku innsæfi. Fram til þessa hefur hugtakið innsæfi hins vegar hvergi verið skilgreint í íslenskum lögum og til að gera bragarbót á því er lagt til að skilgreining 8. greinar hafréttarsamningsins verði lögfest hér á landi. Loks eru lagðar til breytingar sem fyrst og fremst eru lagfæringar, hafa það markmið að auka samræmi og bregðast við minni háttar athugasemdir í umsögnum sem bárust nefndinni. Þessi atriði sem og aðra breytingartillögur meirihlutans vísast jafnframt til ítarlegrar umfjöllunar í áliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Undir álit meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Vilhjálmur Árnason, Njáll Trausti Friðbertsson, Ingibjörg Isaksen og Orri Páll Jóhannsson. Þá hefur Jakob Frímann Magnússon lýst sig samþykkan álitinu. Virðulegi forseti, ein af þeim breytingum sem meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar leggur til hefur það markmið að gera það með enn skýrari hætti fyrir það að lögin verði þau samþykkt taki til erlendra vöruflutningaskipa í áætlunarsiglingum. Í kjölfar útbýtingu nefndarálitsins kom hins vegar í ljós að með breytingunni var ekki nægilega skýrt tekið fram að skipin sjálf þyrftu að uppfylla kröfur SOLAS alþjóðasamningsins en ekki einungis sigla undir fána ríkis sem það hefði gert. Til að bregðast við þessu hef ég því lagt fram breytingartillögu við breytingartillögu meirihluta sem ég legg til að verði samþykkt og fram liggur. Virðulegi forseti, þessu til viðbótar vil ég að lokum leggja áherslu á í frumvarpinu sérstaklega áréttað að heildarmönnun fiskiskipa skuli ávallt hagað þannig að vinnu- og hvíldartíma áhafnar sé í samræmi við ákvæði sjómannalaga. Í því felst að gera lögin meiri kröfu til mönnunar en öryggismönnun
samkvæmt því frumvarpi og hér er til umræðu skal haga mönnun í samræmi við sjómannalögin. Vert þó að taka fram í ljósi áhygja samtaka sjómanna að lögin muni leiða til þess að fækka verði í áhöfn á kostnað öryggis, hvíldar og vinnuálags. Mun vera fyrirhugað að taka mönnun fiskiskipa til nánari skoðunar innan í innviðaráðuneytinu. Á sama tíma á það sama við hvernig réttindi háseta varða vinnu- og hvíldartíma séu virt. Það að yfirmenn séu farnir að ganga í störf undirmanna, sem eru áhyggjur ýmsra sem komu að máli við nefndina, í raun bannað samkvæmt sjómannalögum sem á að tryggja réttindi og öryggi sjómanna hér á landi. Auk þess kveðið á vinnu- og hvíldartíma skipverja á fiskiskipum í sjómannalögum. Þó svo að hvíldartími sé bundinn í lög þá alltaf spurning hvernig gangi að sinna eftirliti með því. Það vissulega áhyggjuefni að útgerðarmenn séu að leggja óhóflegar kröfur á sjómenn á skipum sínum að það hafi heilsufarslegar afleiðingar. Í 16. og 17. grein frumvarpsins lagðar til reglur lágmarksfjölda skipstjóra og vélstjórnarmanna sem skuli vera borð í fiskiskipum. Miðast þessar mönnunarkröfur við stærð og vélarafla skipanna sem ræðir. Með ákvæðinu mælt fyrir þann fjölda sem þörf á skip geti siglt með öruggum hætti. Eru sambærilegar reglur í gildi í dag. Þó ekki sé kveðið heildarmönnun fiskiskipa í þessu ákvæðum, þá segir í 1. málsgrein 23. grein frumvarpsins að vaktafyrirkomulagi og heildarmönnun fiskiskip skuli ávallt haga þannig að vinnu- og hvíldartími áhafna sé í samræmi við ákvæði sjómannalaga. Þar vísað til ákvæðum sjómannalaga nr. 35/85 og reglugerða sem byggja á þeim, sem hafa að geyma ákvæði réttindi skipverja. Í frumvarpi til laga áhafnir skipa jafnframt að finna ákvæði vinnutíma og hvíldartíma skipverja. Frumvarpið hefur þannig að geyma ákvæði sem ætlað að tryggja vinnu- og hvíldartíma allra áhafna meðlima. Í ljósi framkominna sjónarmiða samtakanna og sjómanna hyggst innviðaráðuneytið, eins og áður sagt, taka til nánari skoðunar hvernig staðið að mönnun fiskiskipa og hvernig réttindi háseta að því varðar vinnu- og hvíldartíma sé virt. Þetta er mjög mikilvægt að þessi vinna fari fram því að eins og hér hefur komið fram þá þetta að ræða þetta ákvæði hvíldartíma og mönnun fiskiskipa í sjómannalögunum og það vonandi að þessi vinna fari fljótt og vel á stað og verði unnin með hagsmunaaðilum. Fleira ekki, ég hef þá flutt þetta nefndarálit. Til máls tekur framsögumaður 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Tíundi þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ætli þingsætaruglingurinn stafi ekki af því að með mér á þessu minnihlutaáliti hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir, sem einmitt, ef ég man rétt, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Þannig að það er gott að við bara bæði fengið kynningu á einu bretti. Það er ýmislegt í þessu frumvarpi eins og gefur að skilja þegar 4 lagabálkar eru sameinaðir í ein lög sem eiga ná yfir víðfeðmt svið og áhafnir skipa eru til manns að líta. Ég fæ kannski að byrja á einu skemmtilegu atriði sem ég langar að nefna sérstaklega varðandi afgreiðslu umhverfis- og samgöngunefndar vegna þess að við fundum allt í einu glufu í íslensku lagaumhverfi og sem var í rauninni lagalegt tómarúm við strendur landsins. Í þessu frumvarpi, verði það að lögum, þá í fyrsta sinn talað innsæfið í kringum Ísland sem vettvang einhvers konar starfsemi. Sem sagt, orðið innsævi sem áður kom fyrir í einhverjum 4 lagabálkum hefur í fyrsta sinn, verði þetta frumvarp að lögum, bein
réttarfarsleg áhrif gagnvart einhverju. Og það eru þá sérstaklega kannski þessi erlendu sláturskip sem komið fyrir nálægt sjókvíum og það eru ákvæði í frumvarpinu sem vísa til þeirra. Og það bara rann upp fyrir nefndinni þegar við vorum að fara yfir málið að við spurningunni hvað er innsævi var ekki til neitt svar í lagatexta. Þarna var glufa sem við með hjálp góðs fólks fylltum upp í og það þess vegna ákveðið fagnaðarefni að meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar leggi til breytingar á lögum númer 41/1979 landhelgi, aðalleg belti, efnahagslögsögu og landgrunn. Þess efnis að innsævi er hafsvæði landmegin við grunnlínur. Og það kom dálítið á fulltrúa ráðuneytisins þegar við spurðum út í þetta og þeir áttuðu sig á því að jú, sennilega væri þetta bara hvergi skilgreint. Af því að þetta var svo inngróið í þá. Auðvitað er innsævi bara þetta svæði. En eins og alltaf þegar við erum að semja lög þá dugar ekki auðvitað. Við þurfum að geta sýnt í texta lagana nákvæmlega hvað átt er við. En mig langar að tala hér nefndarálit fyrsta minnihluta, miklu frekar kannski en innsæfið, þó það sé auðvitað áhugavert líka. Það sem breytingartillaga minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar snýr að eru ákvæði undanþágu og mönnunarnefndir skipa sem lagt er til með 10. og 18. grein frumvarpsins að lagðar verði af og verkefnið er að fengin Samgöngustofu einni. Í dag eru þessar nefndir skipaðar þannig að í þeim sitja fulltrúar stéttarfélaganna sem ræðir, sem eru ólík eftir því nákvæmlega hver starfsvettvangurinn er sem er að ræða, og hins vegar fulltrúar hinna hagsmunanna, fulltrúar sjávarútvegsins, SFS á fulltrúi sem nefndum, og oddamaðurinn í nefndinni er síðan starfsmaður Samgöngustofu sem heldur jafnframt utan verkefni nefndanna. Breytingin er í frumvarpinu og í umfjöllun nefndarinnar kom fram að þetta væri mjög skýr afstaða ráðuneytisins. Þá er breytingin rökstudd þannig að henni er ætlað að bæta skilvirkni og auka samræmi og byggja upp sérhæfingu. Og þar að auki þá hafi Samgöngustofa eiginlega svona hvort eð sinnt þessu. Þannig að það sé kannski bara hægt að straumlínulaga þetta ferli með því að taka allt þetta auka fólk út úr því og láta bara embættismanninum eftir að taka þessa ákvörðun. Enda sé það svo að þegar hagsmunirnir stangist á, þá sé það yfirleitt oddamaðurinn frá Samgöngustofu sem skeri á hnútinn. Ég skil þessa hugsun alveg bara mjög vel. Hins vegar er ég ekki sammála. Vegna þess að það er ekki bara niðurstaðan í þessum nefndum sem skiptir máli, heldur hvernig að henni er komist. Ég held nefnilega að það skiptir miklu máli að þegar verið er að ræða frávik frá einhverjum grunnreglum sem þessar undanþágu og mönnunarnefndir snúast að þá eigi sér stað einhvers konar samtal það og kannski einhverjar rökræður, smá reiptog það. Þó að úrslitaatkvæðið sé alltaf þess sem starfar hjá Samgöngustofu, þá þýðir það ekkert endilega að viðkomandi sé þess umkomin að geta komist að réttri niðurstöðu án þess að hafa orðið þátttakandi í samtali á milli hagsmunasamtaka sjómanna annars vegar og hagsmunasamtaka útgerðarinnar hins vegar. Á þetta var bent í sameiginlegri umsögn 3 félaga. Nú þarf ég að fletta því upp, frú forseti.
Jú, 3 félaga. Það er félag skipstjórnarmanna, VFM félag vélstjóra og málmtæknimanna og Sjómannasamband Íslands sem leggjast eindregið gegn þessari breytingu. Og svo tekur Alþýðusamband Íslands undir þau sjónarmið. Telja þessir umsagnaraðilar að aðild fagfélaganna að ákvörðun frávik frá mönnun og samþykki undanþága, að sú aðild sæi til dæmis til þess að kunnáttufólk með reynslu fjallaði undanþágurnar. Auk þess sem að fyrirkomulagið tryggði þetta samtal sem ég nefndi á milli þeirra sem gæta hagsmuna starfsfólks og atvinnurekenda. Þar er sagt líka að núverandi fyrirkomulag hafi bara gefist ágætlega. Og ég veit ekki með þessi skilvirknirök heldur þegar við erum komin inn í þá björtu framtíð þegar fólk getur hist á Zoom-fundum með stuttum fyrirvara og rætt hlutina þannig. Það kom einmitt fram að framkvæmdin hefði bara verið ansi lipur á undanförnum árum. Þess vegna leggjum við í 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar til að vinda þessari ákvörðun til baka, að halda undanþágunefndum og mönnunarnefndum inni í annars vegar 18. grein og hins vegar 10. grein frumvarpsins. Og þetta skiptir bara dálítið miklu máli, þykir okkur. Einu rökin sem við höfum heyrt gegn þessu væri að með þessu þá eru mögulega einhverjir aðrir hagsmunir en hrein öryggissjónarmið farin að ráða för. En ég svona sé þau rök ekki standa á mjög traustum fótum þar sem öryggiskröfurnar eru alveg þær sömu varðandi þessar undanþágur, hvort sem það er 1 maður eða 5 sem taka ákvörðunina. Þannig að nei, við í minnihlutanum sjáum bara ekki að með því að færa þetta samráð inn á skrifstofur Samgöngustofu einnar sér, þá séum við til að bæta eða efla öryggi sjófarenda, þó sé auðvitað mikilvægt að hlutlæg viðmið liggi til grundvallar við afgreiðslu umsókna hverju sinni. Þó það nú væri, hver sem tekur ákvörðunina, þá skiptir það máli. Síðan er bent á ýmislegt annað í umsögn þessara 3 fagfélaga. Og í breytingartillögu minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar er lagt til að bregðast við einni ábendingu í viðbót varðandi það, sem er að ráðherra skuli skoða hvort þessar mönnunarnefndir geti ekki líka náð utan útsýnis- og hvalaskoðunarbáta. Enda hafi samtökin gagnrýnt Samgöngustofu fyrir að ganga kannski full langt þegar hún heimilar fækkun í áhöfnum slíkra báta á undanförnum árum. Og að besta leiðin til að leysa úr þeim vanda sé einfaldlega að láta mönnum þeirra skipa falla undir verksvið sömu nefnda og annarra. Og rödd þessu til stuðnings kemur frá Samtökum ferðaþjónustunnar, þar sem kallað er eftir skýrara umhverfi varðandi mönnun fyrir farþegaskip og báta í stuttum útsýnisskoðunum og veiðiferðum. Ef ég man rétt þá leggur SAF reynda til að það verði komið á laggirnar einhverjum sérstökum mönnunarnefndum fyrir þau skip. En við hér í minnihluta nefndarinnar leggjum til að ráðherra
skoði þetta einfaldlega og komi með frumvarp við upphaf haustþings núna 2022 þar sem lagðar yrðu til nauðsynlegar breytingar til að mönnunarnefnd samkvæmt 18. grein nái jafnframt til farþegaskipa og báta í stuttum útsýnis, skoðunar og veiðiferðum. Þetta nefndarálit okkar Helgu Völu Helgadóttur, hv. þingmanns, birtum við 8. apríl. Tíminn flýgur, það eru 2 mánuðir síðan. Og síðan hafa borist okkur nokkur viðbrögð frá fagfélögum sjófarenda sem lýsa sig ekki alls kostar ánægð með viðbrögðin við þeirra athugasemdum. Hér 3. maí fékk allur þingheimur sameiginlega umsögn frá ekki bara Félagi skipstjórnarmanna, Félagi vélstjóra og málmtæknimanna, Sjómannasambandi Íslands, Félagi skipstjórnarmanna, það var komið, heldur líka skólastjóra Slysavarnaskóla sjómanna og fagstjóra skipstjórnarskólans. Sem sagt ansi svona dekkandi hópur þegar við horfum á fólk sem hefur sérþekkingu á starfsaðstæðum sjófarenda og þeirra öryggismálum. Og þessi póstur á okkur þingmenn byrjar á fyrirsögninni virðingarleysi við sjómenn á fiskiskipum. Þar benda höfundar bréfsins á að það hafi bara ekki verið brugðist við nærri öllum og bara langfæstum athugasemdum við umfjöllun nefndarinnar. Þar á meðal þetta atriði sem við hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir leggjum áherslu á varðandi undanþágu- og mönnunarnefndirnar. En þetta eru í það heila 6 atriði sem bréfshöfundar telja nauðsynlegt að breyta í frumvarpinu ef það eigi að vera almennilega að því staðið. Og það sem er kannski það sem minnir dálítið á togstreituna sem undanþágu- og mönnunarnefndirnar eiga að ná utan um á milli fagfélaga sjófarenda og samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi er fyrsta atriði sem nefnt í þessu bréfi var það er skoðun bréfshöfunda að mönnunarskírteini verði gefin út fyrir fiskiskip eins og önnur skip. Þarna er nefnilega hætt við, eins og kom fram í umsögn félaganna, að það verði einhver hagrænn hvati hjá þeim sem gera út stærri fiskiskip til að draga úr mönnun á þeim. Og það kemur náttúrulega bara niður á einu sem er öryggi hjá þeim sem vinna um borð í skipunum. Og hér kom fram hjá hv. framsögumanni álits meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar að ráðuneytið sæi fyrir sér að skoða þetta á næstu mánuðum, taka til athugunar hvernig hvíldartími er virtur í fiskiskipum sem mönnunin náttúrulega snýst um. En ég velti fyrir mér, frú forseti, hvort við ættum ekki að reyna að ná utan um þetta hér á þingi fyrst við erum með málið í höndunum og eiga orðastað við þessi fagfélög og ráðuneytið og bara þá sem eitthvað geta til málanna lagt. Mér langar þess vegna að leggja til, frú forseti, að hér að lokinni 2. umræðu og atkvæðagreiðslu þá gangi málið aftur til umhverfis- og samgöngunefndar þar sem við getum reynt að ná utan um þetta, því að
Mér finnst ekki ganga að við skiljum við þetta mál þannig að öll þau félög sem halda utan réttindi sjómanna á vinnumarkaði líti svo á að Alþingi hafi sýnt þeim virðingarleysi og hunsað þeirra athugasemdir. Þannig að, frú forseti, þetta er svona í grófum dráttum það sem ég vildi sagt hafa. Ég liggja fyrir breytingartillögur okkar hv. þingmanns Helgu Helgadóttur sem ég ætla að vona að hljóti brautargengi en óháð því þá sem sé biðja að málið gangi til nefndar hér milli 2. og 3. umræðu. Nú verður gert hlé á þessum þingfundi til klukkan 16:30. Fundi er frestað.
Fundi er framhaldið. Fundi er frestað til klukkan 5.
Fundur er settur á Alþingi. Fundi er aftur frestað hálfa klukkustund eða til klukkan 5:30. Fundi er frestað.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Á dagskrá er 15. dagskrármálið en þar var umræðu lokið. Fleiri höfðu ekki kvatt sér hljóðs og umræðu er þá lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Það var tekið fyrir 16. dagskrármálið, niðurgreiðsla húshitunarkostnaðar, umhverfisvæn orkuöflun, stjórnarfrumvarp, 582. mál, þingskjal 824, nefndarálit á þingskjali 1126 og breytingartillaga á þingskjali 1150, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður atvinnuveganefndar, hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti. Ég mæli fyrir hönd atvinnuveganefndar fyrir nefndaráliti frumvarp til laga niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar eða umhverfisvæn orkuöflun. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar, nr. 78/2002. Lagt er til einfaldara fyrirkomulag á stuðningskerfi vegna umhverfisvænnar orkuöflunar og eða bættrar orkunýtingar við húshitun fyrir þá sem hita hús sín með raforku, en núverandi stuðningskerfi hefur reynst flókið og óskilvirkt í framkvæmd. Meginbreytingin felst í því að heimilt verði að veita styrki í formi eingreiðslu til íbúðareigenda sem fjárfesta í og tengja tækjabúnað sem leiðir til umhverfisvænnar orkuöflunar og eða bættrar orkunýtingar við húshitun. Styrkurinn taki mið af kostnaði við kaup á tækjabúnaði í stað útreikninga notendra sjálfa á áætluðum sparnaði og er þar sérstaklega horft til varmadælna. Lagt er til að styrkirnir sem geta að hámarki numið 1 milljón króna verði samningsbundnir til 15 ára á viðkomandi húseign í stað 20 ára nú. Nefndin fjallaði málið og fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir. Greint er frá því í nefndaráliti en nefndarálitið liggur frammi. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill nefndin árétta sérstaklega. Nefndin fjallaði raforku sem fyrst og fremst er ætluð til húshitunar íbúðarhúsnæðis á þeim svæðum landsins sem teljast köld svæði. En þar er nýting jarðhita ekki möguleg vegna skorts á aðgengi að slíkum kosti eða hagkvæmni þess að tengja við hitaveitum lögn. Verði frumvarpið samþykkt telur nefndin að hér sé að ræða verulegan ávinning fyrir íbúa á köldum svæðum. Að mati nefndarinnar er hagur bæði notenda og ríkis af umhverfisvænni orkuöflun óumdeildur. Fyrir notendur leiðir slíkur búnaður af sér minni raforkunotkun með tilheyrandi lækkuðum kostnaði. Þær breytingar sem lagðar eru til með frumvarpinu veiti eigendum íbúðarhúsnæða aukið tækifæri til þess að leita annarra tæknilausna við hitun húsa sinna og með umhverfisvænum orkugjöfum. Opnað sé fyrir að íbúðareigendur geti sett upp tækjabúnað sem nýtir betur raforku og dregur leið úr þörf fyrir raforku til húshitunar sem er þá hægt að nýta annars staðar innan dreifikerfis raforku, til dæmis vegna orkuskipta. Þá lækkar mótframlag ríkisins vegna minni raforkunotkunar. Þá fjallaði nefndin valkosti í orku. Í sameiginlegri umsögn Fjórðungssambands Vestfjarða og Vestfjarðastofu er óskað eftir að nefndin ræði til fulls hvort samþykki frumvarpsins geti haft þau áhrif að varmadælur verði megin uppspretta orku til húshitunar við hverja fasteign eða íbúð. Nefndin telur það ekki vera markmið frumvarpsins að öllum eigendum íbúðarhúsnæðis verði stýrt í þá átt, heldur muni samþykki þess fela í sér að húseigendur íbúðarhúsnæðis hafi fleiri valkosti þegar kemur að leiðum til bættrar orkunýtingar við húshitun. Nefndin bendir á að Orkusjóður auglýsti í mars 2022 stuðning við verkefni sem miða að bættri orkunýtingu. Með slíkum stuðningi verði leitast við að auðvelda fjarvarmaveitum að hverfa frá rafkyntum fjarvarmaveitum sem nýta olíu á álagstímum til að hita vatn fyrir hitaveitur eða svokallaðar RO fjarvarmaveitur.
og nýta heldur jarðvarma sem orkugjafa. Varmadælur sem nýta orku úr vatni sem ekki henta til hitaveitu geta verið góður kostur. Nefndin bendir einnig á góðan árangur af byggingu og rekstri varmadæla við fjarvarmaveitur í Vestmannaeyjum en þar er varmi úr sjó nýttur til þess að spara raforku. Nefndin telur frumvarpið ekki fela í sér stefnumörkun hvaða lausnir skuli notaðar þegar miðað er að bættri orkunýtingu samkvæmt 16. grein laga niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar er ráðherra heimilt að nýta allt að 5% af niðurgreiðslum til jarðhitaleitar. Nefndin beinir því til ráðherra að vinna að frekari stefnumörkun á sviði jarðhitaleitar, nýtingu fjármuna til þess og að fleiri þáttum sem geta komið í stað og fjarvarmaveitulausna. Nefndin fjallaði að auki fyrirkomulag við afgreiðslu umsókna. Orkustofnun fer með afgreiðslu umsókna eigenda íbúðarhúsnæðis niðurgreiðslu eftir lögum. Við meðferð málsins var það sjónarmið nefnt hvort betur færi á að einfalda ferli þannig að Orkustofnun færi með alla meðferð umsókna styrki, þar með talið framlög vegna kaupa á varmadælum til upphitunar íbúðarhúsnæðis sem skatturinn afgreiðir á grundvelli heimilda til endurgreiðslu á virðisaukaskatti, samanber lög virðisaukaskatt. Nefndin telur ekki tímabært að leggja til slíka breytingu nú með hliðsjón af þeim fjárheimildum sem hafa verið ákvarðaðar til þeirra verkefna sem frumvarpið tekur til. Nefndin hvetur hins vegar ráðherra til breytingu á fyrirkomulaginu við afgreiðslu umsókna framlög vegna kaupa á tækjabúnaði til húshitunar íbúðarhúsnæðis til einföldunar verði skoðuð við gerð fjárlaga og fjármálaáætlunar. Breytingar. Í fyrsta lagi eru lagðar til breytingar að hámarksfjárhæð styrks til niðurgreiðslu styrkhæfs búnaðar verði 1,3 milljónir króna án virðisaukaskatts. Með 5. og 6. grein frumvarpsins er lagt til að íbúðareigendur geti sótt styrk til niðurgreiðslu á allt að helmingi kostnaðarins við kaup á tækjabúnaði sem leiðir til umhverfisvænnar orkuöflunar og eða bættrar orkunýtingar við húshitun að hámarki 1 milljón króna. Með B-lið 1. greinar frumvarpsins er sett fram skilgreining á þeim búnaði sem telja skal styrkhafan, það er að segja með búnaði til umhverfisvænnar orkuöflunar sé átt við allan þann tækjabúnað sem leiðir til umhverfisvænnar orkuöflunar og eða bættrar orkunýtingar við húshitun íbúðarhúsnæðis. Þar með talið nauðsynlega fylgibúnað fyrir virkni hans að undanskildum tækjabúnaði vegna breytingar á hitunarkerfum húsnæðis innan dyra. Jafnframt í greinargerð frumvarpsins sett fram nánari skýring með ákvæðum. Þar segir að undir styrkhafa búnað falli einkum varmadælur en einnig til dæmis sólarrafhlöður, vindmyllur og hitastýringartæki sem og þar til gerður búnaður sem þarf utan dyra. Nefndin telur styrkinn mikilvægt verkfæri til þess að hámarka orkusparnað. Fram kemur í greinargerð frumvarpsins að minnka mætti orkunotkun í þessu skyni sem svarar til notkunar á allt að 50.000 rafbílum. Sú raforka sem losnar til annarra nota verði bæði verðmætari og skili mikilvægum áföngum í orkuskiptum. Aðgerðin er í því ljósi mikilvægur hluti orkuskiptana og nefndin telur mikilvægt að sterkur hvati verði fyrir íbúðareigendur að nýta sér þessa leið til bættrar orkunýtingar við húshitun. Nefndin bendir á að kostnaður ríkissjóðs af breytingum megi reikna til lækkunar á fjárþörf til niðurgreiðslu á raforku til húshitunar íbúðarhúsnæðis. Þá verði að hafa í huga að sú raforka sem sparast til húshitunar og nýtist á almennum markaði ber hærri virðisaukaskatt. Sá þáttur breytinganna var hins vegar ekki metinn sérstaklega. Nefndin ræddi að mikilvægt væri að þær breytingar sem lagðar eru til með frumvarpinu nái að hámarka nýtingu tækjabúnaðar til að ná fram sem mestum sparnaði á raforku. Verði boðinn fram hærri styrkur við stofnframlag náist að spara fjármuni til niðurgreiðslu á raforku til lengri tíma. Því leggur nefndin til breytingu á 6. grein frumvarpsins að hækka hámarksstyrk til niðurgreiðslu í allt að 1,3 milljónir króna.
Þó skuli við styrkveitingu gæta þess að styrkurinn verði aldrei hærri en ákveðin 100-hluta af framkvæmdinni, að hámarki 50% við kaup og uppsetningu búnaðar, samanber orðalag ákvæðisins. Orkustofnun mun fara með afgreiðslu umsókna styrkveitingar og skal þar leita leiða til að beita þeim til að hámarka orkunýtingu. Við meðferð málsins fyrir nefndinni kom fram að skipta má þekktum tækjabúnaði, sérstaklega varmadælum, í nokkra flokka. Rekstraröryggi jarðvarmadælna er meiri en í tilviki loft í vatndæla, þar sem minni hætta er á að rekstur á útgreiningu truflist af veðrum. Því næst meiri orkunýting ef sett er upp jarðvarmadæla þar sem aðstæður leyfa. Nefndin telur því afdráttarlaust að skilgreina þurfi sem styrkhæfan kostnað lagningu og uppsetningu kerfis sem nýtir jarðvarma, svo sem jarðlögn. Næsta stig sé að nýta vatn í vatnlausn. Það getur þá komið til frekari framkvæmda sem nauðsynlegt sé að afmarka nánar í frekari reglum hvað telst til styrks. Með hliðsjón af framangreindu telur nefndin að Orkustofnun þurfi að hafa tæki til að ná fram hámörkun orkunýtingar með þeim styrk til niðurgreiðslu tækjabúnaðar sem hér eru lagðar til með frumvarpinu. Þá leggur nefndin til með vísan til umsagnar Skattsins og að höfðu samráði við ráðuneytið að gert sé skýrt að styrkurinn sem lagður er til með frumvarpinu taki til styrkhæfs kostnaðar án virðisaukaskatts. Í öðru lagi er lögð til breyting er varðar heimild á endurgreiðslu virðisaukaskatts. Frá árinu 2014 hafa verið í gildi ákvæði lög virðisaukaskatt sem heimila íbúðareigendum að sækja endurgreiðslu á virðisaukaskatti vegna kaupa á varmadæla til húshitunar. Gildandi heimild til endurgreiðslu virðisaukaskatts við kaup á varmadælum er í 11. grein 42. grein laga virðisaukaskatt. Með frumvarpi þessu eru lagðar til breytingar á framanlögðu til eigenda íbúðarhúsnæðis þannig að heimilt verði að skilyrðum uppfylltum að veita styrk til niðurgreiðslu við kaup á hvers konar tækjabúnaði sem leiðir til umhverfisvænnar orkuöflunar og eða bættrar orkunýtingar við húshitun sem miða að því að vera óháðari tækni. Varmadælur eru aðeins ein þeirra leiða sem mögulegt er til að bæta orkunýtingu við til dæmis hitun íbúðarhúsnæðis. Í umsögn Skattsins málið til nefndarinnar er bent á að gildandi endurgreiðsluheimild virðisaukaskatt nær einungis yfir kaup á varmadælum og er því þrengri en þær styrkheimildir sem lagðar eru til í frumvarpinu þar sem annars tækjabúnað geti einnig verið styrkhæfur. Nefndin óskaði eftir minnisblaði frá ráðuneytinu umsögn Skattsins og leggur með vísan til þess til breytingar á 11. málsgrein 42. grein virðisaukaskattslaga sem kveður á heimild til endurgreiðslu virðisaukaskatts að skilyrðum uppfylltum. Í stað þess að heimildin taki aðeins til kaupa á varmadælum til húshitunar íbúðarhúsnæðis taki hún einnig til kaupa á tækjabúnaði til umhverfisvænnar orkuöflunar til húshitunar íbúðarhúsnæðis samanber skilgreiningu styrkhæfs búnaðar í b-lið 1. greinar frumvarpsins samanber einnig 1. efnismálsgrein 6. greinar frumvarpsins. Frekari skilgreiningu þessa búnaðar sem falla skal undir endurgreiðslu ákvæði er vísað til umfjöllunar í greinargerð með frumvarpinu sem á minnisblaðs ráðuneytisins. Þá leggur nefndin til að kveðið sé á að þeir umsækjendur endurgreiðslu virðisaukaskatts sem þegar hafa fengið styrkveitingu frá Orkustofnun leggi fram staðfestingu þar við umsókn Skattsins en með því sé jafnframt komin staðfesting á að sé að ræða styrkhæfan tækjabúnað í skilningi laganna niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar. Þá í þriðja lagi leggur nefndin til breytingar á lögum tekjuskatt. Í umsögn Skattsins til nefndarinnar var bent á að taka þyrfti afstöðu til skattarlegra meðferðar styrkja vegna kaupa á tækjabúnaði samanber 6. grein frumvarpsins.
Nefndin leggur til að höfðu samráði við ráðuneytið breytingar á lögum tekjuskatt til að undanskilja styrki þessa frá tekjuskatti, enda gert ráð fyrir því að fjárhæðin öll nýtist til niðurgreiðslunnar svo frumvarpið nái markmiði sínu. Þeir styrkir sem greiddir verða íbúðareigendum vegna kaupa á tækjabúnaði sem uppfylla skilyrði laganna teljast ekki til skattskyldra tekna. Vísast að öðru leyti til ítarlegrar umfjöllunar breytingartillögu í nefndarálitinu. Að framansögðu virtu leggur meirihluti atvinnuveganefndar til að frumvarpið verði samþykkt með breytingum sem fram hafa komið í nefndaráliti og undir nefndarálitið rita auk þess sem hér stendur Haraldur Benediktsson, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Bjarki Olsen Gunnarsdóttir, Eva Sjöfn Helgadóttir, Hanna Katrín Friðriksson, Helgi Héðinsson, Helga Þórðardóttir og Hildur Sverrisdóttir. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir framsögu þessa nefndarálits og hér er á ferðinni mjög gott mál sem ég styð heils hugar og ákaflega mikilvægt að styðja við bakið á þeim sem að kynda sitt húsnæði með rafmagni vegna þess að það er kostnaðarsamt og gæðum þess að njóta hitaveitu er mjög misskipt. Það eru það bil 10% heimila held ég sem að njóta ekki þeirra lífsgæða sem að hitaveitan felur í sér, þeirra miklu lífsgæða. En það sem ég vildi koma hér aðeins inn á að spyrja hv. þingmann er þessi niðurgreiðslukostnaður og ég fagna þessari breytingartillögu að hækka þessa niðurgreiðslu úr 1.000.000 í 300.000. En langar að spyrja hv. þingmann að því hvort að þessi styrkveiting, hvort að sé hægt að nýta hana eitthvað það er talað eingreiðslu, hvort það sé að nýta hana í þessa framkvæmd, þar að segja setja þennan búnað upp því að það fylgir því náttúrulega kostnaður og væri æskilegt eða væri hægt að svona allavega heimil til þess að nýta eitthvað af þessum styrk til þess að setja búnaðinn upp. Svona ef hv. þingmaður gæti aðeins farið yfir það með mér. Ég fagna því sérstaklega að hér er auk þess hægt að sækja styrki til þess að fá styrk til þess að nota aðra annan tæknibúnað heldur en varmadælur. Það er mjög af hinu góða og það eru mörg og mikil tækifæri í þessu og ýmsar nýjungar en allt snýr þetta sama brunni að lækka húshitunarkostnað þeirra sem hafa ekki hitaveitu. Ansvari hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinsson kærlega fyrir andsvarið og spurninguna. Ég tek bara undir með þingmannum. Ég held að hér sé að ræða alveg gríðarlega mikilvægt mál og það er rétt að það er ennþá einhvers staðar 10% af íbúum landsins sem ekki njóta hitaveitu sem er að kynda húsin sín með öðrum hætti og því fagna ég þessu skrefi sem verið að stíga núna að koma til móts við þessa íbúa og gera þeim auðveldara að koma varma í sín hús með öðrum hætti heldur en að brenna olíu eða rafhitun. Varðandi þennan búnað sem þú talar hvort það sé hægt að nota styrkinn að hluta til í uppsetningu, þá er tekið á því í nefndarálitinu að það er hægt. Það er gert ráð fyrir því að það sé hægt að nota þetta í lagnakerfi úti og það sem var verið að hugsa í því er einfaldlega svo að
lagnir sem eru eða það kerfi sem nýtist hvað best eru þessar jarðvarma dælur og þær eru dýrastar vegna þess að það kostar töluvert að setja þessar jarðlagnir upp og til þess að ná mestri hagkvæmni út úr verkefninu þá tókum við sérstaklega á því í nefndarálitinu að það væri gert ráð fyrir því að sá kostnaður væri endurgreiðanlegur og styrkhæfur í þessu verkefni. Þannig það er tekið á því og svo eins bara varðandi þennan búnað að það er alveg rétt að það segir nú einhvern veginn í orðalaginu að sá búnaður sem að Orkustofnun telur styrkhæfan og það orðalag er tilkomið vegna þess að við kannski erum ekki alveg með það á hreinu í dag hvaða búnaður verður í boði eftir 2 eða 3 eða 4 ár. Andsvar Sigurðarsyni, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar og það er mjög gott að þetta komi hér fram að það sé hægt að nýta styrkinn til þess að setja upp búnaðinn sem þessu fylgir því að hann getur verið töluverður eins og hv. þingmaður nefndi hér og ég þakka honum fyrir greinargott svar. Mér langaði hér aðeins í síðara andsvari að spyrja hv. þingmann kannski veit ekki nákvæmlega hvað hann hefur mikla þekking á því en hans sjónarmið gagnvart því að hér er verið að mæla sérstaklega með annars konar búnaði, það er að segja til að kynda hús en ekki hitaveitunni. Og nú er það þannig að Orkusjóður hefur, ef ég man rétt, styrkt rannsóknir og borun eftir heitu vatni. Og ég tel afar mikilvægt að við sláum ekki slöku við í þeim efnum. Þó svo að hér sé verið að stíga mikilvægt skref til að aðstoða þá sem að kynda með rafmagni, þá er aldrei það sama. Það er aldrei hús sem eru kynnt með rafmagni eru aldrei eins og hús sem eru kynnt með hitaveitu. Það held ég að séu allir sammála og þegar kynnt er með rafmagni þá er maður að spara og svona ýmislegt og það er hætta á því að vatni klárist í sturtunni eða margir eru heimili og svo framvegis. Þannig að það er afar mikilvægt að við sláum ekki slöku við að rannsaka köldu svæði með það markmið að þar finnist heitt vatn. Og við höfum gott dæmi mikilvægi þess eins og Höfn í Hornafirði þar sem nú er verið að hitaveituvæða samfélagið þar sem er gríðarleg búbót fyrir þá sem þar búa og maður hafði kannski ekki trú á því að það myndi gerast á næstu árum en það er orðið að veruleika og ég óska þeim sem þar búa því ágæta fólki innilega til hamingju með það að fá hitaveitu. Þannig að mínar vangaveltur eru þessar, hv. þingmaður, er nokkur hætta á því að verði slegið slöku við að rannsaka hvort að heitt vatn finnist á köldum svæðum. Svarar andsvari Sigurðarsyni, hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir þetta síðara andsvar. Við ræddum þetta aðeins í nefndinni varðandi heita vatni og leita heitu vatni á köldum svæðum og það er alveg ljóst að eins og þú, hv. þingmaður, kom hér inn á áðan að það er gríðarleg auðlind og mikil gæði fólgin í því að vera með heitt vatn í sínu nærumhverfi. Og ég tek heils hugar undir með honum og ég held að nefndin gerir það líka að sjálfsögðu eigum ekki að fara að slá slöku við ef varðar leita heitu vatn á köldum svæðum. Og það er ekki engan hátt tilgangur þessa frumvarps að fara neitt að skerða það. Og við sem búum á svæðum þar sem að heitt vatn er í jörðu og við höfum náð að nýta okkur það eins og bara í minni heimabyggð í Skagafirði þar sem við erum búin að ná að hitaveituvæða yfir 90% heimilum í bæði þéttbýli og dreifbýli. Það áttar maður sig á því hverslags gæði þetta eru fólgin í slíkri framkvæmd og bara við sjáum líka hvernig byggðirnar eru að þéttast í kringum það sem heita vatnið er að koma. Þannig að ég tek algjörlega undir með hv. þingmanni í þessu. Við megum alls ekki slá slöku við í því að leita að heita vatninu
og það er ekki markmið með þessu frumvarpi og engan hátt heldur bara til þess að koma til móts við þá íbúa og það húsnæði sem býr við þetta í dag og leysir þá málið leysir þá aðstæður fólks í dag en vonandi finnst á framtíðarlausn í einhverjum stöðum með komu heits vatns. Þannig að það er bara þannig að það sé algjörlega á hreinu. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Stefáni Vagni Stefánssyni fyrir framsögu sína og flutning þessa máls hér. Það sem ég hef verið eftir að skoða frumvarp og ég tók þátt í fyrstu umræðu þetta frumvarp og þegar maður skoðar greinargerðina með frumvarpinu þá sér maður það að með varmadælunum og öðrum orkusparandi búnaði væri að mati Orkustofnunar hægt að losa allt að 110 gígavattstundir í aðra notkun en 110 gígavattstundir samsvara raforkunotkun 50.000 rafbíla. Þessi 110 gígavattstundir þær myndu verða selt annað og flytjast þá úr virðisaukaskatti sem er 11% í virðisaukaskatt sem er fyrir rafhitun í virðisaukaskatt fyrir aðra raforkunotkun sem er 24%. Þannig að það eykur tekjur ríkisins sem því nemur. Annað sem líka þetta mun leiða til er það að þessi notkun á búnaðinum sem er umhverfisvænn og til bættrar orkunýtingar að hann lækkar útgjöld ríkisins til niðurgreiðslna til langs tíma. Þannig að ríkið bæði er að spara pening og fá auknar tekjur. Og eins og kemur fram í frumvarpinu mat og áhrifum þess að þá er gert ráð fyrir að mismunur útgjalda til skamms tíma verði fjármagnaður með auknu 50 kr. árlegu útgjaldasvigrúmi á málefnasviðinu 15 sem er orkumál. Núna er styrkurinn helmings kostnaðarins og að hámarki 1 milljón er enda breytingartillögu með nefndinni sem gerir upp 1,3 milljónir. Hefði ekki verið rétt miðað við það þetta sparar ríkinu og eykur tekjur ríkisins að auka hlutfall kostnaðarins úr helmingi kostnaðar í 75%. Og líka má það hafa í huga stefnumörkun ríkissjóðs varðandi orkuskipti. Sverri hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Eyjólfi Ármannssyni fyrir þetta andsvar og þessar spurningar. Og þetta er alveg allt rétt og satt sem þingmaðurinn fer hér inn á hv. að ríkið er að spara sér útgjöld, þau lækka út af þessu og sömuleiðis verður til töluvert mikil raforka sem fer í annað skattþrep og tekjur ríkisins aukast á móti í henni. Spurning hv. þingmanns var nú varðandi þetta endurgreiðsluhlutfall og upphæðina, hvort hún hefði ekki átt að vera hærri. Og því er þá helst til að svara að við ræddum þetta nú töluvert í nefndinni og þetta var niðurstaða nefndarinnar. Og eins og hv. þingmaður getur glöggvað sig á að þá er nefndin öll á þessu frumvarpi. Þannig að það var ekki hægt að skilja það öðruvísi en að menn væru nokkuð sáttir með þessa lendingu sem þetta frumvarp endaði í og þar á meðal þessa tölu. Auðvitað má spyrja sig hvort hún hefði átt að vera hærri eða hvort hún hefði átt að vera lægri. Menn geta haft skoðanir á því og ég ætla svo sem ekkert að úttala mig um það hér en þetta er niðurstaða nefndarinnar allra og ég held að hún sé bara mjög ásættanleg og ég held bara að það hafi verið skynsamlegt að færa þetta úr þessari milljón í þessi 1.300.000. Ég held að það breyti miklu og
held að þetta frumvarp, bara þannig að það sé sagt enn og aftur, eigi eftir að breyta miklu varðar lífsgæði fyrir fólk á köldum svæðum. Þetta er andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Varðandi helmingskostnaðar þá kemur fram í greinargerð með frumvarpinu, með leyfi forseta, eftirfarandi: Að mati ráðuneytisins ætti styrkur fyrir 50% af kostnaði tækjabúnaðar að vera nægjanlega hvetjandi, enda leiði búnaðurinn til minni raforkunotkunar með tilheyrandi lækkuðum kostnaði fyrir notanda. Tilvitnun lýkur. Þetta mat ráðuneytisins 50% af kostnaði tækjabúnaðar virðist bara vera mat sem leiðir til það sem er nægjanlega hvetjandi, svo að fólk fari að kaupa sér varmadælur, þar sem fólk leggi í útgjöld til að kaupa sér varmadælur. Hann virðist ekki byggja neitt á þessum sparnaði ríkisins og líka auknum útgjöldum. Lá eitthvað fyrir annað mat, einhver útreikningur ráðuneytisins á því hversu mikið myndi sparast við söluna á 110 gígawattstundum í aðra notkun úr 11% skattþrepinu í 24% skattþrep, og annars vegar hversu mikið myndi lækka útgjöld til niðurgreiðslna til langs tíma. Ég tel þetta skipta mjög miklu máli, ekki síst í ljósi yfirlýsinga í stjórnarsáttmálanum og þessar ríkisstjórnar að hraða orkuskiptum og grænt hagkerfi og hversu við ætlum að vera framarlega í orkuskiptum á heimsvísu, að hér eru íbúar á köldum svæðum að leggja til kostnaðar sem leiðir til sparnaðar og tekjuauka fyrir ríkisins. Og við komum nú bæði frá svæði sem eru mjög ísköld svæði, má segja, að þetta skiptir miklu máli, og ég get ekki séð að jafnvel mætti hugsa sér að ríki geti hagnast á þessu til lengri tíma litið, sem að mun að sjálfsögðu gera, þar sem að fólk er bæði farið í umhverfisvæna orkuöflun og orkunýtingunni meira. Ég tel að hagnaðurinn ætti að fara til neytendanna en ekki til ríkisins. En það væri mjög gaman að heyra álit hv. þingmanns varðandi útreikningar ráðuneytisins, ef þeir voru þá einhverjir. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir síðara andsvar. Stutta svarið er nei, það var ekki neitt frekar frá ráðuneytinu varðandi auknar tekjur af þessum færslu á milli skattflokka. Og þingmaður talar hér háttvirtur að skila hagnaðinum til íbúanna. Og það er minn skilningur og okkar í nefndinni að þetta frumvarp sé nú þannig samansett og afleiðingarnar þess verði þær að fólk muni í auknum mæli núna fara að kaupa sér varmadælur, bæði vegna þess að kerfið í kringum það hefur verið gert einfaldara með þessu. Það var stóra máli líka, að þú þarft ekki að áætla þennan ávinning og áætla tekjurnar eins og þú þurftir að gera af sparnaðinum, og síðan mögulega að fá þá endurgreiðslu ef hann var ekki nægur, og heldur er bara einfaldlega verið að einfalda þetta kerfi miklu meira. Þannig að endurgreiðslu hlutfallið er þá komið í þetta, og það er líka, eins og ég kom nú hér inn á áðan í andsvari við hv. þingmann Birgi Þórarinsson, varðandi að nú er orðin framkvæmdir utandyra eru einnig orðnar styrkhæfar. Þannig að ég held að þetta frumvarp sé hið besta mál og mjög gott og mun hjálpa til á þessum köldu svæðum. Það mun vera hvati og er hvati fyrir íbúa til að fara í þessa vegferð og skipta orkugjafa og fara í þessar varmalausnir sem eru, eða hvaða þann búnað sem menn telja og vilja fara í, sem nú tilgreindur þarna nokkur. Þannig að þetta er klárlega partur af því að fara í orkuskiptin. Erum við að stíga nægilega stórt skref í því? Ég heyri að þingmaðurinn hv. vill stíga stærra skref. Ég skil alveg það sjónarmið. Þetta var niðurstaða nefndarinnar, og ég
fagna því sérstaklega eins og ég sagði hér áðan að nefndin var öll á þessu áliti, þannig að þetta stóra og mikla og bara, hvað ég segja, veigamikla mál fyrir íbúa landsbyggðarinnar á köldum svæðum. Það kostar það skiptir máli. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Stefán Vagni Stefánssyni fyrir framsöguna á þessu mikilvæga frumvarpi. Það er að sjálfsögðu þannig að við erum að lifa tíma þar sem að margt er að gerast þegar kemur að orkuöflun og því hvernig við hitum upp hús og annað, og við mörg okkar sem erum nógu gömul munum að sjálfsögðu eftir því þegar alls staðar í sveitum og annars staðar var ekki í boði nein hitaveita, jafnvel þó heita vatni væri til nálægt. Og hér er mikilvæga styrki að ræða, styrki sem að hjálpa fólki að komast úr því að vera að nýta rafmagn nú eða jafnvel olíu til þess að hita upp húsin sín, að gefa þeim kost á að nýta sér tækni eins og til dæmis varmadælur. Og ég veit að bara á mörgum stöðum erlendis, þar sem eru einmitt svona köld svæði, eru varmadælur mikið nýttar til þess að draga úr þörfinni á orku sem er ekki umhverfisvæn, og því mikilvægt að við séum að nýta okkur þessa tækni líka hér heima. Þó svo að við höfum þetta frábæra heita vatn mjög nálægt okkur á mörgum stöðum, að þá eru svæði þar sem það er ekki. Og það er náttúrulega líka sérstaklega í dreifðum sveitum að það er kannski ekkert alltaf ódýrt að leggja hitaveitu alla leið út í hvern einasta dal. Ég veit það bara í minni sveit hérna upp í Kjós, þar kostaði það dálítið mikið að fá heita vatnið inn, og það mun taka lengri tíma fyrir marga að byrja að nýta sér það. En mér langaði líka að þakka nefndinni, af því ég var akkúrat fjarverandi þegar þetta frumvarp var tekið fyrir í nefndinni, að þá langaði mig að þakka nefndinni fyrir að taka tillit til margra þeirra athugasemda sem komu hér í upphafi þegar þetta mál kom til fyrstu umræðu. Ég var rosalega duglegur að segja hæstv. Umhverfisráðherra í þeirri umræðu að ég myndi senda þessar hugmyndir mínar til umhverfis- og samgöngunefndar, því ég hélt að færi þangað, en svo benti mér nú á að þetta færi nú bara beint í þá nefnd sem ég sjálfur sitt í. En það er eitt atriði sem að kannski ég hefði persónulega viljað sjá breytast. Mér er svolítið langt að styrkirnir séu samningsbundnir til 15 ára. Ástæðan fyrir ég segi það er að bara sú þróun sem mun eiga sér á næstu 5 til 10 árum, hún mun verða ansi mikil, og ég hefði viljað sjá þessa tölu fara allavega niður í 10 ár. En við bara vonum það, ef það kemur einhver frábær ný tækni, miklu betri en varmadælurnar, eða eitthvað sem gerir það að verkum að hægt er að nýta varmadælurnar betur, að þá finnum við leið til þess að styðja fólki að fara yfir það. En það var einmitt mjög gott að frumvarpið er ekki lengur bara fyrir varmadælur, heldur fyrir nýrri tækni. Þannig að ef að ný tækni kemur út á næsta ári og fólk vil nýta sér hana, þá er það af hinu góða. En mér langaði bara að þakka nefndinni fyrir gott starf í þessu, og ég veit að það er fullt af fólki út allt land sem mun fagna því þegar búið er að samþykkja þetta sem lög héðan frá Alþingi.
Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður kom inn á það að það væri erfitt að leggja hitaveitu á suma bæi, sum þéttbýli og svo framvegis og því fylgdi mikið kostnaður og annað slíkt og þá kannski er rétt að horfa til þess að tæknin í þessum efnum hefur breyst töluvert og nú er bara á síðustu árum, nú er til dæmis komin tækjabúnaður þar sem hægt er að plægja niður svona lagnir og jafnvel saga í gegnum klappir og svo eru þessar leiðslur komnar í kefli og gett fyrirtæki Set á Selfossi sem framleiðir einmitt hitaveitulagnir sem eru með einangrun og öllu úr plasti og þetta er á stórum keflum og þessu er svo plægt niður í jörðu. Þannig að þetta er allt orðið miklu auðveldara heldur en var hér fyrir nokkrum árum þegar voru stálurörin og var verið að sjóða þau saman og svo framvegis. Þannig að þarna eru komin töluverð tækifæri og mér langaði einmitt að spyrja hv. þingmann að því hvað honum finnst til dæmis hugmyndir það að þessi veitufyrirtæki sem hafa nú í flestum tilfellum einkarétt á dreifingu á heitu vatni á þeim svæðum þar sem þeir eru að selja heita vatni, að þau yrðu jafnvel skyldug til þess að leggja ákveðnar leiðir þegar það væri kannski verið að undanskilja nokkra kílómetra. Ég þekki dæmi þess að fyrirtæki hafi ekki viljað leggja lengra þó að væri alltaf 30-40 notendur á okkur 5-6 kílómetrum hafa fyrirtæki ekki viljað leggja lengra. Það er að sjálfsögðu þjóðhagslega hagkvæmt fyrir bæði náttúrulega neytendur og svo ríkissjóð að það yrði þá einhvers konar pressa á þessi fyrirtæki að þau færu lengra með lögnina. Mér langar svona kannski að fá álit hv. þingmanns á þessu vegna þess að hann kom inn á þetta með að leggja, að gæti verið kostnaðarsamt að leggja í sum hús og sum byggðarlög. Svarar andsvari hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, ég hef einmitt orðið var við það að það er orðið miklu auðveldara að leggja þessi rör en samt sem áður er kostnaður. Og það er líka önnur flækjustig eins og til dæmis kraftur á vatninu og jafnvel hvort að hitinn á vatninu nái að haldast. Þetta til dæmis í Kjósinni þar sem ég þekki til að vatnið sem er verið að dæla þar upp er ekki endilega það heitt að það dugi út í alla enda sveitarinnar. En varðandi það hvort eigi að gera eitthvað þannig að fyrirtækin séu að fara einmitt þessar síðustu mílur eins og það er oft kallað í fjarskiptunum. Og við höfum verið að ræða það svo sem hér í þinginu undanfarin ár hvað eigi að gera varðandi til dæmis lagningu á ljósleiðara og annað í dreifðar sveitir. Og þar hefur verið sett upp ákveðið hvatakerfi og stundum hægt að fá styrki til þess að einmitt setja það sem að kannski er ekki eins hagkvæmt að fara alla leið. Og mér finnst ekkert að því að hugsa það líka fyrir hitaveitur eins og fyrir ljósleiðara. Allt eru þetta krítískir innviðir sem við ættum að hugsa hvort að það séu leiðir til þess að gera einhverja hvata til þess að fá einmitt síðustu svæðin til þess að tengjast. Og ég held að þingið og atvinnuveganefnd myndi bara koma og horfa á slíkar hugmyndir ef einhverjar kæmu með góðum augum og skoða hvort ekki sé hægt að gera það vegna þess að eins og hv. þingmaður bendir á að húshitun með hitaveitu er allt önnur heldur en með rafmagni eða annarri tækni. Svarar andsvari veitir andsvar síðara sinn hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tekið mitt heils hugar undir með honum að hitaveita er mikil lífsgæði og við Íslendingar erum mjög lánsamir að eiga svona mikið heitt vatn og öll þau miklu tækifæri í ferðamennsku og öllu þessu sem við þekkjum
hvað það varðar, en fyrst og fremst náttúrulega bara lífsgæði fyrir íbúa landsins í okkar harðbýla landi að fá allt þetta heitt vatn. En það er ekki allir sem njóta þessara lífsgæða eins og við höfum komið hér fram og þetta frumvarp til þess að koma móts við þá og ég er mjög ánægður með þetta frumvarp svo langt sem það nær. En ég er líka áhugasamur auknar hitaveituframkvæmdir og leit að heitu vatni að við höldum því áfram vegna þess að það er margt breyst í þeim efnum líka og nú til dæmis hægt að hita hús, sérstaklega hús sem eru hituð með gólfhita, að hita þau upp með mun lægra hitastigi heldur en þeir sem kynda með hefðbundnum hætti, að segja ofnakerfi. Þannig að það til mikils að vinna. En ég held að sé alveg þess virði að skoða það að þegar svo býr við að það kannski vantar nokkra kílómetra og það eru dæmi þess hér á landi að það vantir nokkra kílómetra upp á að heitavatnslögn þjóni þá því svæði að þeim sem búa þar, að þá verði það skoðað að koma annaðhvort á móts til þessi fyrirtæki með einhverjum hætti að þau leggi í þessa framkvæmd vegna þess að þegar upp staðið að þá náttúrulega hagnast þessi veitufyrirtæki á því að fá niðurgreiðslu ríkissjóðs og sjá sér kannski meiri hag í því að selja rafmagni til húshitunar heldur en að fara í einhverja hitaveituframkvæmd. Og eins og ég segði, ég þekki þetta dæmi suður frá þar sem ég bý að þar endar hitaveitunöglin á miðri leið og það eru 30 notendur sem njóta ekki hitaveitu og það var ákveðið að fara ekki lengra með lögnina og nú er það fyrirtæki orðið að stórum hluta í einkaeigu og sér sig bara hag í því að selja rafmagn frekar en að leggja hitaveitu. Þannig að þetta er hluti sem við þurfum að skoða líka vegna þess að öll stefnum að sama marki að íbúar þessa lands njóti þessara gæða sem felast í heita vatninu sem við eigum. Þá svarar andsvarar síðar sinn hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, já, ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni að það er margt að gerast áhugavert í þessu og ég held að eitt af því sem að við svo sannarlega höfum séð til dæmis er að það er farið að nýta núna oft vatn af dýpri borholur heldur en hefur verið gert áður og það er mjög áhugaverð nýsköpun vegna þess að við getum farið að nýta vatn sem heitt vatn sem er dýpra niður heldur en við höfum verið að nýta hingað til. Þá erum við ekki bara að opna upp möguleika á því að nýta það hér á landi, heldur er mikið af svæðum til dæmis í Evrópu þar sem að menn hafa bent á að hægt sé að nýta jarðhita á meira dýpi heldur en almenna hitaveitan er núna. Og það eru hlutir sem gætu orðið mjög áhugaverðir varðandi það að losna undan olíunni og gashitanum sem er nú það sem hitar upp mikinn hluta Evrópu. Þannig að kannski ef við höldum áfram að styrkja rannsóknir og nýsköpun á þessu sviði þá getum við farið að leysa orkuvanda Evrópu eftir einhver ár. Ekki með sæstreng eins og sumir tala um. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Já, virðulegur forseti. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson starfar svolítið að með glefnu en það var greinilega sama setningin sem kveikti í okkur báðum. Það var varðandi dýrar hitaveituframkvæmdir og hvernig við gætum komið til móts við þær og hafandi nú verið í sveitarstjórn í 12 ár og á svæði þar sem við höfum eytt miklum fjármunum og miklum krafti í það að reyna að dreifa heitu vatnum okkar svæði, þá þekki ég það nú vel hvað þetta geta verið kostnaðarsamar og dýrar framkvæmdir og erfiðar oft á tíðum. Og það staðan er einfaldlega þannig og það er nú ástæðan fyrir að mig langaði að koma þessu upp og þetta kveikti aðeins í mér að við erum alltaf bara á þeim stað núna að sums staðar er bara nánast í ógerningur að fara með hitaveitu. Það er bara kostnaðarlega og framkvæmdarlega er það nánast í ógerningur. Við erum kannski að tala um
einhverja 2-3 bæi einhvers staðar þar sem það er bara tölurnar eru þannig að það er ekki réttlætanlegt að gera það, þó eins ömurlegt og það er. En þá velti ég einmitt fyrir mér, og þessi umræða hefur alveg komið fram og mig langaði bara að koma með það hér, að sveitarfélögin sem eru í þessum hitaveituframkvæmdum og eru að leggja metnað í það að hitaveituvæða á sína bæi, að mér finnst það ekkert ólíklegt að þegar að þetta frumvarp verður orðið að lögum, sem við vonum svo sannarlega að það verði, vegna þess að það er gott, eins langt og það nær, að sveitarfélögin sjálf muni koma með eitthvað mótframlag til þessara íbúa til þess að brúa þetta bil sem þarna er á milli. Sveitarfélögin eru að niðurgreiða hitaveitulagningu til sinna íbúa í dag. Þannig að það er ekkert óeðlilegt í sjálfu sér að menn komi og þegar þessar lausnir eru komnar á borðið og menn sjá að það er ekki hægt að fara í hitaveituframkvæmdir, að menn noti þá fjármagn og niðurgreiða hluta til þessa framkvæmdir. Svarar andsvari hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og það er gott að umræðan hitaveitur kveikir í mönnum. Ég alveg sammála því að við eigum að hugsa í lausnum og varmadælur geta verið lausnir einmitt fyrir þessa 1-2 bæi sem ekki að ná til dæmis eða svarar ekki kostnaði að fara. En við þurfum líka að hugsa svolítið það að kannski þurfum varmadælur og eitthvað annað. Nú eru komnar þróanir framþróun í hlutum eins og vindorku og ýmsu slíku. Vandamálið við mikið af þeirri orku það að hún er ekki stabíl, sem betur fyrir ekki rok alltaf alls staðar, þó að sé nú til staðir hérna á Íslandi sem við viljum meina að sé alltaf rok á. En þá þarftu líka að fara að hugsa hvernig þú ætlar að geyma til dæmis rafmagn til þess að geta hitað á næturnar þegar ekki er sólin eða svona hlutir, og þá þarftu að hugsa batteri og allir þessi tækni að þróast mjög mikið. Og ég held að ef við erum opin fyrir því að hugsa í lausnum, þá er hitaveitan að sjálfsögðu frábær þar sem hún er og þar sem hægt er að koma henni á þann máta að kostnaðurinn sé í lagi, en við eigum ekki bara einblína á hana. Það er einmitt það sem er gott við þetta frumvarp, er að þarna er verið að opna upp, ekki bara á köldu svæðunum, heldur líka kannski á þessum endadölum og annað í það sem er dýrt og erfitt að leggja hitaveitur, að þar getum við hugsað í öðrum lausnum. Og ég held að það sé mikilvægt að við bæði festum okkur ekki og séum tilbúin að taka það og skoða það hvenær sem er. Þá veitir andsvar síðar sinn hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svari. Ég er bara algjörlega sammála í þessu og það er mjög mikilvægt að við festum okkur ekki í einni lausn, vegna þess bara eins og kom fram í umræðum nefndarinnar að við bara höfum ekki hugmynd hvaða lausnir verða komnar eftir einhver ár, og þá megum við ekki vera búin að loka okkur inni í einhverjum lagaramma einhverja eina gerð sem er einhver ríkisgerð. Og þess vegna er þessi setning sem er einhvern veginn svona að sá búnaður sem Orkustofnun samþykkir sem styrkhafan, hún er lykilþátturinn. Þannig að ég er algjörlega sammála því að við eigum að horfa til fleiri en bara í varmadælur. En ég líka bara ítreka það hér að ég var aðeins að velta þessu fyrir mig hér milli andsvara. Það er alveg rétt sem að hv. þingmaður Birgir Þórðarson kom hér inn á áðan, að við megum ekki slá slöku við í hitaveituleitinni, að leita heitu vatni, og við eigum auðvitað að setja kraft í það að reyna að finna leiðir, og það er að verða alltaf, tæknin er alltaf að verða meiri og meiri í þá átt að við þurfum ekki eins heitt vatn upp úr jörðinni til þess að búa til þessar hitaveitur. Sú tækni er bara á fleygiferð, þannig
Þannig að við eigum ekki að setja punktinn hér. Þetta er bara ein leið af mörgum sem við getum notað og ég fagna því við séum komin hingað með þessa leið. Og ég bara ítreka það sem ég sagði áðan. Ég held, og það er mín trú, að með þessu móti muni mörg sveitarfélög taka þennan bolta og keyra með hann til þess að leysa svona ákveðin vandamál sem hafa verið uppi í veitukerfum hjá sveitarfélögum. Þannig að ég bara fagna þessu frumvarpi og held við séum á góðri leið með þetta. Svar andsvar fyrir sinn hv. Þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir seinna andsvarið og ég held að við séum bara hjartanlega sammála. Og það er alveg á hreinu að við megum ekkert bara hætta að leita að heitu vatni og við megum ekkert hætta að þróa það hvernig við borum eftir heitu vatni. Og við megum ekki hætta því að þróa hvernig við búum til leiðslurnar sem að heita vatnið fer í. Allt er þetta hlutir sem að þurfa að halda áfram að þróast, og við þurfum að halda áfram að nýta það. Og þegar kemur að nýsköpuninni á þessu sviði þá þurfum við að styrkja rannsóknir og annað á þessu sviði, vegna þess að leið og við gleymum okkur í bara einhverju einni tækni eða einhverju einni lausn, þá fyrst förum við að vera eftir á og ekki ná að nýta orkuskiptin eins vel og við getum. Andsvörum lokið. Næstur tekur til máls hv. Þingmaður Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil því að þakka þessa ágætu umræðu hér sem hefur verið í kringum þetta góða mál sem hér er lagt fram að breyting á lögum um niðurgreiðslu og húshitunarkostnaði á köldum svæðum. Þetta er mál sem skiptir þá sem njóta ekki hitaveitu miklu máli. Og hér er verið að einfalda þetta styrkjakerfi og svona breytt fyrirkomulag á þessu kerfi og sem felur í sér bætta orkunýtingu þá í þeim húsum þar sem það er tekið upp og umfram allt lægri kostnað. Ég fékk hér ágætis svör frá hv. þingmanni Stefáni Vagn Stefánssyni varðandi styrkveitinguna, það er að segja að það er ánægjulegt að heyra það að það verður einnig aðstoðað við það að setja búnaðinn upp. Það er mjög mikilvægt og ég fagna því. Og auk þess fagna ég þessari breytingartillögu sem kemur hér fram frá nefndinni þess efnis að hækka þessa styrkveitingu í 1,3 milljónir. Þetta skiptir allt máli. En það er kannski eitt sem hefur kannski ekki komið fram hér í þessari umræðu. Það er þannig að nú svona getur það náttúrulega gerst eftir einhverja notkun, kannski nokkur ár, að þessar dælur gætu bilað og annað slíkt og jafnvel þurft að fjárfesta í annarri, að þá er það ekki styrkhæft. Ég seti þetta fram hér til umhugsunar vegna þess að ég þekki dæmi þess að svona tækjabúnaður hafi bilað og hafi þurft að fara í kostnaðarsama viðgerðir vegna þessa sem var þá ekki styrkhæft. En þetta er gott skref og mikilvægt og ég fagna því sérstaklega. Þannig að auk þess er það náttúrulega jákvætt að styrkurinn miðast núna við kostnað á kaupum á þessa tækjabúnaði í stað útreikninga notendar sjálfra á áætlaðum sparnaði. Þetta einfaldar allt þetta kerfi sem er mjög gott. Og ég fagna líka því sem kom hér fram í máli hv. þingmanns Stefán Vagn Stefánssonar þegar ég spurði hann það hvort það væri nokkuð hætta á því að við færum að slá slöku við þegar kemur að jarðhitaleit, það er að segja leita heitu vatni á köldum svæðum.
og það ekki, og það mjög mikilvægt að það komi hér fram vegna þess að þetta afar mikilvægt í mínum huga að við sláum ekkert slöku við að leita heitu vatni á köldum svæðum. Það hefur fundist heitt vatn á köldum svæðum þar sem menn áttu ekki von á því að finna það, og tæknin hefur fleygt fram í þessum efnum sem mjög mikilvægt eins og ég rakti hér áðan. Og ég veit dæmi þess að það hafi einmitt verið borað eftir heitu vatni á köldu svæði þar sem enginn átti von á því að fyndist vatn, og það fannst vatn. Og eins og ég segi, það eru gríðarlega mikil lífsgæði að búa við hitaveitu, og við höfum rætt það hér í andsvörum í þessari umræðu. Og þeir þekkja það best sem hafa kannski búið það sem hitaveita og síðan flutt á kalt svæði, og þá þekkja þeir best þau gríðarlegu lífsgæði sem felast í hitaveitunni. En ég fagna því líka að hér verið að opna fyrir styrkveitingar fyrir annars konar tækjabúnað, vindmyllur og sólarrafhlöður. Þetta allt jákvætt og gott. En ég vil svona kannski að endingu koma aðeins inn á það að það svona mikilvægt í mínum huga að menn kortleggi svolítið, og kannski það til, ég veit það ekki, en hvar eru svæði þar sem væri hægt að leggja hitaveitu, framlengja lagnir og annað slíkt, þar sem eru hús þar sem ekki er hitaveita til staðar og kynnt með rafmagni. Og ég þekki það persónulega þar sem ég bý að ég kynnti með rafmagni, og það einungis 800 metrar í heitavatnslögnina þar sem ég bý, og það hefur ekki fengist leyfi, eða allavega hefur veitufyrirtæki sem sér það dreifikerfi hefur ekki viljað leggja lögnina lengra. Og það náttúrulega ákaflega svekkjandi að vita það, og sérstaklega á svona köldum vetradegi, að vita til þess að það sé ekki nema örstutt í heitaveitulögnina en maður fær ekki heitavatnið. En þetta er veruleiki sem að sumir þurfa að búa við, og þess vegna hef ég svona verið áhugasamur það að hvort það væri ekki eðlilegt að þessi fyrirtæki sest niður með þessum fyrirtækjum, að ríkisvaldið myndi gera það til þess að kanna það hvort það væri ekki hægt að halda áfram með slíkar lagnir. Nú náttúrulega styrkveiting, hún líka til staðar fyrir þá sem að bora eftir heitu vatni, en það dugar ekki til þess að leggja hitaveitu í það húsnæði sem hún ekki til staðar. En þetta skiptir allt verulegu máli, og við þekkjum það sem búum á köldum svæðum að maður kyndir húsið sitt ekki með sama hætti og þeir sem hafa hitaveitu. Það einfaldlega þannig að það kaldara svona á köldum vetrardögum hjá þeim sem kynda með rafmagni heldur en þeir sem hafa hitaveitu. Og þess vegna til mikils að vinna, og þessi leið hér mjög jákvæð og góð til þess að stuðla að því að bæta lífsskilyrði þeirra sem búa á köldum svæðum og búsetuskilyrði. Og mér fannst mjög áhugavert að heyra það hjá hv. þingmanni Stefáni Vagn Stefánssyni þegar hann minntist á það að það fjölgaði þeim sem vilja búa þar sem hitaveita til staðar. Þegar búið að leggja heitavatnslögnina þá eins og koma fleiri sem vilja búa á svæðinu, þannig að hitaveituvæðing mjög jákvæð fyrir búsetuskilyrði. Og það hlutur sem við eigum að horfa einnig í þegar við erum að velta fyrir okkur hvort það eigi að fara í frekari boranir og í leit að heitu vatni. En svona að lokum, herra forseti, þá fagna ég þessu frumvarpi eins og ég sagði hér áðan, og
þetta gott skref svo langt sem það nær. Það sem ég vildi kannski nefna í þessu er að það jákvætt að þessi styrkur sé undanskilinn tekjuskatti, enda gert ráð fyrir því að öll fjárhæðin hún sem sagt nýtist til niðurgreiðslunnar svo sem sagt frumvarpið nái sínu markmiði. Og það er að sjálfsögðu mjög mikilvægt í þessu öllu saman. En að endingu þá eru það mín skilaboð hér að við megum alls ekki slá slöku við þegar kemur að hitaveituleit og á sjálfsögðu að vera markmiðið alltaf að reyna að fækka þeim sem þurfa að kynda hús sín með rafmagni. Þetta er eins og hefur komið hér fram 10% þjóðarinnar, eða 10% húsnæðis á landinu og það er til mikils að vinna að reyna að fækka þeim og færa þessum aðilum heitt vatn í formi hitaveitu. Það er þjóðhagslega hagkvæmt og það bætir lífsskilyrði þeirra sem búa á þessum svæðum og búsetuskilyrði. Þannig að endingu þá er frumvarpið gott og jákvætt skref og vonandi sjáum við að þeim sem búa á köldum svæðum nýti sér þetta sem hér er í boði, því að það er að sjálfsögðu mjög hagkvæmt að geta lækkað sinn húshitunarkostnað í sumum tilfellum alltaf helming með því að setja upp varmadælu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðuna og fagna þessari umræðu. Ég er mikill áhugamaður hitaveitu og sem er risabyggðamál og því fagna ég því að við getum tekið þessa umræðu hér aðeins í þingsal. En það sem mig langaði nú bara að koma hér inn á örstutt í ljósi þess sem hv. þingmaður sagði hér áðan varðandi bilanir og annað í þessum búnaði. Það er alveg rétt að þessi búnaður náttúrulega á það til eins og annars búnaður getur orðið ónýtur eða bilaður og þá er það ekki styrkhæft aftur. Það er reyndar aðeins tekið á því þessu og það var það sem ég langaði að ávarpa hér í þessu andsvari mínu að samningarnir voru til 20 ára og eru nú til 15 ára. Og það var hugsunin í því nefndinni var tvíþætt, annars vegar einmitt til þess að koma í móts við þessar vangaveltur þínar varðandi bilanatíðni á þessum búnaði en ekki síður það að eins og við höfum komið inn á hér áður í þessari umræðu þá vitum við kannski ekki alveg hver tæknin mun leiða okkur á næstu árum. Þannig að ef að það verður komin búnaður eftir 15 ár sem er miklu hagkvæmari, miklu skilvirkari og jafnvel ódýrari eða einfaldari í notkun heldur en sá búnaður sem við erum með í dag, að þá erum við að minnka samningstímann þarna 5 ár, þannig að menn eiga þá möguleika eftir 15 ár í stað 20 ára núna að endurnýja sinn búnað og fara þá í eitthvað sem er þá nýtískulegra og virkar þá betur heldur en það gerir í dag. Svarar andsvari hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta góða innlegg og gott að það komi hér fram að verið að lækka þetta tímabil þar sem að segja líftíma styrksins, ef það má orða það þannig, að ef að tækjabúnaðurinn bilar eftir 15 ára þá er hægt að sækja aftur til þess að endurnýja það. Ég held að hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson hafi nefnt þetta sérstaklega að það væri kannski betra að stytta þetta niður í 10 ár. Það er sjálfsögðu jákvætt en þetta var niðurstaðan og er betra heldur en 20 ár og gott að þetta kom hér fram. Vegna þess að eins og ég sagði hér áðan í minni ræðu, ég þekki dæmi þess að þessi búnaður hafi bilað og það getur alltaf gerst. Vegna þess að
að þegar viðkomandi búinn að setja upp þennan búnað, varmadælur og annað slíkt, þá á hann ekki lengur rétt á niðurgreiðslum fyrir raforkukyndingu og að kostnaður við að kynda með rafmagni. Þannig að þá styrkurinn, eingreiðslan eins og kemur fram í frumvarpinu, notað til þess að kaupa tækjabúnaðinn og þar við situr. En það felst hins vegar í því náttúrulega mikill sparnaður og orkukostnaður heimilisins getur lækkað alltaf helming sem er heilmikið vegna þess að í mörgum tilfellum er fólk að borga allt upp í 50.000 krónur og rúmlega það til að kynda sín hús á köldum svæðum á mánuði sem er heilmikill kostnaður. En ég er að sama skapi eins og hv. þingmaður og við erum mjög samstíga í þeim efnum, mjög áhugasamir hitaveituframkvæmdir almennt og þess vegna hef ég lagt áherslu á það í minni ræðu hér að við megum ekki slaka á í þeim efnum að leita að heitu vatni á köldum svæðum. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína. Honum var tíðrætt jarðhitaleit og ég er algjörlega sammála þar að það er alveg gríðarlega mikilvægt fyrir köld svæði ef það skyldi finnast jarðhiti og það þarf alveg að leita þær þaula og þau lífsgæði sem við höfum af jarðhitunum og ég vil meina það eftir að búa erlendis að lífskjör á Íslandi væri mun lélegri ef við höfðum ekki jarðhitann. Ég þekki það bara að búa erlendis hvað upphitunarkostnaður húsa er gríðarlega hár eins og á Norðurlöndunum. En hér í Reykjavík, þar sem við búum í jarðhita, þá sundlaugar út allt og það er tiltölulega ódýrt að hita upp húsin. Og það verður eiginlega fróðleg stúdía að vita hversu mikið þetta bætir lífskjör okkar. Og það gerir það að jarðhitaleit á köldum svæðum er alveg ótrúlega mikilvæg. Í 16. grein laga niðurgreiðslur húshitunarkostnaðar kemur fram í leyfi forseta: ráðherra er heimilt að ákveða sérstakt jarðhitaleitar átak á köldum svæðum fái alltaf 5% af árlegri fjárveitingu til niðurgreiðslna á húshitunarkostnaði og nýrra hitaveitna. Beiðnir styrki skulu senda ráðuneytinu ásamt greinargerð fyrirhugaða jarðhitaleit. Tilvitnun lýkur. Hérna er fjárveiting til jarðhitaleitar í lögum með niðurgreiðslur, væntanlega til að spara niðurgreiðslunar eins og við erum að gera núna með varmadælunum. Telur hv. þingmaður ekki rétt að þessi 5% af árlegri fjárveitingu til niðurgreiðslu á húshitunarkostnaði, að það væri raunverulega hægt að breyta þessu ákvæði og það sem myndi kveða á það að ráðherra er heimilt að ákveða sérstakt átak, jarðhitaleitar átak á köldum svæðum, fái hærri prósentu þetta vegna sparnaðar og ekki síst vegna orkuskiptanna og allt sem stendur græna hagkerfið og loftslagsbreytingarnar í stjórnarsáttmálanum. Svo er andsvari hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir mjög athyglisvert andsvar og ég tek heils hugar undir þetta. Þetta er mjög góð ábending. Ég held að sé algjörlega þarft að hækka þetta hlutfall og 5% er í raun og veru lágt hlutfall og það er þjóðhagslega hagkvæmt að fara þessa leið og ég hvet bara hv. þingmann til þess að koma hér með frumvarp þessa efnis og ég mun að sjálfsögðu vera meðflutningsmaður með honum á því vegna þess að þetta er mjög mikilvægt og mér finnst áhugavert að heyra það hjá hv. þingmanni sem ég veit að hefur búið víða erlendis og meðal annars í Noregi og þar sem allir kynda væntanlega með rafmagni og svo hafa þeir sínar kamínur til þess að setja þá viðarkubbana í á veturna til þess að bæta hitann í húsunum og hann þekkir þá mjög vel hvernig það er að búa á köldu svæði. Ég veit það að þetta er eitthvað sem er sérkenni hér hjá okkur Íslendingum og við erum mjög lánsöm, eins og ég sagði hér í minni ræðu, að eiga allt þetta heita vatn og sundlaugar allt eins og hv. þingmaður nefndi
og bara þau lífsgæði sem fylgja því að hafa hitaveitu. Þess vegna eigum við að setja meira í það að mínum dómi að leita að heitu vatni á köldum svæðum, vegna þess að það eru dæmi þess að það vatn sé að finnast á köldum svæðum sem menn héldu að væri ekki vatn fyrir, og það er mjög jákvætt, og þess vegna eigum við að styðja vel við bakið á þessum hitaveiturannsóknum og ég styð heils hugar að hækka þetta hlutfall. Ég tek heils hugar undir það með hv. þingmanni og þakka honum fyrir mjög góða ábendingu í þeim efnum. Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir mjög gott ansvar og ekki síður áskorunina, og ég tel mjög mikilvægt að fjárveitingar til jarðhitaleitar verði auknar og þegar maður fer að hugsa þetta út frá þessu frumvarpi sem hér til bættrar orkunýtingar og orkuskiptana, og ég tel að með hliðsjón af líka stjórnarsáttmálanum, þar sem kveðið á græna orku, orkuskiptin og svo framvegis, að köldu svæði, íbúar hinna köldu svæða eiga að njóta góðs af þeim fjárveitingum sem eiga að fara til loftslagsmála, til orkuskiptana og hinna græna hagkerfis, og það myndi stórlega bæta lífskjör í landinu og jafna búsetuskilyrðin. Þess að jarðhiti þar algjörlega tæki til að bæta búsetuskilyrði og ekki síst bara lífskjör og minnka útgjöld þessara köldu svæða til húshitunar. Já, það er rétt, ég búið í Noregi og þekki þurfti að borga fyrir kyndjökuhúsið þar, og það var einu sinni ég bjó í íbúð þannig að það var svo kalt að við sváum í stofunni og geymdum kökurnar inn í Sveinnbergi, og það var þannig að þú hefur ekkert kveikt á ofninum yfir daginn þú ert í vinnunni. Þú kemur heim í kalda íbúð, kveikir þá upp á ofninum, rafmagnsofni, og þá fer rafmagnsreikningurinn að tikka. Þannig að léttur lífskjör sem eru alveg ómetanleg, og ég get tekið dæmi kostnað við að fara í sund í Noregi, Oslo, það kostar 350 krónur norskar á einum stað, það 4.700 krónur einn miði í sund. Á öðrum stað kostar 250 kall, það 3.400 krónur. Á meðan við getum borgað, hvað það með svona klippikorti, þá getur það verið niður í 500 krónur eða 400 kall. En ég tek áskoruninni vel það, og ég vona að við þingmenn sem hér í salnum geti kannski sameinast frumvarp þar sem að veitt auknar fjárveitingar til jarðhitaleitar. Og en ég vil spyrja þingmann á lokum hvort hann telji helmingskostnaðar sé nægjanlegt og það sé 1,3 milljarðar. Af hverju ekki að fara upp í 75% verðandi kostnað við varmadælur? Takk fyrir. Svo andsvarar hv. þingmaður Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ánægjulegt og gott andsvar og gaman að heyra það hvernig hann rekur kostnaðinn í Noregi við að hita húsnæði þar. Þetta er mikill kostnaður og lífsgæðin sem fylgja hitaveitunni, maður sér það enn betur þegar maður heyrir þessar lýsingar að það kannski bara að kynda eitt herbergi þegar það er svo dýrt að kynda allt húsið. Ég þekki það reyndar sjálfur, ég starfaði erlendis tímabil og bjó þar í íbúð sem var ansi kalt á veturnar, en það var hins vegar mjög heitt á sumrin, og þar er það lenska hjá því fólki sem þar býr að það yfirleitt hitað bara eitt herbergi, þar sem allir halda til yfir köldu vetrarmánuðina, sem eru nú kannski bara 2 til 3 mánuðir, að það er svo gríðarlega dýrt að kynda alla íbúðina. Þetta er mjög algengt og menn sitja þá við kannski svona bara lítinn ofn og eru jafnvel með teppi og annað slíkt og hafa svona kósí kvöldstund með fjölskyldunni. En þetta segir okkur það bara enn og aftur hvað við erum lánsöm að hafa allt þetta heita vatn hér. En varðandi það að hvort að þessi styrkveiting ætti að vera hærri, auðvitað væri það náttúrulega mjög æskilegt að við gætum stutt betur við bakið á þeim sem búa á köldum svæðum til þess að kaupa varmadælurnar, til þess að lækka sinn húshitunarkostnað. En þetta er allavega gott fyrsta skrefið og við sjáum þá hvernig reynslan verður af þessu, og gott kannski bara endurmeta hana eftir nokkur ár til að sjá hvernig þetta hefur svona lukkast, þetta góða frumvarp,
og eins og ég segi mikilvægt skref í rétta átt og vonandi verðum við kannski í millitíðinni búin að finna heitt vatn eitthvað á þessum köldu svæðum sem að nýta sér þennan styrk og þá getum við öll glaðst yfir því, segi ég. Takk. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég tel að frumvarp til laga um breytingu á lögum um niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar sé mjög mikilvægt skref til orkuskipta og til bættrar orkunýtingar. Þetta frumvarp er lagt fram af umhverfis- og orkumálaráðherra og loftslagsráðherra og ég tel að eins og ég kom fram í fyrstu umræðu að þá ég þeirrar skoðunar að þetta sé líka mikilvægt skref til að jafna búsetuskilyrði í landinu ef það tekst að leiða til þess að íbúar kaldra svæða geti keypt sér varmadælur eða tæki sem bæta orkunýtinguna og leiða til umhverfisvænnar orkuöflunar. Það eru ákveðin atriði í þessu frumvarpi sem mig langar að ræða sérstaklega og þá það varðandi mikilvægi húshitunarkostnaðar fyrir landsbyggðina og lífskjör í landinu öllu. Og við finnum hérna í Reykjavík þar sem að heitavatnið er ekki dýrt og hver munurinn þegar komið á land, hvað útgjöld heimilisins hvað þetta er miklu stærri hluta útgjöldum heimilisins út á landi en hér í borginni og á svæðum þar sem jarðhita nýtur við. Við ræddum hérna áðan í andsvörum að þetta er líka erlendis hvað rafmagnsreikningurinn er hár og hvað við erum heppin Íslendingar að búa á jarðhitanum og hve mikilvægt að við förum í alvöru átak að leita raunverulega að jarðhita þar sem hægt að finna mögulega jarðhita til nýtingar til húshitunar. Ég tel mikið lífsspursmál og myndi auka lífsgæði gríðarlega mikið. Varðandi frumvarpi og niðurgreiðsluna þá segir í frumvarpinu að styrkir skuli jafngilda helmingi kostnaðar við kaup á tækjabúnaði sem leiðir til umhverfisvænnar orkuöflunar og eða bættrar orkunýtingar við húshitun að hámarki 1 milljón króna. Tilvitnun lýkur. Þessi fjárhæð hefur nefndin, atvinnuveganefnd, hækkað í 1,3 milljón króna og samkvæmt upplýsingum sem ég hef fengið þá kostar dæla og uppsetning dælu 2,6 milljónir. Það segir í athugasemdum við frumvarpið við 6. greinina samkvæmt athugun Orkustofnunar fer kostnaður slíks tækis almennt ekki yfir 2 milljónir króna. En ég held sem réttar tölur sem var 2,6 milljónir og ég fekk það frá formanni eða 3 milljónir. Já, 2,3 til 2,6 milljónir samkvæmt formanni atvinnuveganefndar og framsögumanns þessa máls. Þannig að ég sé ekki betur en að þessi hækkun í 1 milljón 1,3 sé til að tryggja að það sé raunverulega verið að styrkja helming kostnaðarins. Því ef við værum með helmingskostnaðar og bara 1 milljón þá myndum við ekki ná helmingskostnaðar því það myndi alltaf vera þakið 1 milljón. Þannig að það er svona eins konar leiðrétting raunverulega á frumvarpinu hvað út frá kostnaðinum hlýtur til að ná helmingnum alltaf. Þessi kostnaður nær til, eins og hefur komið fram hér í umræðunum, til tækjakaupana og líka uppsetningar á tækjunum sem er mjög mikilvægt. Það sem þetta leiðir til og að mér finnst aðalatriði í þessu mikilvæga máli fyrir landsbyggðina og köld svæði, það að þetta sparar ef þetta fer fram sem horfir eins og kemur fram í frumvarpinu og reyndar líka nefndaráliti atvinnuveganefndar málið, að þetta mun spara 110 gígavattstundir af raforku sem fer þá í aðra notkun. Hversu mikið 110 gígavattstundir? Jú, það samsvarar raforkunotkun 50.000 rafbíla. Þannig að það munar minna.
við þennan sparnað þá verður salan á raforkunni sem í dag til húshitunar úr 15% virðisaukaskattsþrepinu í 24% virðisaukaskatt þegar verið að selja til annarra raforkunotkunar. Þannig að tekjur ríkisins munu aukast við þennan sparnað sem því nemur á 110 gigawattstundum. Ég hef ekki reiknað út hversu mikið er, það kemur ekki fram í frumvarpinu, hversu mikill kostnaður eða hversu mikil tekjur ríkisins munu aukast. Þannig að það er eitt atriði, tekjur ríkisins aukast. Annað atriði er það að við notkun slíks búnaðar, sem er aðallega varmadælur, að þá lækkar útgjaldaþörf ríkisins til niðurgreiðslna til langs tíma. Hversu mikið hef ég ekki á takteinunum, en það er náttúrulega að koma í ljós hversu margir nýta sér þetta. Og það er það sem er stóra spurningi, hversu margir munu nýta sér þetta. Ef við segjum að þetta kosti 2,6 milljónir, ég er ekki að segja þetta sé nákvæm tala, ef við bara gefum okkur það, og það sé helmingskostnaður niðurgreiddur, það þýðir það að íbúðareigandi, hann þarf að leggja til kostnaðar 1,3 milljónir sjálfur. Útgjöld, eingreiðsla upp á 1,3 milljónir. Það er mikill kostnaður fyrir fólk á landsbyggðinni og á köldum svæðum. Það er gríðarlega há tala raunverulega. Ég er ekki með tölur ráðstöfunartekjur fólks á landsbyggðinni, svona meðaltali, en þetta eru nokkur mánaðamót í ráðstöfunartekjum manna. Þannig að þetta er mikil útgjöld. Og ég er ekki viss á því að íbúðareigendur muni ráða við það að leggja út 1,3 milljónir til að spara húshitunarkostnað sinn. Það er oft dýrt að vera fátækur og þetta er oft ekki mjög tekjuhá svæði að meðaltali. Ég er fyrir með breytingartillögu við þetta frumvarp sem miðar að því að það verði ekki í stað helmingskostnaðar, þá muni hann nema 3/4 kostnaðar, eða 75%, og að hámarki 1,5 milljón. Þannig að við förum úr 1,3 milljón í 1,5 milljónir án virðisaukaskatts. Þetta myndi þýða það að einstaklingur eða húseigendur og fjölskylda sem fer í svona kostnað upp á 2,6 milljónir, að hún þyrfti einungis að borga 650.000 krónur í staðinn fyrir 1,3 milljónir. Ég tel að þetta muni stór auka kaup á varmadælunum og muni leiða til þess að mun fleiri, eða nánast allir muni nýta sér þennan kost, sem muni þá leiða til þess að sparnaður við orkusparandi búnaðurinn muni leiða til þess að losa alltaf 110 gigawattstundir eins og kemur fram í frumvarpinu. Þetta er þá hvati sem er klárlega hvati fyrir íbúðareigendur og yfirstíganleg fjárútgjöld. Og ég bend á það að mat ráðuneytisins, eins og kemur fram í frumvarpinu, það segir með leyfi forseta, að mati ráðuneytisins ætti styrkur fyrir 50% af kostnaði tækjabúnaðar að vera nægilega hvetjandi, en það leiði búnaðurinn til minni raforkunotkunar með tilheyrandi lækkun kostnaðar fyrir notanda. Tilvitnun lýkur. Í frumvarpinu er ekkert fjallað það slegin tala á það eða lagt mat á það hversu mikið ríkið sparar. Það vantar alveg inn í þetta, hversu mikið er ríkið að spara með lækkun niðurgreiðslna og líka með aukningu á tekjum. Ég held að það væri mjög auðvelt að reikna það út varðandi ef við myndum miða við 110 gigawattstundir sem færi aðra notkun í verðflokki í 24%. Þannig að ég tel líka með vísan til vilja ríkisstjórnarinnar sem kemur fram í ríkisstjórnarsáttmálanum það að fara í orkuskipti, leggja mikla áherslu á orkuskipti, græna hagkerfið og ekki síst loftslagsmálin, og það er vilji til þess að vera best í heimi í þeim málaflokki eins og öðrum málaflokkum hér á Íslandi, að þá tel ég það, ef einhvers staðar að vera best í heimi, þá er alveg klárt mál að það á að beinast að íbúðareigendum í landinu, venjulegu fólki sem á íbúðarhúsnæði og þá á köldum svæðum sem er að nota orkugjafa sem er jafnvel olía og myndi leiða til umhverfisvænnar orkuöflunar og bættrar orkunýtingar. Þannig að það er þá útgjöld, miðað við útgjöldin sem að ríkisstjórnin stefnir á að fara næstu árum, þá er þetta smá peningar sem myndi leiða til þess að
þessi aukning sem breytingartillagan felur í sér. Og ég bendi á líka í frumvarpinu er gert ráð fyrir að mismunur útgjalda til skamms tíma verði fjármagnaður að auknu 50 millj. kr. árlegu útgjaldasvigrúmi á málefnasviði 15 orkumál frá og með 2023. Og það sem eftir stendur með ráðstöfun fjárheimilda af málefnasviði 17 umhverfismál sem ætlaðar eru til orkuskipta. Því mun lögfesting frumvarpsins ekki hafa nein fjárhagsáhrif á ríkissjóð. Þannig virðist vera að ríkið hvetja til orkuskipta og umhverfisvænnar orkuöflunar án þess raunverulega að leggja neina fjármuni í það, einu sem skiptir máli. Það er hins vegar íbúðareigendur að gera, allavega 1,3 milljónir fyrir hverja varmadælu. Það finnst mér mikill peningur. Þetta eru smápeningar fyrir ríkið í heildarsamhengi fjárlaga og veltuna sem er á ríkissjóði. Þetta myndi skipta gríðarlega miklu máli fyrir köldu svæðin og þannig ég er með þessa breytingartillögu og vísa málinu aftur til nefndar með það í huga að hún taki þetta til skoðunar og jafnvel fari fram á útreikningar ráðuneytisins á hversu mikið spari útgjöldum og hversu miklar tekjur koma í ríkissjóð með þessum útgjöldum, með þessum tekjusparandi aðgerðum fyrir ríkissjóð. Ég veit að þetta var rætt í nefndinni að vissu leyti en ég sem þingmaður svæði sem er ég á því miður ekki sæti í atvinnuveganefnd og er á sæti í fjárlaganefnd og allsherjar- og menntamálanefnd en ég sem þingmaður svæði sem er mjög háð eða eru köld svæði innans og er í mínu kjördæmi þá til þetta skipta mjög miklu máli fyrir kjördæmi og landsbyggðina alla og þetta er líka, svo ég kom að því, þess að jafna búsetuskilyrði. Það er grundvallaratriði. Það verður að fara í alvöru átak til að jafna búsetuskilyrði í landinu. Það er ekki ástæðulaust að fólk flytur til Reykjavíkur og býr á höfuðborgarsvæðinu. Það er bara einfaldlega að búsetuskilyrðin eru betri hérna og það er mikið til út af regluverkinu og hvernig samfélagið er sett upp varðandi lagaramma og annað slíkt. Og líka það hefur maður talað samgöngur, húshitunarkostnað og fleira, það er ástæða fyrir því að fólk hefur verið að flytja landsbyggðinni til höfuðborgarsvæðisins. Það er einfaldlega betri lífskjör þar og betri búsetuskilyrði. Annað sem ég langar að koma að lokum og kom fram í umræðum hér áður, það varðandi leit að heitu vatni og við ræddum það hér áðan í andsvörum að það er vilji til þess að auka 5% sem er kveðið á í 16. grein laga um niðurgreiðslur húshitunarkostnaðar sem fari í jarðvarmaleit og það hefur verið skemmtilegt verkefni í framtíðinni að fara að skoða þann möguleika og mér finnst þessi umræða að vera mjög góðar sem hér hafa átt sér stað og mjög fræðandi og ég þakka fyrir þær. Ég vil ekki hafa þetta lengra en legg fram þessa breytingartillögu og vísa málinu til nefndar. Háttvirtur 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson, veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og það eru bara nokkrir punktar hérna sem ég langar að koma inn á bara til þess að það sé alveg skýrt. Af því að hv. þingmaður kom hér inn á það áðan að það væri styrkurinn væri fyrir uppsetningu. Þá skal því haldið til haga þannig að það sé öllum ljóst og hér sagt að sá kostnaður sem er styrkhæfur samkvæmt þessari tillögu er utandyr. Allar framkvæmdir inn í húsnæðinu sjálfu varðandi ofnakerfi og lagnakerfi er ekki styrkhæft samkvæmt þessu. Þannig að við erum að tala um að sjálfsögðu það er miklu meiri kostnaður fyrir viðkomandi heldur en bara að kaupa þessa varmadælu. Annað sem ég langaði að koma inn á af því að hv. þingmaður talaði hér búsetuskilyrði og jöfnun búsetuskilyrða og fólk muni mögulega fara að flytja til Reykjavíkur út af því að það fær ekki heitt vatn eða kostnaðurinn sé orðinn of mikill við kaup á varmadælu. Og ef mér telst til rétt að þá er munurinn upp á 200–250 skall á milli þeirrar tillögu sem liggur hér fyrir og breytingartillögu hv. þingmanns. Ég velti því nú bara fyrir mér hver munurinn á fasteignaverði
á köldum svæðum eða hér í höfuðborginni sé, hvort að hann er töluvert meiri en þessi upphæð. Þannig að ég held að við þurfum að hafa það í huga líka að það er mér til efs að fólk fari kannski út af þessum 250.000 kalli, þó veit ég það ekki. En mér langar líka bara að benda á síðustu 9 sekúndunum sem ég hef að það er mjög mikilvægt í þessari umræðu menn áttu sig á því að kostnaður við hitaveitu fyrir íbúa er líka töluvert mikill. Fólk er að borga töluvert miklar upphæðir fyrir það að taka inn hitaveitu og ef við erum að fara að niðurgreiða þetta miklu leyti þá er spurning hvort við komum ójafnvægi í kerfinu. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég lít á það þannig þegar ég horfi á þetta frumvarp sem er breyting á lögum um niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar, umhverfisvæn orkuöflun, þar sem á styrkja við kaup á tækjabúnaði sem leiðir til umhverfisvænnar orkuöflunar og bættrar orkunýtingar. Hámark 1,3 milljónir í dag með breytingartillögu nefndarinnar. Ég tel að þetta verði að hvetja til þess að kaupa þessi tæki. Við erum að horfa, það er það sem er hér undir þessu máli. Að sjálfsögðu getum við fara að horfa líka á jarðvarmaleit eins og búið að vera miklar umræður við og líka varðandi kostnað við hitaveitu. Það er sjálfsagt að gera það. En þar sem við erum með þetta mál undir, þá tel ég að helmingskostnaður sé ekki nægilega. Það ætti að vera 3/4 og líka 1,5 milljónir eins og ég færti rök fyrir í málinu. Varðandi aðrar lausnir, og það kemur fram líka, það getur haft áhrif á það að vera eingöngu allir farið í varmadælur. Það er allt í lagi fyrst mér. Það þýðir það ekki að við höfum ekki að fara í jarðhitaleit eða auka hitaveitunotkunina út á landsbyggðinni. Alls ekki. Ég tel að við höfum að gera bæði. Þetta er einstaka mál sem er klárlega til orkusparnaðar og við höfum að reyna að rúlla þessu út á sem flest heimili í landinu, flest húsnæði sem allra fyrst. Og það myndi leiða til orkusparnaðar, spara ríkinu pening og spara útgjöld og líka auka tekjur. Það þýðir það ekki að við höfum ekki að halda áfram að aðstoða sveitarfélög í landinu varðandi hitaveitur og jarðhitaleit. Alls ekki. Mér finnst það líka bara spurningu varðandi jöfnun búsetuskilyrða. Er það bara verkefni sveitarfélaga eða líka verkefni ríkisins? Mér finnst bara ríkið að koma miklu sterkara inn í til að jafna búsetuskilyrði í þessu landi. Það er bara mín sannfæring. Og ég til dæmis tel að skilgreiningin á jöfnun búsetuskilyrði, hvað þýðir það nákvæmlega? Það er að fara bara í alvöru vinnu hvað það varðar. Þetta er bara einn hluti af miklu stærra mengi. Hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég held að ég og hv. þingmaður séum í megindráttum algjörlega sammála hér í öllum liðum, nema kannski einum eða tveimur. Og það munar afskaplega litlu þar á okkur. Og varðandi jöfnun búsetuskilyrða á landsbyggðinni þá þarf hann ekkert að efast mína afstöðu í þeim málum. Við erum saman í liði þar og ég held einmitt að þetta frumvarp sem við erum að tala hér það stígur skref í þá átt klárlega. Við erum klárlega með þessu að mínu viti, hv. þingmaður, að stíga skref til jöfnun búsetuskilyrða á landsbyggðinni með þessu. Og ég held að við eigum að fagna þessu. Varðandi leitað jarðhita sem við erum búin að ræða hér töluvert í dag og bara gaman að því. Þá erum við alveg sammála það. Það sem einfaldlega ég var að benda á er það að flestir sem hafa það val, allavega sem ég þekki til, taka jarðvarma umfram varmadælur. Hitaveitu umfram varmadælur. Það er bara sú reynsla sem ég hef í þessum geira. Sá kostnaður per hús getur hlaupið á mjög stórum tölum, allt upp í kringum 1 milljón plus mínus. Þannig að menn er ekki að veigra fyrir sér að taka inn hitaveituna þó hún kosti þessa peninga. Þannig að það er mér stórlega til efs, hv. þingmaður, og virðulegur forseti, að þessi upphæð sem hér er nefnd, þessar 200.000 krónur, verði til þess að menn verði fráhverfur þessari hugmynd að taka inn varmadælu sem ég held að sé alveg gríðarlega mikilvæg
og verði stórt skref í átt að jöfnun búsetuskilyrða hér allt land. Hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Svo það komið skýrt fram þá efast ég ekki á nokkurn hátt baráttu hv. þingmanns fyrir jöfnun búsetuskilyrða á landinu, enda kemur hún líka á mínu góða kjördæmi og fyrsti þingmaður þess kjördæmis. Þannig að ég styð hann heils hugar í öllum málum sem leiða til jöfnunar búsetuskilyrða. Það sem mín breytingartillaga gengur einfaldlega út á það, þegar ég skoðaði frumvarpið, að þá sé ég það að lögfesting frumvarpsins hafi ekki nein fjárhagsáhrif á ríkissjóð. Það er að segja, ríkið er raunverulega ekki að fara að setja neina peninga í þetta sem segjum að skipti máli. Það er 50 milljónir árlega samkvæmt útgjaldasvigrúmi á málefnasviði 15, orkumál, og það sem eftir stendur ráðstöfun fjárheimilda á málefnasviði 17, umhverfismál, sem ætlaðar eru til orkuskipta. Ég vil bara stíga stærra skref varðandi styrkin, taka úr helmingi upp í 75% og að hámarki upp í 1,5 milljón. Það er minn vilji og ég tel að það myndi auka stórlega kaup og leiða til þess að jafnvel allir sem að vilja, þeir myndu hafa getu til þess að kaupa varmadælur. Og það er alveg rétt og eflaust alveg hárrétt að varmadælur, flestir taka jarðvarma fram yfir varmadælur. En það breytir því ekki þó að við hækkum styrkin upp í 75%, að það leiði til þess að fólk hætti þá að taka jarðvarma. Það er ekki, ég bara vil að ríkið komi sterkar inn við styrkina, setji meiri pening í þetta, sem leiði til þess að styrkurinn verði 75% og 1,5 milljón. Og ég tel að það sé bara raunverulega það sem að landsbyggðin og þessi köldu svæði eiga inni hjá ríkissjóði, sérstaklega ríkisstjórn sem ætlar að innleiða umhverfisvæna orkugjafa og græna orku og fara að taka virkilega á sig varðandi orkuskipti. Ég tel þetta ekki vera stórmál, þetta er smámál fyrir ríkissjóð að gera það, og ég fagna þessu frumvarpi heils hugar og ég tel það til verulega bóta á allan hátt. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað sinn. Forseti hyggst þá kalla til atkvæðagreiðslna 4. til og með 12. dagskrármálið og síðan 14., 15. og 16. dagskrármálið.
Fyrir er tekið að nýju 4. dagskrármálið, aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, vinnutími starfsmanna sem veita notendastýrða persónulega aðstoð, stjórnarfrumvarp 590. mál, þingskjal 832, framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla. Greitt eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Halldóra Mogensen gerir grein fyrir atkvæði sínum. Forseti, við fögnum því að sjálfsögðu sé loksins verið að festa í lög vinnutíma starfsfólks sem sér notendastýrða persónulega aðstoð, en gerir bara athugasemdir við því að það sé verið að fara frá núverandi fyrirkomulagi án fullnægjandi raka. Þannig að það er fyrirvarinn minn og fleiri í þingflokk Pírata og ástæðan fyrir því að við erum gul á þessu annars góða máli, að það skorti þennan nauðsynlega rökstuðning fyrir því að færa okkur fá fyrirkomulagi sem ríkir mjög mikil ánægja meðal starfsfólks. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég fagna því gríðarlega að það sé hér verið að lögfesta til frambúðar lög notendastýrða persónulega aðstoð. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli, ekki bara fyrir fatlað fólk í samfélaginu, heldur fyrir okkur öll, að þessi þjónustu möguleiki sé í boði. Við þurfum að halda áfram að þróa formið til þess að auka lífsgæði fólks sem þarf á aðstoð að halda, en á sama tíma að tryggja gott starfsumhverfi, því að hérna fara algerlega saman hagsmunir fatlaðs fólks og þess að starfsfólki séu búnar góðar vinnuaðstöður. Og ég fagna þess vegna að við séum að lögfesta þetta núna. Þá að endurskoða ákvæði, við eigum að læra af reynslunni og gera þetta kerfi ennþá betra, en þetta er gríðarlegt fagnaðarefni. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og er frumvarpið samþykkt með 50 atkvæðum, 4 þingmenn greiða ekki atkvæði og verður þá frumvarpið sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Fyrir er tekið 5. dagskrármálið, matvæli og eftirlit með fóðri, áburði og sáðvöru, lífræn framleiðsla, stjórnarfrumvarp 475. mál, þingskjal 684, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greitt eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka, henni er lokið og er frumvarpið samþykkt með 54 atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, almannavarnir, almannavarnastig og fleira, stjórnarfrumvarp 181. mál, þingskjal 1169, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greitt eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, hjúskaparlög, aldur hjónaefna, könnunarmenn og fleira, stjórnarfrumvarp 163. mál, þingskjal 1170, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greitt eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson gerir grein fyrir atkvæði sínum. Herra forseti, það er ekki oft sem ég sakna Jóns Gunnarssonar, en hvar er hann þegar ég ætla að þakka honum? Bara takk fyrir að koma með þetta frumvarpinn í þingið og klára þannig vegferð sem hófst hér fyrir 4 árum þegar ég lagði fram fyrirspurn sem leiddi í ljós að undanþáguheimild frá aldursákvæði hjúskaparlaga væri í alvöru notuð hér á landi. Landi sem hefur getið sér gott orð allan heim fyrir að berjast gegn barnahjónaböndum, leyfði þau heima hjá sér og praktíseraði það með þessu. Svo lagði fram frumvarp fyrir 2 árum en það kláraðist ekki. En elsku Jón minn kláraði það. Takk fyrir það, loksins.
Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Landlæknir og lýðheilsa, skimunarskrá, stjórnarfrumvarp, 414. mál, þingskjal 593, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, heilbrigðisþjónusta, stjórn Landspítala, stjórnarfrumvarp 433. mál, þingskjal 1146, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Óskar hv. þingmaður eftir að taka til máls atkvæðagreiðslu. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir til máls atkvæðagreiðslu. Voru fleiri sem? Virðulegur forseti, þetta er ágætismál. Það þarf ekkert að vera slæmt að setja stjórn yfir Landspítala. Ég held að það leysir reyndar ekki vandann í heilbrigðiskerfinu. Ég held að það sé villuljós sem að Sjálfstæðismenn þurfa einhvern veginn að finna út úr. En mér þykir óskaplega miður að þingheimur hafi ekki treyst sér til þess að hafa rödd notendaþjónustunnar við stjórnarborðið. Það einhvern veginn ber ekki vott mikið hugrekki eða nútímann í þessari hugsun að vilja ekki heyra rödd þeirra sem þurfa að nota þjónustuna. Ég held að bæði rekstraraðilar heilbrigðisþjónustu og ekki síst starfsfólkið hefðu gott af því að fá að heyra aðeins annað sjónarhorn og þess vegna verðum við á gulu að þessu máli. Hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir tekur til máls atkvæðagreiðslu. Virðulegi forseti, hér erum við að greiða atkvæði mikilvægt mál sem ég styð. Þess vegna þar sem lagt er til að skipuð verði stjórn yfir Landspítala, stjórn sem ætlað að styrkja stjórnun spítalans sem stærstu heilbrigðisstofnun landsins og tryggja frekari faglegan rekstur spítalans. En það er ekki einungis nýmæli að þessi verið að skipa stjórn, heldur er með frumvarpinu líka lagt til að í fyrsta skipti verði skipað 7 manna notendaráð sem sjúklingum er ætlað að tilnefna fulltrúa í og þar með hefur 7 manna ráð tækifæri til að eiga samráð við forstjóra og stjórn heilbrigðisstofnana þegar það á við, veita ráðgjöf og aðhald með virku samráði til að tryggja að sjónarmið notenda komi til skoðunar við ákvarðanatöku skipulag og rekstur heilbrigðisstofnana. Velferðarnefnd beinir því svo til heilbrigðisráðuneytisins að fylgjast með því og útfæra reglugerð þannig að þetta notendaráð skili sem mestu. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum að samþykkja hér mjög mikilvægar breytingar á lögum heilbrigðisþjónustu. Stjórn á Landspítala háskólasjúkrahús til þess að styrkja faglega og fjárhagslega starfsemi spítalans og einna mikilvægast met ég að með þessari breytingu til stuðnings starfsfólki spítalans í sínum mikilvægu daglegu störfum og þjónustu við landsmenn. Þetta mjög mikilvæg breyting hér. Ég vil þakka hv. velferðarnefnd bara mjög góða vinnu þetta mál og tel að nefndin hafi bætt frumvarpið með sinni umfjöllun, ekki síst, og þeim breytingum sem hér eru lagðar til. Ég vil líka leggja áherslu á það hér, það nýmæli að hér verið að skipa 7 manna notendaráð, hið virka samráð sem mun eiga sér stað við stjórn spítalans. Það mjög mikilvægt og ég legg áherslu á það. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég tel að hér sé verið að stíga stórt og þýðingarmikið skref að spítalinn fái faglega og stjórn sem fer með faglega og fjárhagslega stjórn spítalans. Jákvætt skref vissulega,
En það er auðvitað áhugavert að hlusta á talið hérna notendaráð þegar það blasti við að notendur gátu fengið sína rödd í stjórn spítalans, þar sem hún heyrist best og þar sem hún hefði mesta þýðingu haft. Notendaráð mun vitaskuld ekki breyta því að þingheimur hefur nú fellt tillögu þess efnis. Þá eru greidd atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 42 atkvæðum, 12 greiða ekki atkvæði og verður þá sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið, hollustuhættir og mengunarvarnir, menntun og eftirlit, stjórnarfrumvarp, 333. mál, þingskjal 1147, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greiddur atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 11. dagskrármálið, heimild Reykjavíkurborgar til að skipa nefnd til að kanna starfsemi vöggustofa, stjórnarfrumvarp, 599. mál, þingskjal 1148, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið, stéttarfélög og vinnudeilur, félagsdómur, stjórnarfrumvarp, 272. mál, þingskjal 1140, nefndarálit á þingskjali 1165, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir óskar eftir að taka til máls atkvæðagreiðslu. Virðulegur forseti, við erum hér í 3. umræðu þetta mál er varðar félagsdóm. Málið var kallað inn til hv. velferðarnefndar milli 2. og 3. umræðu vegna ábendinga, meðal annars frá mér og fleirum, að það væri ekki verið að fara að ábendingum GRECO, nefndar Evrópuráðs gegn spillingu og fleira, varðandi skipan í þennan dóm. En þá stendur að tilnefningar verða frá Hæstarétti án auglýsingar. Dómarar verða handvaldir inn í félagsdóm án auglýsingar og þó að ráðherra skipi á endanum. Þetta tel ég vera óheppilegt og ekki til þess fallið að tryggja sjálfstæði og gagnsæi dómstólsins hvers mál fara upp í Hæstarétt á endanum. Þess vegna mun ég sitja hjá í þessari atkvæðagreiðslu. Hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir tekur til máls atkvæðagreiðslu. Virðulegi forseti, ég mun sitja hjá í þessari atkvæðagreiðslu vegna þess að ég hef ekki sterka sannfæringu fyrir því að meirihlutanum hafi tekist að fullu að mæta þeirri gagnrýni sem hefur heyrst á þetta mál og að þýðing dóms eins og þessa sé þannig að við getum ekki verið í neinum vafa þar hvernig staðið sé að skipunum. Það hefur komið fram þessi gagnrýni frá GRECO sem hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir nefnir, en fyrir í málinu lá jafnframt greinargóð umsögn frá Lögmannafélaginu sem að nefndin hefur ekki mætt við vinnu sínum. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, nefndin kallaði málið inn að nýju eftir 2. umræðu, fór betur yfir þetta, kallaði eftir skýringum frá ráðuneytinu og telur að þær skýringar feli í sér greinargóðan rökstuðning fyrir því hvað við erum að gera og af hverju. Og þess vegna mun ég kjósa með þessu frumvarpi. Ég hef góða sannfæringu fyrir því að við séum að mæta vinnumarkaðnum, við erum að mæta atvinnulífinu þarna, við erum að mæta þeim röddum sem við þurfum að taka tillit til og þess vegna mun ég kjósa með þessu. Þá verður gengið til atkvæða frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 39 atkvæðum, 14 greiða ekki atkvæði og verður frumvarpið sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 14. dagskrármálið, loftslagsmál, leiðrétting og fleira, stjórnarfrumvarp 471. mál, þingskjal 679, nefndarálit á þingskjali 1163, framhald 2. umræðu og atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og var einhver að óska eftir? Nei. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 1. grein er samþykkt með 50 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 2. grein er samþykkt með 52 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þingskjali 1163 er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 50 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 3. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 3. grein svo breytt samþykkt með 52 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 4. og 5. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 4. og 5. grein eru samþykktar með 52 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 15. dagskrármálið, áhafnir skipa, stjórnarfrumvarp, 185. mál, þingskjal 187, nefndarálit á þingskjali 886 og þingskjali 914. Breytingartillögur á þingskjölum 887 og 986, framhald 2. umræðu og atkvæðagreiðsla. Hv. þm. Andrés Ingi Jónsson óskar eftir að taka til máls atkvæðagreiðslu. Herra forseti, við afgreiðum hér mjög umfangsmikinn lagabálk áhafnir skipa. Það er ákveðinn skuggi yfir málinu vegna þess að fagfélög þeirra stétta sem skipa einmitt áhafnir skipa leggjast gegn ýmsu því sem í þessu frumvarpi er. Ég hef óskað þess að málið gangi til nefndar milli 2. og 3. umræðu í þeirri von að umhverfis- og samgöngunefnd nái utan þessi sjónarmið. Þannig að fólkið sem þessi lög fjallar sé sátt, geti gengið sátt frá borði. Í trausti þess að lausn finnist þá munum við Píratar sitja hjá við afgreiðslu málsins núna. Að því undanskildu að við munum að sjálfsögðu styðja breytingartillögu sem ég og hv. þm. Helga Vala Helgadóttir lögðum fram sem snýst einmitt að koma til móts við hluta af þessum áhyggjum fagfélaganna. Ég vona að sú breyting nái fram að ganga og síðan fleiri þegar nefndin fær málið til sín aftur. Þá tekur til máls hv. þm. Helga Vala Helgadóttir atkvæðagreiðslu. Virðulegur forseti, já, ég held að ég get ekki annað en tekið undir orð hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar að það skortir ögn á hlustun á þá sem að skipa áhöfn skipa. Það er fólk sem að málið varðar og það er ögn kúnstugt að sneiða hjá áhyggjuröddum einmitt þeirra sem hafa sent ekki bara okkur í hv. umhverfis- og samgöngunefnd heldur öllum þingheimi ákall að á þau sé hlustað. Þannig að ég fagna því að málið sé að fara aftur inn í nefndina. Ég held að við þurfum að hlusta. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þm. Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir.
Já, virðulegi forseti, hér stórt mál að ræða og hagsmunirnir sem eru undir eru töluvert miklir. Í ljósi þess að það verið að kalla málið aftur inn til nefndar og ég sit í þessari nefnd og hef heyrt það ákall sem aðrir þingmenn eru að lýsa hér inn í sal, þá ætla ég einnig að sitja hjá við þessa atkvæðagreiðslu og að sjá hver loka útkoma málsins verður eftir frekari vinnu nefndarinnar. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, það ekki rétt kannski að það hef ekki brugðist við þessu ákalli. Ég hef sem framsögumaður málsins hitt þessa aðila sem hafa sent inn þetta bréf. Ég hef farið á fundinn í ráðuneytinu og þá það helsta þeirra gagnrýni, það þetta áhafnir fiskiskipa yfir 24 metrum. Og eftir að hafa skoðað málið fram og tilbaka þá það ljóst að mönnun á fiskiskipi, þetta sem að tilheyrir sjómannalögum en ekki þessum lögum, og hefur það verið kynnt bæði inn í umhverfis- og samgöngunefnd og eins í ræðu minni með nefndarálitinu að innviðaráðuneyti ætli að taka til skoðunar og í samráði við hagsmunaaðila, og þetta verður þá kannski breyting sem leiðir eitthvað inn í breytingu á sjómannalögunum, en þessar breytingar sem þeir kalla helst eftir á ekki við í þessu frumvarpi. Á þingskjali 986 breytingartillaga frá Höllu Signýju Kristjánsdóttur við breytingartillögu á þingskjali 887, tölulið 1, og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu að ljúka. Atkvæðagreiðslu lokið og breytingartillagan samþykkt með 34 atkvæðum. 1 greiðir atkvæði gegn tillögunni og 18 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 887, tölulið 1, svo breyttur, breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillagan svo breytt samþykkt með 32 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 1. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið og 1. grein svo breytt samþykkt með 32 atkvæðum, 21 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 887, tölulið 2-6, breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 2. til og með 9. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið og breytingartillagan samþykkt með 32 atkvæðum, 21 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 2. til 9. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið og 2. til 9. grein svo breyttar samþykktar með 32 atkvæðum, 21 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 914, tölulið 1, breytingartillaga frá 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 10. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu að ljúka. Breytingartillagan felld með 31 atkvæði gegn 12. 10 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 10. grein frumvarpsins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hafa allir hv. þingmenn gert upp hug sinn? Atkvæðagreiðslu þá lokið og 10. grein samþykkt með óskað eftir að atkvæðagreiðsla sé endurtekin. Atkvæðagreiðslan verður nú endurtekin og það eru greidd atkvæði 10. grein frumvarpsins.
Atkvæðagreiðslu er lokið og er 10. grein samþykkt með 31 atkvæði, 22 þingmenn greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 11. til 13. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka, henni er lokið og er 11. til og með 13. grein samþykktar með 31 atkvæði, 22 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 887, tölulið 7-9 er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 14. til og með 17. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 31 atkvæði, 22 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 14. til 17. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru 14. til 17. grein svo breyttar samþykktar með 31 atkvæði, 22 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 914, tölulið 2 er breytingartillaga frá 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 18. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka, atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan felld með 31 atkvæði gegn 11, 11 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 18. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 18. grein er samþykkt með 31 atkvæði, 21 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 19. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 19. grein er samþykkt með 31 atkvæði, 22 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 887, tölulið 10-20 er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar við 20. til 40. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka, atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 31 atkvæði, 22 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 20. til og með 40. grein frumvarpsins svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 20. til og með 40. grein svo breyttar eru samþykktar með 31 atkvæði, 22 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 887, tölulið 21 er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar að við bætist ný grein ásamt fyrirsögn sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 30 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði og er þar með ný grein ákveðin. Þá verða greidd atkvæði ákvæði til bráðabirgða og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Ákvæði til bráðabirgða er samþykkt með 30 atkvæðum, 23 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 887, tölulið 22, er breytingartillaga frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar að við bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er nýtt atkvæði til bráðabirgða samþykkt með 31 atkvæði, 22 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 914, tölulið 3, er breytingartillaga frá 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar að við bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan felld með
31 atkvæði gegn 11, 11 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar. Ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 16. dagskrármálið, niðurgreiðsla húshitunarkostnaðar, umhverfisvæn orkuöflun, stjórnarfrumvarp 582. mál, þingskjal 824, nefndarálit á þingskjali 1127 og breytingartillaga á þingskjali 1150, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. 1. grein er samþykkt með 53 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 5. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. 1. grein er, þetta er 2. til 5. grein sem eru samþykktir með 52 atkvæðum. Á þingskjali 1150 er breytingartillaga frá Eyjólfi Ármannssyni við 6. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson gerir grein fyrir atkvæði sínum. Virðulegi forseti, þessi breytingartillaga snýst það að í þessu frumvarpi, sem er mjög mikilvægt fyrir landsbyggðina, varðandi niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar. Í frumvarpinu segir að ríkið ætti að styrkja með alltaf helming kostnaðar, eða sem jafngildir 1 milljón. Breytingartillagan felur í sér að lagt er til að það verði 3/4 hlutar kostnaðar og alltaf 1,5 milljón. Hver er ástæðan fyrir því? Jú, með þessum aðgerðum þá er ríkið bæði að spara pening og auka tekjur sínar. Hvernig er það að spara pening? Jú, það er með því að niðurgreiðslur, útgjöld ríkisins vegna niðurgreiðslna minnka með þessum orkusparandi aðgerðum. Og einnig með því að þessar orkusparandi aðgerðir fela í sér að 110 gígavattstundir myndu losna í aðra notkun, sem samsvarar 50.000 rafbílum, raforkunotkun 50.000 rafbíla. Þessi raforkunotkun færi úr 11% virðisaukaskatti í 24% virðisaukaskatt, sem myndi auka tekjur ríkisins. Og ef ríkisstjórnin ætlar að meina eitthvað með orkuskiptum og grænni orku, þá er kominn tími til þess að hún setji peningana til orkuskipta á landsbyggðinni. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan felld með 30 atkvæðum gegn 13 en 9 greiða ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þingskjali 1126 tölulið 1 er breytingartillaga frá atvinnuveganefnd við 6. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 53 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 6. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 6. grein svo breytt samþykkt með 52 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1126 tölulið 2 er breytingartillaga frá atvinnuveganefnd að á eftir 6. grein komi 2 nýir kaflar með 2 nýjum greinum sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 53 atkvæðum og 2 kaflar með 2 nýjum greinum þar með ákveðnir. Þá verða greidd atkvæði 7. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Henni er lokið. 7. grein er samþykkt með 52 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1126 tölulið 3 er breytingartillaga frá atvinnuveganefnd við ákvæði til bráðabirgða og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 53 atkvæðum.
Þá verða greidd atkvæði ákvæði til bráðabirgða svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Ákvæði til bráðabirgða svo breytt er samþykkt með 53 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1126 tölulið 4 er breytingartillaga frá atvinnuveganefnd að fyrirsögn frumvarpsins orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 53 atkvæðum og fyrirsögn frumvarpsins þar með ákveðin. Frumvarpið gengur út til 3. umræðu og háttvirtrar atvinnuveganefndar ef enginn hefur andmælum. Það er samþykkt. Ekki er gert ráð fyrir frekari atkvæðagreiðslum í kvöld. En tekið er fyrir 17. dagskrármálið, pakkaferðir og samtengd ferðatilhögun, lenging lánstíma, stjórnarfrumvarp 587. mál, þingskjal 829, nefndarálit á þingskjali 1152, önnur umræða. Til máls tekur hv. formaður atvinnuveganefndar, hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Hv. þingmenn eru beðnir að hafa hljóð í salnum og gefa ræðumanni næði til að tala. Hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson tekur til máls. Virðulegur forseti, það mál sem við ræðum hér í dag snýr að frumvarpi til laga breytingar á lögum pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun nr. 95/2018, lenging á lánstíma. Með frumvarpinu er lagt til að heimilt verði að lengja lánstíma lána sem Ferðaábyrgðasjóður hefur veitt til ferðaskrifstofa til þess að endurgreiða neytendum vegna pakkaferða sem var aflýst eða voru afbókaðar vegna óvenjulegra eða óviðráðanlegra aðstæðna sem sköpuðust í upphafi kórónuveirufaraldursins. Lán voru veitt til allt að 6 ára en með frumvarpinu er lagt til að heimilt verði að lengja lánstímann til allt að 10 ára. Ferðaábyrgðasjóður var settur á fót með lögum nr. 78/2020 breytingu á lögum pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun nr. 95/2018 til að bregðast tímabundið við neikvæðum áhrifum heimsfaraldurs kórónuveiru á starfsemi skipuleggjandi eða smásala pakkaferða og samtengdra ferðatilhögunar og til að tryggja hagsmuni neytenda. Víðtækar ferðatakmarkanir voru á þessum tíma settar í flestum Evrópulöndum og Norður-Ameríku og flug víða felld niður. Ómögulegt var því að koma fjölda pakkaferða í framkvæmd samkvæmt áætlun. Í þeim tilvikum sem pakkaferð er aflýst eða afpöntuð vegna óvenjulegra eða óviðráðanlegra aðstæðna á neytandi rétt á fullri endurgreiðslu innan 14 daga frá því að tilkynnt var aflýsingu ferðarinnar eða hún afpöntuð. Lausafjárstaða ferðaskrifstofa á þessum tíma var hins vegar með þeim hætti að margar þeirra áttu erfitt með að endurgreiða neytendum og til að koma í veg fyrir fjölda gjaldþrot ferðaskrifstofa var Ferðaábyrgðasjóði komið á fót með lögum nr. 78/2020. Sjóðurinn veitti ferðaskrifstofum lán til að endurgreiða ferðamönnum vegna pakkaferða sem var aflýst eða afbókað. Alls voru veitt 54 lán að heildarfjárhæð rúmlega 3,2 milljarðar króna og Ferðaábyrgðasjóður er í vörslu Ferðamálastofu sem fór með eftirlit með því að lánsfjárhæðir væru aðeins nýttar í þeim tilgangi sem lögin heimiluðu. Lántakendur skyldu endurgreiða Ferðaábyrgðasjóði höfuðstól kröfu sjóðsins ásamt vöxtum að allt að 6 árum og skyldu gjalddagar vera 4 hvert ár. Fyrsta afborgun skyldi vera 1. mars 2021. Með reglugerð nr. 56/2021 og breytingu á reglugerð nr. 78/2020 var fyrsta gjalddaga frestað til 1. desember 2021 og með reglugerð nr. 1038/2021 breytingu á reglugerð 78/2020 var fyrsta gjalddaga aftur frestað til 1. desember 2022. Ástæður þess að fyrsta gjalddaga hefur verið frestað í tvígang
er að neikvæð áhrif kórónuveiru faraldursins á ferðaþjónustu hefur gætt lengur en fyrirsjáanlegt var. Til að styðja við viðspyrnu ferðaþjónustuna og stuðla að bættu rekstrarhæfni ferðaskrifstofa hér á landi því nauðsynlegt að heimila að lengja í lánstíma lánanna og dreifa þannig endurgreiðslum yfir lengri tíma en gert var ráð fyrir í upphafi. Virðulegur forseti, í umsögn Samtaka ferðaþjónustunnar kom fram að ferðaskrifstofur þurfi aukið svigrúm til að endurgreiða þau lán sem þeim var veitt, en við ákvörðun 6 ára tímatakmarks með lögum 78/2020 hafi litið út fyrir að kórónuveiru faraldurinn myndi ekki hafa þau langtíma áhrif sem svo varð. Viðspyrna ferðaþjónustunnar hafi þannig orðið hægari en vonir stóðu til og óvissuástandið varað lengur. Í umsögn Ferðamálastofu var meðal annars bent á að aukin dreifing afborgana sé mikið hagsmunamál fyrir lántakendur en langstærsti hluti þeirra hafi nýtt sér frestun fyrstu afborgana. Lenging lánstíma og viðsnúningur ferðaþjónustunnar mun án efa auka greiðslugetu lántakenda þegar fram líða stundir. Hvort tveggja, Samtök ferðaþjónustunnar og Ferðamálastofa hvöttu til þess að frumvarpið yrði samþykkt. Líkt og kemur fram í greinargerð frumvarpsins hefur fyrsta gjalddaga lána ferðaábyrgðasjóðs verið frestað í tvígang þar sem neikvæð áhrif kórónuveiru faraldursins á ferðaþjónustuna hefur gætt lengur en fyrirsjáanlegt var og fyrsti gjalddagi nú 1. desember 2022. Þar sem lánstími breytist ekki samhliða frestun gjalddaga auk þess að viðspyrna ferðaþjónustunnar hefur verið hægari en vonir stóðu til ljóst að greiðslubyrði lántakenda verður mjög mikil á fyrsta gjalddaga að óbreyttu. Við meðferð málsins í nefndinni var rætt að eitt af markmiðum laga nr. 78/2020 hafi verið að aðstoða ferðaskrifstofur í því erfiða rekstrarumhverfi sem leiddi af heimsfaraldrinum. Með hliðsjón af öllu framangreindu telur nefndin nauðsynlegt að lengt verði í lánstíma þeirra lána sem ferðaábyrgðasjóður veitir og leggur því til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Og undir þetta nefndarálit skrifar sá sem hér stendur, Gísli Rafn Ólafsson, Hildur Sverrisdóttir, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Hanna Katrín Friðriksson, Tómas A. Tómasson, Þórar Ingi Pétursson og Haraldur Benediktsson. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, hér mikilvægt mál að ræða þó það megi nú segja að þetta sé með styttri frumvarpum enda einungis verið að breyta lánstíma í 1. grein laganna. En það er mikilvægt að það sé verið að lengja í þessum lánstíma eins og hv. framsögumaður Stefán Vagn Stefánsson benti á þá var upphaflega fengu ferðaskrifstofur þessi lán þegar við héldum að COVID væri nú bara búið eftir nokkra mánuði en það tók aðeins lengri tíma heldur en það og það er því ekki bara mikilvægt fyrir ríkið að ferðaþjónustufyrirtækin geti borgað þetta tilbaka með því að vera með ekki alveg eins háar greiðslur í hvert skipti núna og geta greitt það á lengri tíma því að þetta er líka mikilvægt fyrir neytendur vegna þess að ef ferðaþjónustur gætu ekki borgað þetta tilbaka til dæmis á fyrsta gjalddaga þá mögulega gætu sú ferðaskrifstofa farið á hausinn og ef hún fær á hausinn þá er það sjálfsögðu slæmt fyrir neytendur og þannig að ég tel þetta vera mjög mikilvægt frumvarp sem við munum styðja í gegnum það sem eftir af þingmeðferð þess. Ekki hafa fleiri kvað sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Það var tekið fyrir 18. dagskrármálið, stjórn fiskveiða og fleira, veiðar á bláugga túnfiski.
Stjórnarfrumvarp 451. mál, þskj. 650, nefndarálit með breytingartillögu á þskj. 1075, 2. umræða. Til máls tekur framsögumaður atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, sem að koma í salinn. Til máls tekur framsögumaður atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég mæli fyrir hönd atvinnuveganefndar fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum stjórn fiskveiða. Lágmáð hérna, hlaup upp stigann hérna. En þetta varðar veiðar á lágauka túnfiski og í nefndarálitinu sést hvaða gestir og umsagnir við fengum þetta mál. Við umfjöllun nefndarinnar var rætt sérstaklega að með frumvarpinu lagt til að veita eigendum og útgerðum fiskiskipa að nánari skilyrðum uppfylltum tímabundna heimild 6 mánuði á almanaksári til túnfiskveiða með erlendu skipi. En samkvæmt íslenskum lögum kemur eingöngu til greina að veita leyfi til veiða í atvinnuskyni til skipa sem eru skráð á Íslandi og veiðar og vinnsla skal vera á hálfu íslenskra aðila. Að mati nefndarinnar réttlætanlegt að gera þessa undantekningu en með því má fá sérhæfða áhöfn og sérútbúin skip sem þarf til túnfiskveiða, en slíkar veiðar eru vandasamar og í eðli sínu ólíkar þeim línuveiðum sem almennt eru stundaðar við Ísland. Með því geti íslenskir aðilar kannað hagkvæmni veiðanna og byggt upp innlenda sérþekkingu á túnfiskveiðum. Að mati nefndarinnar mikilvægt að Ísland haldi við veiðireynslu sinni og hlutdeild hjá Atlantshafs túnfiskveiðiráðinu, en séu veiðiheimildirnar ekki nýttar má búast við að önnur aðildarríki sæki að veiðiheimildum Íslands innan ráðsins. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að aflaheimildum verði úthlutað sem sérveiðileyfi á grundvelli laga veiðar í fiskveiðilandhelgi Íslands. Að leyfi fyrir tiltekið erlent skip verði veitt samkvæmt lögum veiðar og vinnslu erlendra skipa í fiskveiðilandhelgi Íslands. Ráðherra þó veitt heimild til að skipuleggja veiðar úr stofnum sem ekki stjórnað með skiptingu heildarafla milli einstakra skipa eins og lög stjórn fiskveiða segja. Þessu fylgir að verði frumvarpið samþykkt þarf að uppfæra bæði ákvæði reglugerðarinnar og lagastoð hennar til samræmis við að íslenskir aðilar stundi veiðarnar með erlendum skipum. Fyrir nefndinni lagði Fiskistofa til að kannað yrði hvort að rétt væri að bæta einnig ákvæði til bráðabirgða við lög fiskveiða utan lögsögu Íslands. Nefndin kannaði þetta og eftir samráð við ráðuneytin telur nefndin ekki þörf á slíkri breytingu, meðal annars með vísan til þess að ákvæði laganna hafi ekki þýðingu við úthlutun veiðiheimildanna. Forseti, nefndin leggur til nokkrar breytingar á frumvarpinu. Í þágu samræmis leggur nefndin til að sú heimild sem frumvarpið mælir fyrir taki einnig til 1. málsgreinar 4. greinar laga stjórn fiskveiða, en þar skilyrt að almennt veiðileyfi þurfi til að veiða í atvinnuskyni við Ísland. Þá leggur nefndin til breytingu svo ljóst sé að sú heimild sem veitt verður á grundvelli þeirra veiða taki einnig til vinnslu borð í skipum. Að lokum leggur nefndin til að gildistími tímabundinnar heimildar verði framlengt 1 ár í ljósi þess að nokkuð liðið á árið og ólíklegt að íslenskum aðilum takist að leigja erlend skip til veiðanna á þessu ári. Það mikilvægt að árétta það að þær tímabundnu heimildir sem lagt til að veita með frumvarpinu eru undantekning frá þeirri meginreglu að veiðar með íslenskum heimildum fari fram með íslenskum skipum og áhöfn.
Enda er það svo að lögum samkvæmt geta eingöngu íslensk skip eins og áður sagði fengið leyfi til veiða í atvinnuskyni í fiskveiði landhelginni. Að framansögðu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem ég hef hér gert grein fyrir. Undir nefndaráliti rita auk þeirra sem að hér stendur hv. þingmenn Stefán Vagn Stefánsson, Eva Sjöfn Helgadóttir, Hildur Sverrisdóttir, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Hanna Katrín Friðriksson, Haraldur Benediktsson, Helga Þórðardóttir og Helgi Héðinsson. Virðulegi forseti, ég vil nú bara til gamans segja frá því að það er mikið búið að ræða þetta mál bláauka túnfisk og hann smakkast vel, það er ég og fleiri búin að reyna og það verður því mjög áhugavert að fylgjast með og vonandi verður þetta til þess að íslenskar útgerðir einhverjar sjái sér hag í því að veiða þennan verðmæta fisk sem að hafa ekki verið beina forsendur fyrir fram að þessu. En virðulegi forseti, ég læt máli mínu lokið að sinni. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, mér langar bara að koma hér í örstuttu máli og fagna þessu frumvarpi sem hér er komið varðar bláauka túnfisk. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt að við nýtum þá stofna sem hér eru nytjanlegir við Íslands strendur og bláauka túnfiskur er einn af þeim. Þetta er gríðarlega verðmætur fiskur og ef okkur tekst vel til í framtíðinni að nýta þetta þá held ég að það séu mikil tækifæri fyrir okkur að nýta þennan stofn með góðum ábata fyrir íslensk fyrirtæki sem það vilja reyna sig við þetta verkefni. Við erum búin að reyna þetta. Þetta var reynt hér fyrir nokkrum árum síðan að gera út og veiða þennan bláauka túnfisk frá Grindavík ef ég man söguna rétt. Það tókst nú ekki alveg nægilega vel og ástæðan fyrir því var einfaldlega sú að er að ræða afskaplega sérhæfðar veiðar sem snúa bæði að skipakosti og ekki síður þeim sjómönnum sem er borð. Þetta frumvarp er einmitt að taka á því að heimila hér veiðar eða útgerðarmönnum að leigja hér bæði þá áhafnir og sérútbúin skip til þess að afla okkur veiðireynslu á þessum bláauka túnfisk. Þannig að og hugmyndafræðin gengur þó út á það að Íslendingar verði þarna borð og afli sér þekkingar og reynslu hvernig við erum að meðhöndla þessa afurð út á sjó. Þannig að ég vil bara koma hér upp og lýsa mikilli ánægju minni með þetta frumvarp og þakka nefndinni fyrir bara mjög góðar umræður það sem voru ansi djúpar á köflum og bara til fyrirmyndar og ánægjulegt að nefndin öll sé á þessu frumvarpi enda held ég að menn geri sér grein fyrir því að þarna eru að ræða mikil tækifæri fyrir íslenskan sjávarútveg ef vel gengur. Þannig ég tek bara undir með hv. Framsögumanni málsins að við munum fylgjast í atvinnuveganefndinni spennt með þessu tilraunaverkefni og vonandi gengur það vel að við verðum komin hér með íslenskan bláauka túnfisk á veitingahús allt land fyrr en varir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 19. dagskrármálið stjórn fiskveiða, veiðistjórn sandkola og hryggleysingja, stjórnarfrumvarp 349. mál á þingskjali 489, nefndarálit á þingskjali 738 og 771, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, frú forseti. Ég mæli hér fyrir hönd meirihluta atvinnuveganefndar fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum stjórn fiskveiða, veiðistjórn, sandkola og hryggleysingja. Frumvarpið felur í sér að ráðherra verði heimilað að úthluta aflahlutdeild til veiða á staðbundnum nytjastofnum hryggleysingja þannig að sérstök aflahlutdeild komi fyrir hvert veiðisvæði í stað einnar hlutdeildar fyrir allt landið. Þá lagt til að tekin verði upp aflamagnsstjórn á sæbjúgum og að aflahlutdeild í sandkola verði afmörkuð nánar. Það kemur fram í nefndaráliti hverja nefndin fékk á sinn fund og hvaða umsagnir bárust. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill meirihluti atvinnuveganefndar taka undir þau sjónarmið sem komu fram fyrir nefndinni að huga verði að því hvort rétt væri að sameina ákveðin veiðisvæði með tilliti til veiðislóðaskipa og telur mikilvægt að skoða verði hvort ekki sé rétt að fella niður hólfaskiptingu en hafa svæðin að öðru leyti óbreytt. Þá telur meirihlutinn að þegar reynsla komin á breytta stjórn veiðanna verði skoðað sérstaklega hvort þörf sé á frekari lagabreytingum. Í umsögnum til nefndarinnar kom fram að sambærilegar forsendur gætu legið til grundvallar hlutdeildarsetningu ígulkerja og hjá sæbjúgum og tekur meirihlutinn undir það sjónarmið. Meirihlutinn vekur jafnframt athygli á því að með samþykkt frumvarps þessa sé búið að lögfesta heimild til hlutdeildarsetningar staðbundinna stofna hryggleysingja. Þar með verði hægt að hefja undirbúning að hlutdeildarsetningu ígulkera fyrir næsta fiskveiðiár. Nefndinni barst fjöldi umsagna þar sem kallað var eftir hlutdeildarsetningu á grásleppu og telur meirihlutinn óhjákvæmilegt að stefnt sé að markvissari veiðistýringu hrognkelsa. Jafnframt beinir meirihlutinn því til ráðherra að leggja áherslu á að víðtæk sátt náist fyrirkomulag þeirra veiða. Horfa þurfi til svæða og aðgerða til þess að sporna við samþjöppun. Jafnframt telur meirihlutinn að vel þurfi að huga að því að ekki verði stundaðar kappveiðar þar til nýtt fyrirkomulag tekur gildi. Að ræða fyrst og fremst tæknilegar breytingar sem ég svo sem ætla ekki að gera sérstaklega grein fyrir. En ég get líka og vil kannski ávarpa það hér af því að hér er álit minnihluta undir líka að ég get tekið undir það að mikilvægt sé að efla hafrannsóknir og velta upp meðal annars hvers vegna stofninn hefur minnkað eins og raun ber vitni þrátt fyrir takmarkaðar veiðar. Og það nú þannig að samt sem áður kannski í öllu þessu samhengi að þá auðvitað margt sem við vitum ekki sem að gerast í hafinu og það nú bara sjálfsákvörðunarréttur sjávardýranna að færa sig til á milli stöðva eins og við höfum verið að sjá mjög víða varðandi fiskitegundir í sjónum sem að færa sig til. Það svo sem eins og kemur hérna fram búið að hlutdeildarsetja sandkola en ekki á öllum miðum umhverfis landið og þar á því einmitt á það minnst hér í áliti minnihlutans og kom í rauninni fram í greinargerð með frumvarpinu frá því á síðasta þingi. þar sem segir með leyfi forseta að reglugerð um stjórn veiða í atvinnuskyni fiskveiðiárið 1997–1998 var sett aflamark fyrir sandkola sem gilti sunnan við tiltekna línu samkvæmt ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar. Náði svæðið frá Snæfellsnesi suðurum og austur að Eystrahorni. Miðaði úthlutun aflamarks við veiðireynslu skipa sunnan línunnar en afli norðan hennar var óverulegur. Í ljósi þess að lítið var vitað veiðimöguleika norðan aflamarkssvæðisins var ákveðið að undanskilja það svæði og var tilgangurinn ekki síst að varna brottkasti. Hafrannsóknastofnun hefur lagt til að sérstaka aflamarkssvæði frá Snæfellsnesi suður að Stokksnesi verði lagt niður og öll sandkolamið verði undir aflamarki. Langt skeið lagði stofnunin einungis til aflamark á fyrrgreindu svæði þar sem beinar veiðar á sandkola voru ekki stundaðar utan þess. En frá árinu 2016 hefur ráðgjöfin gilt fyrir Íslandsmið. Tilvitnun lýkur. Á undanförnum 5 fiskveiðiárum hefur aflinn utan aflamarkssvæðisins verið á bilinu 11–45% af heildarafla sandkola en meðaltal síðustu 3 fiskveiðiára verið í kringum 26%. Það sannarlega ekki þannig að hlutdeildarsetningin ein og sér muni leysa það verkefni að veitt verði upp í ráðgjöfina.
en markmiðið sem undirliggjandi að stuðla að betri nýtingu og sjálfbærni og að verði ekki veitt meira en ráðgjöfin segir til Varðandi einmitt kannski svo ég ávarpi hér sem kemur fram í áliti minnihlutans að þá það nú kannski þetta að varðandi einmitt nýliðunina sem hér komið inn á hvernig þetta hefur verið að þá má nú svo sem segja að þetta sóknarmannskerfi gengið sér til húðar og við þurfum einhvern veginn að leitast við að ná utan þessar veiðar þrátt fyrir að ágreiningur sé hið stóra fiskveiðistjórnunarkerfi að þá berum við þetta ábyrgð á því að við reynum að fara vel með og stýring á þessu að hluta til ekki skynsamleg ef að hluti af svæðum ekki þar undir líka. En virðulegi forseti, ég ætla kannski bara að láta þetta duga og hlusta hér á athygli á fulltrúa minnihlutans flytja sitt nefndarálit. En ég átti eftir að segja eitt náttúrulega og það það að undir þetta álit rita, auk þeirra sem hér stendur, hv. þingmenn Stefán Vagn Stefánsson, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Haraldur Benediktsson, Hildur Sverrisdóttir og Þórarinn Ingi Pétursson. Til máls tekur framsögumaður minnihluta atvinnuveganefndar, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að byrja á því að þakka hv. framsögumanni, Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur, fyrir hennar framsögn á nefndaráliti meirihlutans og mig langar líka að þakka gott starf innan nefndarinnar. Þó við séum ekki sammála málið þá var þetta unnið á mjög góðan máta innan nefndarinnar. En það nefndarálit sem ég ætla að fara yfir hér nefndarálit sem að minnihluti nefndarinnar, atvinnuveganefndar, skrifar undir. Minnihlutinn stendur saman af hv. þingmönnum, þeim sem hér stendur, hv. þingmönnum Dagbjarti Gunnari Lúðvíkssyni og Helgu Þórðardóttur, sem voru inni sem varamenn þegar þetta mál var unnið og eins var hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir sem áheyrnarfulltrúi í nefndinni samþykkt þessu áliti. Bara svona þannig viti hvaðan þetta kemur. En mig langar að fara yfir álitið. Það þannig að við allar breytingar á lögum stjórn fiskveiða mikilvægt að hafa það grundvallarstef í huga að líta ber á sjávarauðlindirnar sem sameiginlega og ævarandi eign íslensku þjóðarinnar. Í íslenska aflamarkskerfinu eins og það skilgreint í lögum stjórn fiskveiða felst takmörkun á þessum rétti þjóðarinnar þar sem aflaheimildum úthlutað með hætti sem færir fáum aðilum langvarandi eignarráð yfir sameiginlegum auðlindum þjóðarinnar og heimild til ráðstöfunar á þeim. Engu að síður núverandi kerfi það sem íslenska þjóðin býr við og mikilvægt að gæta þess að öll lagasetning byggist á þeim raunveruleika sem núverandi lagaumhverfi býður upp á. Í frumvarpinu lagt til að heimila verði að úthluta aflahlutdeild til veiða á nytjastofnum hryggleysingja, einna helst sæbjúga en einnig ígulkeri. Auk þess sem lagt til að aflahlutdeild í sandkola verði afmörkuð nánar. Þannig að ræða annars vegar kvótasetningu á nýjum hóp, það hryggleysingjum, og hins vegar endurreikning á aflahlutdeild í sandkola samkvæmt reglum sem nánar eru tilgreindar í 2 nýjum bráðabirgðaákvæðum í 2. grein frumvarpsins. Minnihlutinn tekur fram að hann styður breytingartillögur meirihluta nefndarinnar sem tæknilegs eðlis en taka ekki á stærri viðfangsefnum málsins sem reifaðar verða hér á eftir. Þetta mál var áður til meðferðar á 151. löggjafarþingi en varð ekki útrætt.
við framlagningu málsins á 152. löggjafarþingi voru felld út ákvæði er varðar hlutdeildarsetningu grásleppu. Þegar væntingar eru til þess að slík kvótasetning kunni að fara fram, skapar það hvata til kappveiða þar sem veiðimenn keppast á við að ná veiðireynslu sem verði grundvöllur til kvótaúthlutunar. Slíkt er afar óheppilegt bæði fyrir sjómenn sem leggja á sig aukna vinnu og aukna slysahættu en einnig fyrir nytjastofninn sjálfan. Leggur minnihlutinn áherslu á að huga verði að því hvernig megi draga úr kappveiðum meðan ráðherra hefur aflahlutdeildarsetningu í undirbúningi. En snúum okkur að sandkolunum. Frumvarp sama efni var, eins og áður var sagt, lagt fram á 151. löggjafarþingi og í greinargerð með frumvarpinu voru reifaðar tillögur Hafrannsóknastofnunar að sandkolaafli fiskveiðiársins 2020 til 2021 færi ekki yfir 319 tonn og eins að sérstakt aflamarkssvæði frá Snæfellsnesi suður að Stokksnesi yrði lagt niður og að öll sandkolamið yrðu því undir aflamarki. En Hafrannsóknastofnun hefur langt skeið einungis lagt til aflamark á fyrirgreindu svæði. Breyting varð á árið 2016 þegar stofnunin hóf ráðgjöf fyrir Íslandsmið. Undanfarin 5 fiskveiðiár áður en frumvarpið var lagt fram á 151. löggjafarþingi var aflinn utan aflamarkssvæðisins á bilinu 11 til 45%. Taldi ráðherra í ljósi þessa nauðsynlegt að endurreikna aflahlutdeild í sandkola sem tekur til fiskveiði landhelginnar í heild til að ná fram markvissri stjórn á sandkolaveiðum sem væri í samræmi við ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar. Lögð var til tiltekin útfærsla á því hvernig aflahlutdeild skyldi ákveðin, þannig að veiðireynsla 3 ára réði skiptingu milli þeirra sem þegar hefðu hlutdeild á aflamarkssvæðinu og þeirra sem stundað hefðu frjálsar sandkolaveiðar samkvæmt hlutfallinu 75-25. Allt frá því að Hafrannsóknastofnun hóf að leggja til úthlutun aflamarks í sandkola hefur ráðlagt veiðimagn farið verulega lækkandi. Frá því að ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar hófst veiði árið 1997 til 1998 hefur úthlutað aflamark farið úr 7.000 tonnum í 319 tonn. Slík lægð hlýtur að valda áhyggjum og undirstrikar minnihlutinn mikilvægi þess að framtíðarhagsmunir stofnsins verði hafðir að leiðarljósi, bæði varðandi eflingu hafrannsókna á stofninum við Íslandsstrendur og eins við alla ákvarðanatöku úthlutun veiðiheimilda. Fram kemur í gögnum Hafrannsóknastofnunar að veiðar hafi nánast aldrei farið fram úr ráðgjöf stofnunarinnar á undanförnum áratugum og því vandséð að kvótasetning muni leysa vanda stofnsins. Efast má markmiðið með slíkri kvótasetningu þegar ekki að ræða þátt í stærri áætlun. Minnihlutinn telur að rannsaka þurfi nánar ástæður þess mikla samdráttar sem hefur orðið og raunar hefði það mat átt að fara fram í aðdraganda breytinga á fiskveiðistjórn stofnsins. Fram kom í umfjöllun nefndarinnar að samkvæmt upplýsingum frá Hafrannsóknastofnun væri langstærsta hlutfall af lönduðum afla sandkola veitt með dragnót. Magn sem veittist í önnur veiðarfæri væri óverulegt og var bent á að ónauðsynlegt væri að þrengja að veiðum þar sem veittist einn og einn sandkol í botnvörpu, net, línu eða handfæri. Minnihlutinn lýsir yfir áhyggjum af minnkandi stofni sandkola og tekur undir það sjónarmið að slíkar takmarkanir kunni að hafa öfug áhrif. Minnihlutinn bendir á að ef allar gerðir veiða verða settar undir aflamarkskerfið að óbreyttu, kunni það að hafa áhrif á brottkast enda magn sandkola sem meðafla óverulegt. Grundvallaratriði við fiskveiðistjórnun er að viðhöfð sé vísindaleg stjórn á því hvaða veiði er heimiluð og hvernig aflahlutdeild er úthlutað. Það er nauðsynlegt til að vernda nytjastofna við Íslandsstrendur, stuðla að sjálfbærum veiðum og standa vörð atvinnu þeirra sem stunda veiðar. Við útvíkkun kvótakerfisins
eins og þá sem lögð til með kvótasetningu sæbjúga vakna þó spurningar grundvöll kerfisins sem byggt á. Það óumdeilt að núverandi fiskveiðistjórnunarkerfi, þar sem aflahlutdeild úthlutað á grundvelli veiðireynslu og þar sem framsal aflahlutdeildar heimilað, hefur leitt til þess að yfirráð yfir sjávarauðlindum landsins hafa safnast á fáar hendur. Fáir aðilar hafa nú mikil yfirráð í íslensku sjávarútvegi og njóta þeirra takmörkuðu eignarréttinda sem aflahlutdeild fylgir, sem þó ekki takmarkaðri en svo að þeir geta nokkurn veginn gengið að nýtingu hennar vissri ókomna tíð. Hagnýting auðlindanna þar með orðið nokkurs konar einkamál þessarar konungsfjölskyldu íslenska fiskveiðistjórnunarkerfisins. Það að færa fleiri nytjastofna undir þetta sama kerfi mun að lokum leiða til sömu samþjöppunar og sést hefur í öðrum nytjastofnum. Þá aðferð að úthluta aflahlutdeild á grundvelli veiðireynslu má segja að hún verðlauni frumkvöðla innan greinarinnar og þá sem hafa lagt á sig vinnu við að útfæra nýjar aðferðir til að veiða og nýtingar á nýjum nytjastofnum. Það jákvæður hvati sem mikilvægur í hvers konar nýsköpunarumhverfi. Á hinn bóginn verður að líta til þess að slíkt kann að torvelda nýliðun í greininni seinna, jafnframt því sem það býr til mjög óæskilega hvata við veiðar á tegundum sem ekki hafa enn verið kvótasettar. Slíkt getur orsakað kappveiðar í aðdraganda lagasetningar þar sem útgerðir keppast við að auka veiðireynslu til að auka aflahlutdeild sína. Þessi ákefð fylgifiskur þessa ófullkomna kerfis sem við búum við, þar sem tímabundin veiðireynsla skapar í raun varanlega nýtingarheimild og verðmæti aflahlutdeildarinnar endurspeglar þar. Ef hlutdeildin væri ekki varanleg, væri hvatinn til kappveiða ekki jafn aðgerandi. Það sem þó alvarlegast við núverandi kerfi úthlutun aflahlutdeildar eflaust að í því felst gjöf á því sem í raun varanleg nýtingarheimild á sameiginlegri auðlind þjóðarinnar, sem hefur mjög mikið fjárhagslegt verðmæti án þess að nokkuð endurgjald eigi sér stað. Útgerðir greiða árleg veiðigjöld fyrir nýtingu hvers árs í sumum nytjastofnum en ekkert gjald innheimt fyrir upprunalegu kvótaúthlutunina sem stríðir gegn þeirri grundvallar hugmynd að auðlindir lands og sjávar séu sameign þjóðarinnar. Þá veiðistjórnun hryggleysingja. Hafrannsóknastofnun veitir nú ráðgjöf staðbundna nýtingu á hryggleysingjum á nokkrum svæðum. Ráðgjöf ígulker veitt fyrir 3 svæði og sæbjúgu á 8 svæðum. Þá veitt ráðgjöf fyrir beitukóng á 2 svæðum. Stjórn veiða á sæbjúgu sérstaklega hefur verið nokkrum vandkvæðum bundin. Í skýrslu Hafrannsóknastofnunar ástand nytjastofns sjávar og ráðgjöf frá árinu 2021 segir, með leyfi forseta, Hafrannsóknastofnun getur ekki metið stöðu stofnsins og veiðiálag með tilliti til aðgerðamarka hámarks afraksturs, svokallað MSY, og varúðarnálgunar, svokallað PA, þar sem viðmiðunarmörk hafa ekki verið skilgreind. Tilvitnun lýkur. Ef ekki liggja fyrir rökstudd aðgerðamörk og haldbetri þekking á líffræði sæbjúga meir en lítið vafasamt að gefa út heildaraflamark og ótímabundin réttindi sem snúa að framtíðartilhögun veiða. Nauðsynlegt að fá yfirlit hvernig veiðum stjórnað á öðrum hafsvæðum, meðal annars upplýsingar hvort sett séu einhver skilyrði hve stórtæk veiðarfæri notuð við veiðarnar. Það kemur verulega á óvart að ráðherra sem kennir sig við umhverfisvernd skuli ekki einmitt líta til þeirra þátta. Það til þess hve vistvæn veiðarfæri talin vera þegar lagður fram stefnumarkandi vegvísir nýtingu sameiginlegra auðlinda þjóðarinnar. Mikilvægt að standa vörð uppvaxtarsvæði fiska, þaraskóga og kóraldýra sem kunna að verða fyrir áhrifum vegna veiða á sæbjúga. Áréttar minnihlutinn mikilvægi þess að Hafrannsóknastofnun rannsaki
og láti í ljós álit sitt á áhrifum veiðanna á lífríki sjávar. Markmið laga stjórn fiskveiða að stuðla að verndun og hagkvæmri nýtingu þeirra og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu. Að mati minnihlutans gengur frumvarpið þvert á markmið laganna vernd fiskistofna, almannahag og byggðasjónarmið og snýr frekar að því að útvíkka núverandi fiskveiðistjórnunarkerfi sem hefur sætt vaxandi gagnrýni almennings árabil. Kvótakerfið mannanna verk og ekki meitlað í stein. Við alla endurskoðun, breytingu eða útvíkkun á því verður hlutaðeigandi að þora að spyrja sig hvort kerfið þjóni heildarhagsmunum þjóðarinnar. Ef svo ekki, verða stjórnmálamenn að hafa til þess þor og hugrekki að gera þær breytingar á kerfinu sem þörf er. Minnihlutinn telur ljóst að núverandi fiskveiðistjórnunarkerfi þjóni ekki heildarhagsmunum þjóðarinnar og hafi aukið misskiptingu í íslensku samfélagi. Og það var mjög athyglisvert að nú fyrir nokkrum vikum síðan, nánar tiltekið í lok maí, að þá einmitt kom hæstvirtur matvælaráðherra, heitir það núna, og fjallaði einmitt það í viðtali að það væri djúpstæður ágreiningur innan þjóðarinnar það hvernig veiðiheimildir og hvernig þetta kerfi virkaði allt saman. Og það að 10 fyrirtæki haldi á 67% af úthlutuðum kvóta og af ágóðanum að sameiginlegri auðlind sé ekki skipt á réttlátan hátt sé ástæða þess að fólk sé að upplifa þetta óréttlæti. Og hæstvirtur matvælaráðherra sagði í viðtali með leyfi forseta og var að tala það kerfi sem við erum með. Þessi bútasaumur verður feyskinn með tímanum og vinnur jafnvel á köflum gegn þeim markmiðum sem stjórnvöld hafa sett sér að skapa gott umhverfi fyrir fólk sem hefur lífsviðurværi sitt af nýtingu auðlinda, lands og sjávar. Og stuttu eftir þetta viðtal að þá skipaði einmitt hæstvirtur matvælaráðherra nefnd til þess að fara yfir það hvernig fiskveiðistjórnunarkerfið hér á landi. Og því finnst okkur í minnihlutanum það skjóta við skökku að á sama tíma og verið sé að fara í að skoða kerfið frá öllum hliðum. Það hefur nú verið talað það að það liggi við að það séu fleiri í þessari nefnd hjá hæstvirtum matvælaráðherra heldur en stjórnarþingmenn á þingi, að meðan allir þessi sérfræðingar að fara yfir þessi mál, að þá séum við að víkka út það kerfi sem þegar til staðar. En eins og ég nefndi hér áðan, þá stendur minnihluti nefndarinnar fyrir þessu áliti og það von okkar að það hafi haft einhver áhrif á þá þingmenn háttvirtu sem að sitja hér inni. En þar með hef ég lokið því. Það veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, mér langar aðeins svona, þó ég vilji nú helst ekki vera að teygja á umræðunni, svona í ljósi þess að hér kannski einhverjir góðir hlutir að gerast. Þá verð ég samt aðeins að varpa því upp og spyrja hv. þingmann varðandi veiðireynslu sem grundvöllur aflahlutdeildar í þeim kafla að því að við höfum verið að tala um nýliðun og þetta með kappveiðar og ýmislegt fleira í því samhengi. Að því að hér segir, og ég ætla líka að segja, mér finnst ekki gott að við segjum að það sé eign að ræða nema eign þjóðarinnar.
Mér finnst að við eigum að tala varlega og taka aldrei undir það að hér sé eign að ræða. Það er mín skoðun allavega. En það sem að mér langaði sem sagt til þess að spyrja hv. þingmann, af því að það segir hér sem sagt í þessum kafla, þar sem að því er velt upp að það þurfi eða ætti að borga fyrir þetta í upphafi. Og lögð áhersla á þetta sem sagt sameiginlega auðlind þjóðarinnar, fjárhagslegt verðmæti án nokkurs endurgjalds. Það er að segja varðandi þá, eins og ég skil þetta hér, varðandi upprunalegu kvótaúthlutunina. Þá langar mig aðeins til að bara velta því upp, hvernig sér hv. þingmaður það fyrir sér að hátta slíkri gjaldtöku varðandi svona upphafsúthlutun? Af því að sannarlega eins og við þekkjum að þá eru borguð auðlindagjöld og annað slíkt og allt það, þannig að bara ef hann hefði svona eitthvað á taktinum varðandi það, hvernig það ætti að haga slíkri gjaldtöku? Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og þetta er góð spurning og það er eflaust til margar leiðir til þess að gera þessa upphaflegu úthlutun. En mig langar að benda hv. þingmanni á annað lagafrumvarp sem er til afgreiðslu hér, átti reyndar að koma til afgreiðslu fyrr í dag, frumvarp fjarskipti. Þar er ákveðin auðlind sem heitir tíðni. Og það er fjallað sérstaklega það í frumvarpinu hvernig úthlutun tíðna skuli fara fram. Og það hefur verið notaðar mismunandi aðferðir við það. Ég þekki reyndar fjarskiptageirann mun betur heldur en sjávarútvegsgeirann, en þar til dæmis hefur verið notuð sú aðferð að það er uppboð á tíðnunum í upphafi og hæstbjóðandi fær tíðnina, en samt sem áður gert með reglum þannig að það fær ekki sami aðilinn allar tíðnirnar. En það er til dæmis það sem lagt er til í frumvarpinu fjarskipti og við getum alveg horft á þetta og önnur módel, svipuð módel, bæði hérlendis og erlendis, það hvernig við erum að úthluta takmörkuðum auðlindum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, það er kannski þetta sem mig einmitt langar að ræða vegna þess að við heyrum það að í nýliðun þá sé mjög kostnaðarsamt að fara af stað. Það sé kostnaðarsamt fyrir ungt fólk eða eldra fólk eða hverju það nú eru sem eru að fara af stað í útgerð, eru að kaupa sér bát og þurfa jafnvel að leigja sér kvóta ef þeir fá ekki einhverja úthlutun. Og maður svona veltir fyrir sér hvort að það sé ekki svona hægt að hugsa sér það að það sé nú kannski svona efni minnstakosti að hversu mikið þeir sem eru að fara í slíka útgerð séu tilbúin til þess að borga svo þeir bara hreinlega fara ekki á hausinn, því að við þekkjum það að þetta er oft mikið skak svona minnstakosti upphafi, sérstaklega hjá smábátasjómönnum. Og það sem að ég auðvitað ekki hlynnt, kannski því sem að hv. þingmaður var hér að reyna að bera saman, þó ég veit auðvitað að þetta var svona bara tilvitnun í það sem að hann þekkir, en það er þetta með hæstbjóðanda. Ég nefnilega ekki sammála því að setja á markað auðlindin okkar, þannig að þeir geti boðið í sem að eiga aurana og ég tel að það yrði ávísun á miklu meiri samþjöppun heldur en nokkuð tíman í greininni í dag. En sannarlega liggur það fyrir að það og ég hef ekki áhyggjur af því að þingheimur á eftir að sjá hér frá hæstv. Matvælaráðherra breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu, en mér finnst það þetta sko, hversu mikið telur þingmaðurinn
að þeir sem eru að byrja að stunda þetta hreinlega hafi bara tök á því að gera þetta. Þess vegna held ég þetta með að það sé þetta uppgjör bara eftir á varðandi það að fá að nýta þetta en ekki kannski að þurfa að borga í upphafi líka. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni seinna andsvarið og ég er algjörlega sammála því að það dugar ekki að vera með kerfi þar sem að einungis hæstbjóðendur fái slíka úthlutun. Þá langaði mig bara að vitna í fjarskiptafrumvarpið af því að þar er einmitt tekið á þessum málum og þar segir í 13. grein með leyfi forseta: Fjarskiptatíðnir innan íslenska yfirráðasvæðis eru auðlindir undir stjórn íslenska ríkisins. Úthlutun á tíðnum felur í sér tímabundna heimild til skilyrtra afnota sem hvorki leiðir til beins eignarréttar né varanlegs nýtingar og ráðstöfunarréttar. Í 12. málsgrein segir síðan með leyfi forseta: Úthlutun tíðniréttinda skal byggjast á viðmiðum sem eru hlutlæg, gagnsæ, samkeppnishvetjandi, án mismununar og hófleg. Slík réttindi skulu að jafnaði vera bundin skilyrði hlutleysi tækni og þjónustu nema hlutlægar aðstæður mæli gegn því. Þarna er verið að taka á því að já, þetta er boðið út, þetta er eign þjóðarinnar, en það eru settar reglur sem einmitt taka á hlutum eins og nýliðun, taka á hlutum eins og því að banna að allt falli á einn aðila og svo framvegis. Það sé sett regluverk í kringum það. Hér í fjarskiptalögunum er það bara gert í reglugerð, það er kannski einum of auðvelt að breyta því, en þarna er mjög athyglisvert að sjá samt að þarna er verið að tala auðlind í eigu þjóðarinnar sem við erum að meðhöndla allt öðruvísi heldur en við erum að meðhöndla hafið í kringum okkur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 20. dagskrármálið stjórn fiskveiða og lög veiðigjald, öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni, stjórnarfrumvarp 350. mál á þingskjali 490, nefndarálit á þingskjölum 1125 og 1127, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta atvinnuveganefndar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég verð nú samt að byrja að segja það hér að það er nefnilega 1. grein lagana fiskveiðistjórnarkerfi hljóðar ekkert ósvipað og sú sem að lesin var hér upp áðan varðandi fjarskiptakerfið. Þannig að við auðvitað höfum regluverk utan það. En, frú forseti, ég mæli hér fyrir hönd meirihluta atvinnuveganefndar í nefndaráliti í máli 350 öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni. Með þessu frumvarpi eru lagðar til breytingar á lögum stjórn fiskveiða og lögum veiðigjald sem snúa að öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni. Lagt er til að felld verði á brott ákvæði sem snerta störf Hafrannsóknastofnunar snúa að rannsóknum á sjávargróðri og að nýting vinnsluaðila á þangi í atvinnuskyni verði leyfisbundin hjá Fiskistofu á grundvelli nýtingaráætlunar og að Fiskistofa muni veita leyfi til nýtingar á þangi fyrir hverja sláttutíð eða til allt að 5 ára. Og það er einnig lagt til að það verði felld á brott ýmis önnur ákvæði sem ekki eiga lengur við. Samráð var haft og gestir og umsagnir bárust sem að finna má í nefndaráliti. Í nefndarálitinu kemur fram og meirihlutinn leggur áherslu á það verði skýrt kveðið á eftirlit með nýtingaráætlun í reglugerð og að það verði líka haldið til haga þeim forsendum sem að leiða til ógildingar áætlunar og leyfis til nýtingar. Það er líka lögð á það áhersla að eftirlitið nái til mats á ágengni nytja sem skulu framar öllu verið í sátt við umhverfið. Þessu til stuðnings telur meirihlutinn að farsælast væri að áform aukna þangtekju verði innleidd í áföngum og vísar það til umsagna bæði Náttúrufræðistofnunar og Hafrannsóknastofnunar.
Meirihluti atvinnuveganefndar leggur til breytingar á frumvarpinu. Í fyrsta lagi er lögð til breyting er varðar það að Hafrannsóknastofnun beri að leita umsagnar Náttúrufræðistofnunar einstök mál er varða nýtingu sjávargróðurs. Er það gert þar sem að mikilvægt er að hafrannsóknir, rannsóknir á strandsvæðum, lífríki þeirra, hrygningarstöðvum og seiðauppeldi sem og rannsóknir á fuglalífi fari hönd í hönd þegar að slá á þang. Í öðru lagi er lögð til breyting er varðar álagningu veiðigjalda. Fram kom fyrir nefndinni að meginrökin með því að fella niður veiðigjöld af klóþangi væru þau að þang væri skorið innan netlaga og væri því háð einkaeignarrétti. Meirihlutinn fellst á þau sjónarmið en bendir á að slíkt gildir ekki þara og gerir því tillögu til að áfram verði heimilt að taka veiðigjald af þara utan netlaga. Það er líka mikilvægt að halda því til haga að leyfin sem veitt eru bundin við þau sláttutæki eða pramma sem eru hagnýtt af leyfishafa og leyfið er óskiptanlegt og óframseljanlegt. Og það er þannig að heimild til þangsláttar í fjöru eða í netlögum sjávarjarða, það fer samkvæmt samkomulagi við ábúanda eða landeiganda. Þannig að sá sem heldur á leyfi eða fær leyfi hjá Fiskistofu til þess að stunda slíkar veiðar þarf að vera búinn að semja við landeigendur það að fá að slá þara. Og það er líka þannig að leyfið er háð þannig að leyfishafi eða nýtingaraðili muni gera nýtingaráætlun töku þangs og hún þarf að gilda að minnsta kosti í 5 ár í senn. Þar á að tilgreina hvaða tæki verða hagnýtt við sláttinn, hvaða magn verði slegið og hvar verði slegið eftir atvikum hvaða svæði verði hvíld eftir slátt til að örva endurvöxt. Þannig ég tel að það sé ágætlega utan þetta tekið af háttu varðandi lífríki og náttúruna. Og eins og segir líka hér að þá á að leitast við að gera grein fyrir áhrifum nýtingar á umhverfið með hliðsjón af þeim sláttutækjum og sláttuaðferðum sem að verða hagnýtt. Við leggjum þess vegna til að Hafrannsóknastofnun skuli að höfðu samráði við Náttúrufræðistofnun Íslands veita umsögn nýtingaráætlunina. Og það var einmitt vegna þess að við vorum ekki sammála því að fela þetta einvörðungu Hafrannsóknastofnun, heldur vildum við halda þarna Náttúrufræðistofnun Íslands inni eins og umsagnir lögðu áherslu á. Og það er líka mikilvægt að telji ráðherra að það sé þörf á að koma í veg fyrir einhverja staðbundna ofnýtingu á einhverjum tilteknum stofni, að þá er heimilt að ákveða að öflun sjávargróðurs í atvinnuskyni utan fjörusvæða sé auk almenns veiðileyfis háð sérstöku leyfi Fiskistofu, samanber lög veiðar í fiskveiðilandhelgi Íslands. Í þriðja lagi þá leggjum við til breytingar meirihluti atvinnuveganefndar er varða gildistöku frumvarpsins. Gildandi ákvæði laganna þangslátt og nýtingu sjávargróðurs falla að óbreyttu brott í lok árs 2023. En með frumvarpinu er lagt til að þessi ákvæði falli brott leið og fyrirliggjandi frumvarp verður samþykkt sem lög. Við í meirihlutanum teljum rétt að gefa hagaðilum svigrúm til að bregðast við breytingum á reglum og leggjum því til að lögin taki ekki gildi fyrr en 1. janúar 2023. En við gildistöku laganna áramótin skulu leyfishafar uppfylla skilyrði hinna nýju ákvæða nýtingaráætlanir og fleira sem að kveðið verður á í reglugerð. Og eins og ég sagði áðan að þá gilda leyfin í alltaf 5 ár. Virðulegi forseti, að þessu framansögðu þá leggur meirihlutinn til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem ég hef hér gert grein fyrir og undir álitið rita auk þeirra sem hér stendur hv. þingmenn Stefán Vagn Stefánsson, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Hanna Katrín Friðriksson, Haraldur Benediktsson, Helga Þórðardóttir, Helgi Héðinsson og Hildur Sverrisdóttir. Til máls tekur framsögumaður minnihluta atvinnuveganefndar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson.
Frú forseti, ég þakka hv. framsögumanni meirihlutans fyrir sína framsögu og þá góðu punkta sem þar koma fram. En ég hef valið að vera í minnihluta á þessu máli og er því með nefndarálit sem inniheldur frávísunartillögu og ég ætla að nýta tækifærið, frú forseti, til þess að benda á af hverju. Nú fór svo sem í gegnum upphaflegu hlutin þegar við vorum að ræða síðasta frumvarp, en ég ætla að hafa það hér aftur fyrir lögskýringar og annað. En við allar breytingar á lögum stjórn fiskveiði er mikilvægt að hafa það grundvallarstef í huga að sjávarauðlindin er sameiginleg og ævarandi eign íslensku þjóðarinnar. Þegar til skoðunar kemur hvort kvótasetja eigi nýjar tegundir verður því ávallt að spyrja þeirra spurningar hvort núverandi kerfi þjóni heildarhagsmunum þjóðarinnar. Í aflamarkskerfinu eins og það er skilgreint í lögum stjórn fiskveiða felst takmörkun á þessum rétti þjóðarinnar þar sem aflaheimildum er úthlutað þannig að það færir fáum aðilum langvarandi eignar- og ráðstöfunarrétt yfir sameiginlegum auðlindum þjóðarinnar. Það er skoðun minnihlutans að réttara væri að hefja heildarendurskoðun á aflamarkskerfinu með það að markmiði að tryggja þjóðinni sanngjarna og réttláta hlutdeild í þessum sameiginlegu auðlindum þjóðarinnar og minnihlutinn telur því ekki rétt að festa varanlega í sessi kvótasetningu á þangafara, sér í lagi þar sem að hæstv. Matvælaráðherra er þegar búinn að tilkynna hennar fyrirætlanir það að fara í þessa heildarendurskoðun. En minnihlutinn gerir ákveðnar athugasemdir við frumvarpið eins og það er í dag og við byrjum á því sem tengist náttúruvernd. Í 1. grein frumvarpsins er lagt til að 3. og 4. málsgrein 2. greinar laga stjórn fiskveiða nr. 116/2006 falli brott. Með þeirri breytingu er lagt til að fellt verði á brott ákvæði að nýting sjávargróðurs skuli vera í samræmi við lög náttúruvernd og lög vernd Breiðafjarðar eftir því sem við á. Þá er í 2. grein lagt til að 3. til 6. málsgrein 3. greinar laganna falli brott sem kveða á hlutverk Hafrannsóknastofnunar og Náttúrufræðistofnunar Íslands vöktun og nýtingu sjávargróðurs. Þessar breytingar ásamt 3. grein frumvarpsins brottfall 2. málsgreinar 15. greinar b skyldu til að leita umsagnar Hafrannsóknastofnunar og Náttúrufræðistofnunar Íslands kunna að vera til þess fallnar að draga úr vægi náttúruverndar við nýtingu sjávargróður eins og bent hefur verið á af umsagnaraðilum. Ekki fæst séð að sannfærandi rök séu fyrir afnámi þessara reglna að öðru leyti en að vísað er í greinargerð með frumvarpinu til einföldunar regluverks og að stjórnsýslan sé bundin af meginreglum umhverfisréttarins. Að mati minnihlutans er þessi rökstuðningur ófullnægjandi þegar svo mikilsverðir hagsmunir eru undir eins og vernd náttúru og lífríkis. Þess má geta að meirihlutinn kemur með breytingartillögu sem tekur örlítið á þessu í fyrstu breytingartillögunni og er það sjálfsögðu gott ef við teljum að það gangi samt sem áður ekki nógu langt. Minnihlutinn telur að einnig þurfi að líta til þess að þangfjörur og þaraskógar gegna mikilvægu hlutverki í kolefnisbindingu og að réttara hefði verið að huga í mun meira mæli af áhrifum lagasetningarinnar á loftslagsmál. Sú niðurstaða sem frumvarpið felur í sér að aftengja með beinum hætti nýtingu sjávargróðurs frá lögum náttúruvernd og færa vöktun og eftirlit að öllu leyti frá Náttúrufræðistofnun til Hafrannsóknastofnunar virðist benda til þess að ætlun stjórnvalda sé að hunsa náttúruverndar- og loftslagssjónarmið við ákvörðunartöku nýtingu og öflun sjávargróðurs. Fjallað er í nokkrum máli athugasemdir Náttúrufræðistofnunar Íslands í samráðskafla í greinargerð með frumvarpinu en svo virðist sem að athugasemdir þeirra og undirbúningsstigi málsins hafi verið hunsaðar.
Samþykkt frumvarpsins að óbreyttu þýðir að athugasemdir Náttúrufræðistofnunar verða áfram hundsaðar sem minnihlutinn telur ámælisvert. Það er líka vert að hafa í huga að nú eru til dæmis að koma hingað til lands fyrirtæki, var nú bara tilkynnt núna á síðustu vikum, sem eru að fara í að skoða það að einmitt nýta og rækta þara og þörunga til þess að auka þá kolefnisbindingu sem hægt að gera í sjónum, hægt að gera í lífverunum. Nú, við höfum öll heyrt talað hið margrómaða Carbfix-verkefni sem felur í sér að taka koldíoxíð og breyta því yfir í stein í jarðlögum, og það er að sjálfsögðu frábært, en það eru sem sagt líka verið að skoða og þetta ákveðna erlenda fyrirtæki að setja á stað hér stórar tilraunir á þessu sviði og tilkynnti nú bara á dögunum að það yrði fyrsta útgerðin þeirra í því að rækta þang og þara yrði einmitt frá Akranesi. Þannig að þetta gæti verið mjög athyglisverð leið, og þá finnst okkur svolítið erfitt að það er verið að setja lög og kvóta það að nýta þetta á sama tíma og við erum kannski að horfa á þetta sem mögulegt verkfæri í loftslagsmálum, og þetta teljum við að þurfum að skoða mun betur. Og að öllu framangreindu virtu telur minnihlutinn ljóst að málið sé ekki fullbúið og það þarfnist ítarlegri yfirlegu til að hagsmunir náttúruverndar, loftslagsins og þjóðarinnar séu nægilega tryggðir. Leggur því minnihlutinn því til að málinu verði vísað til ríkisstjórnarinnar. Og undir þetta ritar sá sem hér stendur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 21. dagskrármálið grunnskólar, samræmd könnunarpróf, stjórnarfrumvarp 579. mál á þingskjali 820, nefndarálit á þingskjali 1160, önnur umræða, til máls tekur framsögumaður meirihluta meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar, væntanlega hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Jóhann Friðrik Friðriksson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti allsherjar- og menntamálanefndar frumvarp samræmd könnunarpróf. Með frumvarpinu er lagt til að afnema tímabundið skyldu til þess að leggja fyrir samræmd könnunarpróf í grunnskólum til og með 31. desember 2024. Nefndin fjallaði málið, fékk á sinn fund gesti og bárust umsagnir málið. Greint frá því í nefndaráliti og liggur það frammi. Rétt að geta þess að eftir að nefndin afgreiddi málið bárust 2 umsagnir frá Barnaheillum og umboðsmanni barna. Þær eru aðgengilegar á vef þingsins ásamt öðrum umsögnum, en þær gefa ekki tilefni til breytinga á afstöðu til málsins. Í kjölfar umfjöllunar nefndarinnar málið vill nefndin árétta sérstaklega mikilvægi þess að farið verði í heildarendurskoðun á samræmdu námsmati með hagsmuni og þarfir nemenda að leiðarljósi. Og það markmiðið að veita skólum, nemendum og foreldrum betri upplýsingar stöðu nemenda. Jafnframt sé mikilvægt að tryggja gott samráð við hagsmunaaðila við þá vinnu. Með vísan til þeirra umsagna sem fyrir var getið rétt að árétta að börn eru hagsmunaaðilar og hafa rétt á því að taka þátt í stefnumótun og ákvörðunartöku í öllum málum sem þau varða samkvæmt 12. grein barnasáttmálans. Frú forseti, fyrir liggur skýrsla mennta- og menningarmálaráðuneytisins framtíðarstefnu samræmt námsmat sem kom út 2020. Þar má líta tillögur starfshóps markmið, hlutverk, framkvæmd og fyrirkomulag samræmdra könnunarprófa og ætlunin að líta til þeirrar vinnu við endurskoðunina. Ýmis rök eru fyrir því að fresta samræmdum prófum. En það flestum ljóst að útfærsla prófana eins og þau eru í dag hefur runnið sitt skeið. Upp hafa komið tæknileg vandamál við framkvæmd prófana
og gagnrýni á fyrirkomulag þeirra. Það er því mikilvægt að innleiða nýtt samræmt námsmat sem fyrst. Í umsögn málið frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga kemur fram að sambandið styðji eindregið að framkvæmd samræmdra könnunarprófa verði frestað og að tíminn verði nýttur til þess að vinna að hönnun og innleiðingu nýs samræmds námsmats í samstarfi við hagsmunaaðila. Nefndin tekur undir þessi sjónarmið og leggur til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Undir nefndarálit þetta rita auk þess sem hér stendur hv. þingmenn Bryndís Haraldsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, Birgir Þórarinsson, Kári Gautason, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir og Logi Einarsson. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Virðulegi forseti, við erum hér að ræða mál þar sem lagt til að afnema tímabundna skyldu til þess að leggja fyrir samræmt könnunarpróf í grunnskólum til og með 31. desember 2024 og yfir þetta var nú farið hér rétt áðan nokkuð rækilega út frá nefndarálitinu hjá hv. þingmanni Jóhanni Friðriki Friðrikssyni. Þetta búið að vera til umfjöllunar í allsherjar- og menntamálanefnd þetta mál, einhugur ríkt afgreiðsluna og ég sem áheyrnarfulltrúi tek undir nefndarálitið sem gert var grein fyrir hér á undan. Og það er ljóst að það á að nýta tímann af ráðuneytinu til þess að innleiða nýtt samræmt námsmat sem byggist þá á tillögu skýrslu framtíðarstefnu samræmt námsmat frá árinu 2020. Og það var auðvitað farið svolítið yfir þetta í nefndinni, þetta klúður sem hefur verið í kringum prófin og það óhagræði sem það hefur valdið nemendum. En ástæðan fyrir því að ég kem kannski hingað upp, það er nú eiginlega einna helst til þess að vekja athygli á því að við fengum umsögn inn í nefndina frá nemendum úr 9. bekk, þeir Daníel Þröstur og Ríkharður Flóki sem komu til okkar. Og það var svolítið gaman að því, bæði og mér langar þá núna til þess að hafa það nú bara skjalfest hér úr ræðustól þingsins að fara aðeins yfir umsögnina sem þeir sendu inn. Þeir komu síðan fyrir nefndina og töluðu við okkur lengi og svöruðu spurningum nefndarmanna og höfðu nefndarmenn okkur gagn og gaman að því. Og þeir segja með leyfi forseta: við erum einróma á því að fresta samræmdu prófunum en með því skilyrði að setja þau aftur af stað þegar það er búið að breyta því og betrumbæta. Samræmd próf eru mikilvæg til að kanna og vita stöðu menntamálakerfisins. Án próf sem allir taka vitum við ekki kunnáttu nemenda og allir nemendur myndu þá þurfa að taka ólík próf í áföngum. Þetta myndi taka meiri tíma og erfitt væri að bera saman við niðurstöður fyrri prófa og niðurstöður á milli ólíkra skóla. Upplýsingar sem komu úr samræmdum prófum eru gífurlega mikilvægar til þess að vita hvaða fög þarf að leggja betri áherslu á og hvað þarf að gera til þess að bæta menntun og það er líka mikilvægt til að kanna hvort einhverjir hópar eða fög að dragast úr eða eru eftir á. Við skiljum líka vandamál með samræmdu prófin í nútímanum. Tæknivandamál eru oft til staðar og það mun tefja töku og í sumum tilvikum láta nemendur detta út og missa árangurinn sinn áður en að próftöku er lokið. Og svo halda þeir áfram, þeir Daníel Þröstur og Ríkharður Flóki áfram að rekja síðan skoðun á þessu. Og eins og ég nefndi þá komu þeir fyrir nefndina og lögðu áherslu á sitt mál. Og ég vil bara gjarnan halda þessu hér til haga vegna þess að það er mjög mikilvægt þótt við séum að fjalla mál sem snúa að hagsmunum barna og ungmenna að hafa þau með í ákvarðanatökunni og það að þeir komi fyrir nefndina, sendi umsögn, gefi nefndinni skýrslu og skoðun, það er bara alveg ákaflega dýrmætt og við eigum örugglega að gera meira af því að reyna að kalla eftir umsögnum og hafa þessa hópa með þegar við erum að taka ákvarðanir sem að snúa að hagsmunum þeirra. Það var þannig að það var bent að þeirra hálfu á alls konar hluti sem að við vorum kannski ekki að velta mikið vöngum yfir eða koma úr öðrum umsögnum. Þannig að það er raun og veru ein ástæðan fyrir því að ég kem hér upp. Það er bara til þess að vekja athygli á því að það var frábært framtak hjá þeim að senda inn umsögnina og að koma fyrir nefndina. Það var dýrmætt fyrir okkur öll. En að öðru leyti þá eru þetta einhugur þetta mál eins og fram kom hér rétt áðan
í máli hv. þingmanns Jóhanns Friðrikssonar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég ætla að vera á aðeins öðru máli hérna og leggja til þess að samræmdum könnunarprófum verði einfaldlega hent í ruslið. Ástæðan er margþætt. Til að byrja með eru samræmd könnunarpróf ekki það sama og vel flest okkar sem erum hérna inni upplifðum í okkar æsku. Það sem það voru samræmd próf sem allt annar hlutur og voru notuð í rauninni til þess að meta hæfni nemenda þegar að kom að umsóknum í framhaldsskóla og þess háttar. Það er að segja, frammistaða nemenda í þessum prófum hafði bein áhrif á framhald skólagöngu þeirra í framhaldi. Samræmd könnunarpróf gera það ekki. Það er að segja að þau eru eingöngu fyrir nemendurna og í rauninni menntaryfirvöld þegar allt kemur til alls. Að einhverju leyti fyrir skólana sjálfa sem slíkt sem samræmd könnunarpróf eru ytra eftirlit, ytra gæða eftirlit gagnvart skólum. Vandamálið er að það er einfaldlega verið að svindla á því. Það eru alltaf margir skólar víðs vegar landið sem að senda ekki ákveðina nemendur í samræmdu könnunarprófin. Leyfa þeim að sleppa því til þess að skólinn komi betur út í samanburði á milli skóla. Þetta hefur verið viðverandi í mjög mörg ár og ég þekki þetta ágætlega úr fyrir störfum mínum í Menntamálastofnun. Umræðan það nákvæmlega þar. Þannig að samræmdu könnunarprófin eins og þau eru rauninni til þess að tilgangur þeirra er fyrir nemendur til þess að ytra gæða eftirlit að skólinn sé í rauninni að sinna sinni skyldu gagnvart þeim með tillit til aðalnámskrár grunnskóla. Af því að þetta samræmda könnunarprófið er rauninni tæki fyrir menntaryfirvöld, stjórnvöld, rauninni, Menntamálastofnun, menntamálaráðuneytið og svo framvegis, til þess að rauninni hafa ytra gæða eftirlit með skólanum. Af því að þau eru sett upp á þann hátt að þau eiga að mæla ákveðna framfarir samkvæmt hæfniviðmiðum aðalnámskrár. Ef að hins vegar skólar eru að sleppa því að láta nemendur mæta, þá er það augljóslega skekkt niðurstaða og hjálpar í rauninni ekki nemendum að sjá stöðu sína gagnvart öðrum skólum af því að skólinn fær ekki raunsæja mynd á í rauninni árangur sinn heildstætt yfir nemendahópinn, heldur einungis gagnvart þeim nemendum sem að í rauninni fá svona augljóslega leyfi til að taka prófið. Það eru allur gangur á því, það er hvernig mælst með því að einhverjir nemendur mæti ekki eða að foreldrar yfirleitt haldi nemendum frá því að mæta, það er allur gangur á því. En sem mælitæki er það einfaldlega ónákvæmt og þar af leiðandi ekki gagnlegt og býr bara til hausverk og vesen fyrir nemendur í rauninni, allt til alls. Þetta er ákveðið hagkvæmni tæki. Það er að segja að láta bara alla skólana taka sama prófið út allt er ákveðin hagkvæmni fyrir rannsakendur sem eru að rannsaka framgang og gæði skóla og hvernig skólastarf þróast og reyna að fá samanburð milli ára og þess háttar. Það er hins vegar ekkert endilega réttlætanlegt að láta þau menntaryfirvöld eða rannsakendur sem að taka gögnin úr þessum samræmdu könnunarprófum í sínar rannsóknir hafa það forskot að einhverju leyti. Kannski forskot er ekki endilega rétt orð, heldur það aðgengi er kannski nákvæmara orð fyrir það. Því að það að stunda menntarannsóknir er einfaldlega á að vera ég ætla ekki að segja flóknara, heldur það eiga að vera aðrar eðlilegar kröfur til rannsakenda, til
þeirra gæðakrafna sem eru gerðar í því að stunda menntarannsóknir. Það að nota samræmdu könnunarprófin einfaldlega ekki bara persónuverndarlega séð og ýmislegt svoleiðis. Frekar, segjum sem svo að það vísindasiðanefnd sem að kvittar undir ákveðna aðferðafræði og því líkt fyrir rannsóknir þeirra sem að gera einhvers konar greiningar á skólagöngu krakka. Með því að hafa samræmd könnunarpróf og raunir lög þar á bakvið sem að menntavísindamenn komast í á miklu aðgengilegri hátt heldur en þau kæmust í ef þau þurftu að setja upp sínar eigin rannsóknir sjálfur og fara með þar í sömu leið og allir aðrir rannsakendur í öllum öðrum sviðum í gegnum vísindasiðanefnd til dæmis, að þá væri allt öðruvísi nálgun á þetta vandamál og á rannsóknir á þessu sviði. Og ég tel að þetta sé í raun og veru hamlandi fyrir góða rannsóknir á menntakerfinu á Íslandi. Af því að þær eru að einhverju leyti til of almennar, þær gefa í rauninni auðveldan aðgang á ekkert endilega góðum forsendum til rannsakenda. Það væri eðlilegra að hafa skýrari aðgang bæði fyrir stjórnvöld af því að þau þurftu að útskýra hvers vegna þau vilja fá þau gögn sem þau vilja fá, sem það sem á að gerast í öllum vísindagreinum. Þegar þau eru að útskýra fyrir til dæmis vísindasiðanefnd hvers vegna það ætla að gera sínar rannsóknir. Það á ekkert endilega að vera auðvelt fyrir stjórnvöld að fá þessi heildargögn, hvað þá þeir eru skekkt eins og þeir eru af því að það er ekki allir sem taka þátt í þeim. Heldur eiga menntaauðvöld að þurfa að hafa fyrir því að fara í gegnum ferlið eins og allir aðrir þurfa að gera það. Þannig að á þeim forsendum að samræmd könnunarpróf eru ónákvæm út af þessari valhlutdrægni eða á ensku selection bias inn í prófið, þá færðu ekki í rauninni þær niðurstöður í samanburði á milli skóla, færðu í rauninni ekki þær niðurstöður sem þú þarft í almennum vísindarannsóknum ef þú tekur því sem svo að þetta sé prófin úr þýðinu, þá þar villa sem innbyggð í gögnin þegar verið að gera greiningar á þeim. Það ekki gott heldur. Að reyna að leiðrétta fyrir þeim á einhvern hátt bara frekar erfitt, af því að þú veist í rauninni ekki hvaða krítería var notuð til þess að filtera úr eða hvaða nemendur var sleppt. Og það bara hefur að mínum mati of mikil áhrif á það hvað samræmd könnunarpróf eiga að geta gert. Ef þau væru að standa undir því sem að þau sem sagt segjast eiga að standa undir, var það kannski skárra, en samt að mínum mati of auðvelt aðgengi að menntakerfinu í heild sinni. Mér finnst það ekki réttlætanlegt út af því að það býr til ákveðina, hvað maður að segja, leti kannski bara fyrir menntavísindamenn. Satt best að segja. Það eru ýmis áhugaverð gögn sem eru til í þessum rannsóknum sem að fylgja sem sagt samræmdu könnunarprófunum. En þetta eru samt rannsóknir sem hægt að gera með eðlilegri fyrirhöfn, eins og allir aðrir vísindamenn þurfa að gangast undir í rauninni. Og ég held að sé hollara, bæði fyrir menntavísindafólk, fyrir nemendur, fyrir menntaauðvöld, fyrir það að þetta ytra gæðaeftirlit sem að við setjum samkvæmt lögum að eiga að sinna. Það innra gæðaeftirlit líka og ytra gæðaeftirlit, þetta tveir fasar, og samræmdu könnunarprófin einn hluti af ytra gæðaeftirlitinu, það í fleiri hlutum. Það fara sem sagt starfsmenn frá Menntamálastofnun inn í skóla og gera alls konar
fleiri kannanir og svona skoðanir og svo framvegis. Þetta ekki eini hlutinn, en þetta hluti sem að ég held að við ættum að fara að spyrja stærri spurningu bara af því að í rauninni við höfum vanist því. Þetta hluti af okkar uppeldi að fara og taka samræmdupróf og það býr til svo ríka hefð að einhverju leyti að við stoppum oft ekki og spyrjum grundvallarspurningin, ef að það væru ekki svona samræmd könnunarpróf, myndum við setja þau á? Og ég held að svarið sé í alvörinu þar nei, við myndum ekki gera það. Og ef að ekki væri fyrir þessa sögu að við höfum gert það áður, að þá myndum við gera aðrar kröfur á það hvernig við stundum ytra gæðaeftirlit gagnvart skólum fyrir nemendur og fyrir foreldra, fyrir okkur hérna inni í rauninni sem samþykkjum eða búum til samþykkjum aðalnámskrá og ýmislegt svoleiðis, hvernig á að sinna því hlutverki að reka skólakerfi. Þannig að ég bara legg það í púkið að já, það verið að seinka því að það þurfi að taka upp, leggja á samræmd könnunarpróf aftur og ég bara kannski upplýsi það, ég var í því að setja upp fyrstu rafrænu samræmdu könnunarprófin fyrir nokkrum árum síðan, hvað var það, 2016, 2015, já, 2015. Vildi svo oppilega til að ég fór einmitt í fæðingarorlof þegar að það var verið að setja prófin fór í gang og fyrirtæki sem við vorum að vinna með, hugbúnaðinn með að þau ráðlögðu uppfærslu sem mistókst og þannig að mistókst þetta framkvæmdin, það var ekki gaman. Við vorum búin að fara og gera tilraunar svona pröfukeyrslu í skóla út á Seltjarnarnesi, það gekk alveg mjög vel. En svo var einmitt ráðlegt að uppfæra, ég hef aldrei kvittað undir það rétt áður en að þú ferð í það að leggja fyrir samræmd könnunarpróf allt landið, að þá ættir að fara í uppfærslu á hugbúnaðinum og keyra þig á það aðeins að það bara gengur ekki, það bara algjör bilun. Þannig að það bilaði, það var mjög gaman. Ég hélt þarna á litlum krakka og komin í heimsókn í Menntamálastofnun og var að sjá hvernig framkvæmdin gekk. Og það var svona áhugavert ástæða fyrir því hvað fór úrskeiðis. Allir nemendur fá notendanafn og lykilorð og svona listi af því sem keyrt inn í kerfið. Og þeir eru allir til þarna og gaman og búið að prófa þetta eitthvað á einhverjum svona sérnotendum og svoleiðis. En enginn gat skráð sig inn. Fengur henni bara rangt notendanafn og lykilorð og ekkert gerðist. Og það var einfaldlega af því að kerfið eftir að búið að flytja inn allar upplýsingarnar í nemendina, þá vantaði einhver svona að vista. Þannig að þeir nemendur sem var að fara inn og opna nemendan, íta á vista, þá uppfærðist eitthvað aðeins í gagnagrunnskerfinu, þá gat hann orðið skráð sig inn. Það var svona einhver já, þetta var smá disaster. En rafræn könnunarpróf hafa verið ágætis hausverkur síðan þá og stundum ekki alveg tekist, en já. En allavega, ég mæli með því, bæði fyrir geðheilbrigði ungmenna okkar, fyrir geðheilbrigði þeirra sem eru að keyra rafrænu prófin og í rauninni menntavísinda fólk og okkur öll að bara taka þessi samræmdu könnunarpróf og stinga þeim í hilluna. Þetta búin að vera ágætis prufa í allt of mörg ár sem bara, við þurfum að gera þetta öðruvísi, við þurfum að gera þetta betur. Til máls tekur hv. þriðji þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Frú forseti, já, ég bara komin hingað til þess að í rauninni fagna þessu frumvarpi. Ég mjög ánægð með að það sé verið að leggja fram þetta frumvarp að
leggja niður samræmdu prófin allavega í bili, þó ekki sé nema til þess að eyða óvissunni. Það er mjög vont náttúrulega fyrir börn og unglinga að vera í óvissu hvort að prófin verði eða ekki, þannig að það er bara mjög gott að gera það. Það voru nokkrir aðilar sem sendu inn umsagnir og Barnaheill, Félag náms- og starfsráðgjafa, Samband íslenskra sveitarfélaga, umboðsmaður barna og svo eins og hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson minntist á áðan, 2 ungir nemendur úr 9. bekk, Daníel Þröstur og Ríkharður Flóki. Og allir eru þessir aðilar sammála að það beri að og fagna þessu frumvarpi, að það beri að allavega leggja þau niður tímabundið. Ég get líka sagt það sem að ég hef var alveg þangað til ég settist inn á þing í stjórn Félags grunnskólakennara, þá veit ég að stjórn Félags grunnskólakennara styður þetta frumvarp eindregið og fagnar því. Það sem áhugavert að hlusta á hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson áðan, hann spurði honum finnst að það eigi að henda þessum prófum í ruslið og það er spurning hvort að það sé rétt og væri rétt að gera það. Sem kennari þá veit ég að það eru mjög skiptar skoðanir meðal kennara þessi próf og þar hafa verið háværar gagnrýnisraddir, ekki bara á rafræna framkvæmd þeirra, heldur bara almennt á prófin. Það var mjög áhugavert fyrir nokkrum árum eða bara ár eftir ár á meðan prófum var ennþá skrifleg, þá komu mikil gagnrýni frá kennurum á hverju einasta ári og alls konar villur sem þeim fundi í prófunum og eitthvað sem ekki gekk upp og var ekki í samræmi við námskrá og ég veit ekki hvað og hvað. Og það var eins og það væri næstum því leyst með því að gera þau rafræn og nú fá kennarar ekki að skoða þau lengur. Þannig að það er bara ekki, það er engin svona gagnrýni núna í dag. En eitt af því sem að kannski ég persónulega er ekki hrifin af samræmdu prófunum og ein af ástæðunum fyrir því er að mér finnst þau ekki, sem kennarar þá erum við alltaf að reyna að draga fram það sem börnin kunna og við erum að reyna að draga fram sterkar hliðar þeirra. Samræmdu prófin er einhvern veginn ekki að meta getu þeirra heldur að reyna að finna hvað þau geta ekki. Og það er eitthvað sem mér finnst öfug leið. Og það er verið frekar að reyna að leyfa þau í gildrur heldur en að reyna að leyfa þeim að njóta sín og nú missti ég aðeins þráðinn á því sem ég ætlaði að segja. En allavega mig langar líka til þess að nefna þetta sem að Björn Leví hv. þingmaður Björn Leví sagði áðan með að skólarnir, þetta væri ekki marktækar mælingar af því að skólarnir væru jafnvel ekki að senda alla nemendur til þess að þeir komi betur út. Ég held að þetta sé ekki rétt. Skólar eru almennt held ég ekki, allavega ekki þeir skólar sem ég þekki til í, þá eru þeir ekki að sleppa því að senda nemendur í samræmd próf af því að þeir eru svo hræddir meðaltal skólans. Þeir eru að hlífa ákveðnum nemendum við því að þurfa að setjast niður yfir prófum sem vitað er að þau ráða ekki við. Og það er bara eiginlega mannvonska stundum að senda ákveðna nemendur inn í þessi próf. Það er bara eitthvað sem til dæmis ég sem kennari í gegnum tíðina og ég hef verið meðal annars að kenna börnum mikið með námsörðugleika og það er bara stundur sem maður bara veit að það myndi brjóta viðkomandi barn niður. Þannig að ég held að það sé frekar ástæðan heldur en áhyggjur skólanna af meðaltali sínu. Já, þannig að þetta var svona kannski helst það sem ég vildi segja. Ég er í sjálfu sér alveg á því að það mætti fleyga þessum prófum og aldrei taka þau upp aftur og meðal annars það var það sem ég ætlaði að segja áðan, meðal annars vegna þess að þau mæla mjög takmarkaða getu nemanda. Þau mæla mjög bara afmarkaða þætti og börn eru og við bara öll og náttúrulega ekki síst börn, þau eru bara samsett úr fleiri þáttum heldur en því hvort þau séu með rosalega rökhugsun í stærðfræði. Þannig að þetta er einhvern veginn, það er það sem ég hef á móti. Maður sér bara flotta krakka og þau eru ekki sterk þarna. En þau eru svo sterk á jafnvel svo mörgum öðrum sviðum. Og það er það sem ég hef meðal annars á móti þessum prófum. En ég allavega það er kannski ekki til umræðu núna hvort þau verði endanlega lögð niður eða ekki, en ég fagna þessu frumvarpi.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 22. dagskrármálið minnisvarði eldgosið í Heimaey, þingsályktunartillaga sem er 376. mál á þingskjali 533, nefndarálit á þingskjali 1161, það er síðari umræða, og til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti. Nefndarálitið sem ég mun mæla hér fyrir lýtur að þingsályktunartillögu um minnisvarða eldgosið í Heimaey og á tillögunni segir að Alþingi álykti í tilefni þess að árið 2023 eru 50 ár liðin frá Heimaeyjargosinu að fela forsætisráðherra að skipa nefnd til að undirbúa kaup á minnisvarða þann sögulega atburð. Undirbúningsnefndin skal skipuð 5 fulltrúum og skulu 2 skipaðir samkvæmt tilnefningu bæjarstjórnar Vestmannaeyjabæjar, 2 af Alþingi og 1 án tilnefningar og skal viðkomandi vera formaður nefndarinnar. Undirbúningsnefndin skal fyrir lok ágúst 2022 leggja fram tillögu fyrir forsætisráðherra til samþykktar. Að fengnu samþykki skal nefndin annast frekar undirbúning fyrir uppsetningu og afhjúpun minnisvarðans sumarið 2023. Og ég mæli hér nú, frú forseti, fyrir nefndarálitinu með breytingartillögu og nefndin hefur fjallað málið og fengið umsögn Vestmannaeyjabæjar málið og með þingsályktunartillögunni er lagt til að Alþingi feli forsætisráðherra að skipa nefnd til að undirbúa kaup á minnisvarða Heimaeyjargosið 1973 eins og áður sagði. Á næsta ári verða 50 ár liðin frá eldgosinu á Heimaey. Að mati nefndarinnar er mikilvægt að þeirra tímamóta verði minnst á veglegan hátt í Vestmannaeyjum sem og sögu eldsumbrotanna og samfélagsins. Nokkuð frá því að málinu var dreift hér á Alþingi og svo frestur sem nefnd forsætisráðherra ætlaður orðinn of skammur. Það er að segja, eins og ég nefndi hér áðan, þá er upphaflega gert ráð fyrir því að hann yrði til loka ágústmánaðar á þessu ári. Nefndin leggur til að þessi frestur verði rýmkaður og leggur öðru leyti heilshugar til undir efni tillögunnar og leggur til að tillagan verði samþykkt með eftirfarandi breytingartillögu eða breytingu og í stað sem lýtur þá að frestinum að lengja hann fyrir undirbúningsnefndina og í stað orðsins ágúst í 3. málslið tillögu greinarinnar komi október. Þannig að lengja þennan frest fram í október. Það kemur svo sem ekki fleira fram hér í þessu nefndaráliti en Sigurður Páll Jónsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir og Logi Einarsson voru fjarverandi við afgreiðslu málsins en rita undir álitið samkvæmt heimild í 2. málsgrein 29. greinar þingskapalaga og Sigmar Guðmundsson áheyrnarfulltrúi er samþykkur þessu áliti. Og undir þetta álit, nefndarálit, rita Bryndís Haraldsdóttir formaður, Birgir Þórarinsson framsögumaður, Eyjólfur Ármannsson, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, Jóhann Friðrik Friðriksson, Kári Gautason, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir og Logi Einarsson, hv. þingmenn. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég tel að þingsályktunartillaga þessu minnisvarða eldgosið í Heimaey sé mjög mikilvægt framlag til að minnast þessa mikilvæga og stórbrotna atburðar. Ég er sjálfur fæddur í Vestmannaeyjum og var 3,5 árs upp á dag þegar gosið hófst klukkan 1:30 að nóttu til aðfaranótt 23. janúar 1974 og ég man ennþá
nokkur augnablik úr þessum hildarleik, meðal annars þegar ég vaknaði horfði út úr stofugluggann og þegar ég var við höfnina og líka í bátnum til Þorlákshafnar. Ég tel að við ættum að minnast líka, það er talað hérna að þann 3. júlí 2023 verði 50 ár liðin frá lokum Heimaeyjargossins. Ég vona að minningarhátíðin sem mun eiga sér stað á næsta ári, það eru líka minnst upphaf gossins í 23. janúar sem og lok þeirra, og ég tel að það sé vel við hæfi að einn af fremstu listamönnum heims, Ólafur Elíasson, verði fengið til að vinna hugmyndavinnu varðandi minnisvarðann. Það kemur fram í tillögunni til þingsályktunar greinargerðinni að hann sé einn af fremstu listamönnum landsins. Ég tel að það er réttara að kalla hann einn af fremstu listamönnum heims á sínu sviði. Og hann er reyndar eign bæði Íslendinga og Dana, hann kallar sig sjálfan dansk-íslenska listamanns, svo því sé haft í huga. Varðandi tillöguna sjálfa, að þá held ég að undirbúningsnefndin að það sé rétt til fundi að hún ljúki störfum fyrir lok október í ár til að leggja fram tillögu fyrir forsætisráðherra til samþykktar. Ég tel að þessar tillögur minnisvarðann og undirbúningsnefndin ætti líka að ná til að sjálfsögðu hátíðahaldana við goslokin. Og ég vona að hátíðin eldgosi Heimaey, eða þegar goslokin, að það verði eins konar þjóðarhátíð. Ég held að það sé það dramatískir atburðir í sögu þjóðarinnar sem áttu sér stað og raunverulega hafi aldrei verið fjallað nægilega áhrifin á fólki sem lifði þetta af og flutti til lands. Og þetta var fyrir áfallahjálp og ég held að það mætti fjalla nánar það fólk sem lifði þetta af og sérstaklega á því svæði sem fór undir hraun. Þetta var ekki svæði sem var sprengt í loftum, það hvarf raunverulega tilvistarlega séð, það er ekki til lengur þetta svæði sem hvarf og þetta var fallegasti hluti eyjarinnar sem fór undir hraun. Og þetta var einstakur atburður í sögu þjóðarinnar og það má líka hafa í huga að þetta tengist líka gossvæðinu sem er þarna á sprungubeltinu og hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson, hann hefur nú skrifað bók sem kemur út núna í júní sem fjallar hildarleikinn þegar hópur manna fór til Surtseyjar, var þriðji hópur sem fór til Surtseyjar 1963, en þá var til eyja sem var eldgos sem var 10 árum fyrr, árið 1963, sem hluti af sama sprungubelti. Eyjafjallajökull, allir þekkja Eyjafjallajökull og eldgosið þar 2010, það líka sama sprungubelti, þannig að þetta tengist allt. Og það verður vert að minnast líka þess að við lifum á hættulegum stað í heiminum hvað varðar eldfjöll. Þá má líka minnast þess að föður minn, hann var einn af mönnunum sem var í þessum hópi sem hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson fjallar í hildarleiki í Gini Gígsins, held ég að bókin heiti, sem fjallar Surtseyjarferð för Vestmannaeyinga. Þeir vildu kalla eyjuna Vesturey, það var mikið metnaðarmál fyrir þeim sem stundu lundaveiði í þessum eyjum og ekki náttúrulega í eyjunum í kringum Heimaey og töldu Vesturey vera rétt nefni, en það var ákveðið annað af hvort það var ekki nefnd í Reykjavík sem kom með nafni Surtsey. Ég fagna þessari tillögu heils hugar og vonast til að Alþingi geti staðið miklum rausnarskap af gerð þessa minnisvarða eldgosi Heimaey og það verði líka stjórnvöld taki líka þátt og styðji hátíðahöldin við goslokahátíðina, 50 ára afmæli gossins, það verður 50 ár verða frá lokum gossins og það verði þá minnst í víðara samhengi þessa mikla atburðar. Og þeir sem voru á besta aldri á þessum tíma, þeir eru nú orðnir roskið fólk, komið áttræðis en níræðisaldur jafnvel sem átti þá fjölskyldur. Og föður minn, hann féll frá 2019 og hann hefði orðið 87 ára í ár. Hefði hann lifað og það eru margir á hans kynslóð sem voru þá í blóma lífsins með barnafjölskyldur sem flúði.
ég held að þetta er vel til fundið og ég vona að hátíðin í kringum goslokaháttíðina verði sannkölluð þjóðarhátíð og minnisvarðinn eldgosið heima verði þjóðinni til sóma og sterkur minnisvarði sem mun lifa áfram næstu áratugi og verði kannski minnst á 100 ára afmæli goslokaháttíðarinnar eftir önnur 50 ár. Því að minningin þetta gos mun lifa áfram í Íslandssögunni sem er merkasta atburðar á síðari hluta síðustu aldar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 23. dagskrármálið aðgerðaáætlun í málefnum hinsegin fólks 2022–2025 stjórnartillaga 415. mál þingskjal 594 nefndarálit 977 síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti hv. allsherjar- og menntamálanefndar, meirihluta hennar. Ég held að hér séu örugglega allir þingmenn í nefndinni sem skrifa undir þetta álit. En hér er sem sagt að ræða aðgerðaáætlun í málefnum hinsegin fólks fyrir árið 2022–2025. Meirihlutinn telur þetta mikilvægt og jákvætt skref varðandi það að bæta stöðu og réttindi hinsegin fólks í samfélaginu. Við áframhaldandi vinnu og innleiðingu þeirra verkefna sem tilgreind eru í áætluninni þurfi að leita eftir víðtæku samráði við hagsmunaaðila, auk þess sem mikilvægt sé að hverri aðgerð verði tryggt fjármagn. Hjá nefndinni var meðal annars fjallað margar aðgerðir í áætluninni hefðu beina þýðingu fyrir sveitarfélögin og leggur Samband íslenskra sveitarfélaga því áherslu á að það fái aðkomu að útfærslu þeirra aðgerða og vinnuhópa sem fyrirhugað er að setja á fót til að ná tilsettum markmiðum. Auk þess sem þær aðgerðir sem snúa að sveitarfélögum verði kostnaðarmetnar. Meirihlutinn tekur undir þessa ábendingu frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og að mikilvægt sé að vinna að innleiðingu þeirra aðgerða sem varða sveitarfélögin í góðri samvinnu við þau. Í aðgerðaáætluninni er tekið á nokkrum þáttum, meðal annars er þarna fjallað reglugerð heilbrigðisþjónustu. Það sem markmið aðgerðarinnar er að skýra betur hlutverk teymis barna- og unglingageðdeildar Landspítalans kynvitund þegar kemur á þjónustu við einstaklinga sem falla undir lögin og hvað sérfræðiþjónustu sé nauðsynlegt til að tryggja þeim sem leita eftir þjónustu teymisins. Í greinargerð með tillögunni kemur meðal annars fram að brýnt sé að skýra stöðu barna yngri en 16 ára þegar óskir koma fram óafturkræfar breytingar á grundvelli undanþáguákvæðis 11. greinar laganna. Í umsögn BUGL var fjallað þetta svo á fundinum. Í umsögninni og fyrir nefndinni kom sem sagt fram að transteymi BUGL legði mikla áherslu á að vinna við slíka reglugerð færi fram sem allra fyrst og að fulltrúar teymisins kæmu að þeirri vinnu. Fram kom að það væri mikilvægt að skilgreina tiltekin atriði nánar sem byggja á ákvæðum laga kynrænt sjálfræði, svo sem að skilgreina hvaða hópar verði vísað í þjónustu transteymis BUGL og hvað skuli falla undir annars vegar afturkræfar og hins vegar óafturkræfar aðgerðir. Meirihlutinn telur mikilvægt að horfa til þeirra þátta sem fram komu í umsögninni þegar þessi aðgerðaáætlun kemur til framkvæmda sem er á ábyrgð heilbrigðisráðuneytisins. Þá er í aðgerðaáætluninni fjallað reglur blóðgjafir í 18. lið áætlunar þar sem mælt er fyrir að gerðar verði breytingar á reglugerðinni söfnun, meðferð, varðveislu og dreifingu blóðs og viðauka 4 við þá reglugerð með það að markmiði að horfið verði frá því að bann við blóðgjöf tengist kynhneigð einstaklinga. Í umsögnum og fyrir nefndina var fjallað þetta mál sérstaklega og fengum sóttvarnalæknir og blóðbankann til að koma til okkar og ræða þetta mál. Blóðbankinn var á því að það þyrfti að tryggja fjármögnun til að innleiða svokallaða NAT-skimun og smithreinsun rauðkorna. Meirihlutinn tekur undir sjónarmið sem fram komu fyrir nefndinni að ávallt skuli hafa að leiðarljósi að tryggja öryggi blóðþega, jafnframt sem mikilvægt að byggja á málefnalegum sjónarmiðum varðandi það hverjir geta gerst blóðgjafar og tímabært sé að fara í þær breytingar sem aðgerðaáætlun felur í sér hvað þetta varðar. Undir þessum lið sköpuðust örugglega opinskáustu umræður sem átt hafa sér stað kynlíf á nefndasviði Alþingis. Þar sem ítrekað var mikilvægi þess að þegar blóðgjafir er að ræða þá ákveðna áhættu þætti þar að lútandi þá snúi það að kynhegðun en ekki kynhneigð. Nefndin leggur til 2 breytingartillögur við aðgerðaáætlunina. Annars vegar málefni hinsegin eldri borgara og öryrkja og í minnisblaði við fjölluðum þetta sérstaklega og óskuðum eftir afstöðu heilbrigðisráðuneytisins
Og í minnisblaði ráðuneytisins til nefndarinnar, afsakið, við óskuðum ekki eftir afstöðu heilbrigðisráðuneytisins heldur forsætisráðuneytisins að sjálfsögðu, en í minnisblaði til nefndarinnar vakti ráðuneyti athygli á að verkefni norrænu ráðherranefndarinnar lífsgæði eldra fólks innan hinsegin samfélagsins að frumkvæðum Noregs sem nú fer með formennsku í ráðherraráðinu, en að verkefninu unnið í samstarfi við Ísland sem tekur við formennsku í nefndinni á næsta ári og áfram verði unnið með þetta verkefni. Og nefndin var mjög ánægð að heyra af þessu verkefni þar sem við erum sannfærð að það muni bæta þjónustu við eldra hinsegin fólk. En niðurstaða nefndarinnar var einmitt að leggja til breytingu hvað þetta varðar og ég vil þakka hv. þingmanni Eyjólfi Ármannssyni fyrir að koma með þá tillögu sem við sammæltumst öll hér og hún þá breytinga tilgreind sérstaklega í þessu nefndaráliti. Jafnframt gerð breyting sem lið sem fjallar þá stöðu hinsegin fólks á landsbyggðinni og það líka breytingartillaga sem kom frá hv. þingmanni, hv. þingmanni Eyjólfi Ármannssyni. Ég vil líka geta þess að hv. þingmann Jódís Skúladóttir hefur talað sérstaklega fyrir þessu máli og gerði það í umfjöllun nefndarinnar. En staða hinsegin fólks á landsbyggðinni kann að vera viðkvæm, ekki síst fyrir ungmenni og við umfjöllun í nefndinni málið var komið inn á þennan þátt og telur meirihlutinn þörf á að bregðast við með því að leggja til að í þingsályktunina bætist nýr liður sem feli í sér aðgerðir með það að markmiði að rannsaka líðan og stöðu hinsegin fólks á landsbyggðinni út frá samfélagslegum þáttum og sjónarmiðum jöfn búsetuskilyrði í landinu. Huga þurfi aukinni fræðslu og aðgengi að stuðningi á landsbyggðinni. Í framhaldi af þeirri úttekt sem mælti fyrir komið til skoðunar að útfæra og framkvæma frekari aðgerðir sem talin þörf á til að jafna stöðu hinsegin fólks land allt. Ég hef hér, virðulegur forseti, hlupið yfir nefndarálitið sem auðvitað liggur fyrir og þar eru breytingartillögur sem gert grein fyrir hér í nefndarálitinu okkar. Fyrst og fremst þessar sem ég hér tilgreini en líka einhverjar sem eru þá meira tæknilegs eðlis. En undir þetta nefndarálit skrifar sú sem hér stendur auk hv. þingmanna Jódísar Skúladóttur, Berglindar Rós Guðmundsdóttur, Eyjólfs Ármannssonar, Jóhann Friðrik Friðrikssonar, Lilju Rannveig Sigurgeirsdóttur og Logi Einarsson og áheyrnarfulltrúi nefndarinnar Sigmar Guðmundsson lýsir sig samþykkan álitu þessu. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir framsögu sína og góðar minn garð. Mér langar að spyrja hv. þingmann, ég ætla nú ekki að fara að spyrja eins og ég tek undir, það voru mjög líflegar umræður kynhneigð og kynhegðun í nefndinni og fór mjög ítarlega yfir það atriði og varðandi tengsl við blóðbankann og blóðgjöf. Ég ætla nú ekki að fara að endurtaka umræðu mína þar aftur sem leita 17. tölu aðgerðaráætlunar, en það er mjög mikilvægt náttúrulega að öllu líði vel við blóðgjöf og það er náttúrulega spurningar nákvæmlega spurninga. Mér langar að spyrja hv. þingmann varðandi fjármögnun á aðgerðaráætluninni. Nú kemur fram í fyrsta töluliðnum að það sé kostnaðaráætlun 40 milljónir, en svo eru allir hinir töluliðirnir. Það er alltaf talað kostnaðaráætlun það rúmist innan fjárheimilda og það er svolítið óljóst hvað það þýðir og ég óttast að þessi mikilvæga aðgerðaáætlun gæti verið undirfjármögnuð, hvort að hvernig fjármagn verði tryggt til þessar aðgerðaáætlunar og hvað er átt við með hugtakinu að rúmast innan fjárheimilda. Er það fjárheimilda í fjárlögum hverju sinni og hvort það sé ekki mikið að það þingi tryggið á fjármagn til að standa vel að þessu aðgerðaáætlun. Og einnig sem ég tel líka mjög mikilvægt við þessa aðgerðaáætlun er það að þessi aðgerðaáætlun í málum hinsegin fólks verði gerð á forsendum hinsegin fólks og helst af hinsegin fólki, að það komi að vinnu þessar aðgerðaáætlunar með beinum hætti og helst verið leita sérstaklega eftir því að það vinni þessa aðgerðaáætlun á sínum eigin forsendum og þá sérstaklega talningum varðandi breytingartillögunni að þær ná fram að ganga varðandi líðan hinsegins öryrkja og aldraðra og hins vegar líðan hinsegins fólks á landsbyggðinni. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þetta er aðgerðaáætlun í málefnum hinsegin fólks sem við erum þá hér að samþykkja. Þannig að ég geri ráð fyrir því í ljósi þess að hér er mikil samstaða um málið og vænti þess að það verði samþykkt innan tíðar. Þannig að þá liggur fyrir samþykkt aðgerðaáætlun. Þannig ég held að sé ekkert að tala um að fá einhverja aðra að þeirri áætlun, en það er ágætlega að fara yfir það í greinargerð hvernig unnið hefur verið að þessari áætlun sem lögð er hér fyrir þingið. Auk þess sem auðvitað það fór í umsagnarferli bæði á samráðsgátt og hjá okkur hér í þinginu. Aftur á móti tek ég undir það sem að fram kemur, ég svona les í sjónarmið hv. þingmanns, er að þetta snýst auðvitað um það þegar kemur að framkvæmd aðgerðaáætlunar, hún sé unnin á forsendum þeirra hópa sem hér er umrætt. Og við tókum einmitt undir það, ég og hv. þingmanni í nefndaráliti, bentum sérstaklega á sveitarfélögin, því hluti af þessum málum einmitt heyra þar undir. Og þá til dæmis tek ég bara svona handahófi, dæmi, númer 10 er breyting á reglugerð um hollustuhætti. Og þetta hv. þingmaður fór að velta fyrir sig hvað þýðir að það rúmist innan fjárheimilda og er nægt fjármagn í allt. Já, það á nú kannski ekki að kosta svo mikla peninga að breyta reglugerð. Aftur á móti er hér verið að tala um að í reglugerðinni þá sé verið að tala um hollustuhætti á sund- og baðstöðum. Og markmið aðgerðarinnar verið að tryggja að tekið sé tillit til transfólk og þar á meðal fólks með hlutlausa kynskráningu í ákvæðum sem snúa að aðgengi að salernum og annarri aðstöðu. Þannig að það að breyta reglugerðinni kostar örugglega ekki fjármuni, en það kann að kosta fjármuni að framkvæma það sem þar kemur fram. Og það til að mynda gæti lent á sveitarfélögunum. Þess vegna held ég að sé mikilvægt að hafa sveitarfélögin í góðu og gildu samráði. Það er rétt að hv. þingmaður segir einmitt að það er tilgreint sérstaklega fjárheimild í fyrsta liðinn í aðgerðaáætluninni, framkvæmdasjóður hinsegin málefna, því það er ljóst að í það þyrfti pening, en annars er ætlast til þess að þetta rúmist innan fjárheimilda eins og það er orðað, og ég verð að koma þá skýrar inn á það í seinna andsvari hvernig það gerist. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið og vonandi hún skýri betur þetta innan fjárheimilda. Og það er þó ekki verið að taka af þessum fyrsta lið 40 milljóna króna sem er kostnaðaráætlun þar. Það fari ekki á hina liðina, það sé raunverulega komið nýr fjármagn inn frá ríkinu til að framkvæma aðgerðaáætlunina. Annað sem mér finnst líka vera mikilvægt og það er varðandi breytingartillöguna og eins og kemur fram í greinargerðinni er það varðandi málefni hinsegin eldri borgara og öryrkja, að þar erum við að tala um fólk sem ruddi brautina í réttindabaráttu hinsegin fólks. Og þannig er mjög mikilvægt til ég að það verði gerð úttekt á líðan hinsegin fólks, verði gerð og skoði frá samfélagsins þáttum eins og breytingartillagan lagt til í breytingartillögunni og líka varðandi líðan fólks á landsbyggðinni. Að núna erum við í borgarsamfélagi á höfuðborgarsvæðinu og í minni samfélögum þá er oft erfiðara að vera hinsegin og öðruvísi en að týnast í fjöldanum í Reykjavík. Þannig að ég tel þetta að vera mjög mikilvægt atriði og ég vona að hv. þingmaður taki undir þetta vegna þess að frjálslynd Reykjavík það þarf að komast út um allt land að öllum líði vel þó að þeir séu kannski hinsegin og í litlum plássum og öðru slíku. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra en ég er spenntur að heyra betur frá hv. þingmanni og framsögumanni varðandi fjármagn sem fer í þetta og þessi atriði sem ég nefndi. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka aftur hv. þingmanni. Mér langar nú bara að geta þessu upphafi því að hann vísar til minn sem framsögumann. Ég vissulega flyt hér þetta nefndarálit en ég vil geta þess að framsögumaður málsins var Jódís Skúladóttir, hv. þingmaður, sem er því miður fjarverandi núna en lagði mikla vinnu í þetta og ég veit að þetta er henni mikið hjartans mál. En að spurningunni varðandi fjárheimildir, þá er hér settir fjármunir í fyrsta liðinn sem er framkvæmdasjóður hinsegin málefna. Í greinargerðinni þá segir þá aðgerð að framkvæmdasjóður hinsegin málefna verði starfræktur í forsætisráðuneytinu. Markmið sjóðsins er að efla starf stjórnvalda með úthlutun til verkefna ráðuneyta í Stjórnarráðinu sem tengjast hinsegin málefnum. Settar verða reglur um úthlutun úr sjóðnum og þær kynntar ráðuneytinu fyrir 1. september 2022. Fyrirmyndið að þessu sjóð er sótt til framkvæmdasjóðs jafnréttismála og mun sjóðurinn geta stutt við verkefni og eftirfylgni við verkefni tengd þessari aðgerðaáætlun.
þannig að nýta megi niðurstöður reynslu og þekkingu sem fæst með verkefnum. Þannig að því hvað rúmast innan fjárheimilda, þá held ég að það sé óhætt að lesa í þetta að í einhverjum tilfellum þá kunni ráðuneytin sem að bera ábyrgð á ákveðnum punktum hér í þessari aðgerðaáætlun að þurfa að sækja í þennan sjóð. En í öðrum málum, eins og til að mynda því ég nefni hér að breyta reglugerð, þá á það ekki að þurfa að kosta sérstakar fjárheimildir. Þannig að ég held að hér séum við fyrst og fremst að ræða það að ítreka mikilvægi þessa málaflokks og ég tek heils hugar undir það með hv. þingmanni. Þetta snýst svolítið að setja þessi gleraugu á í stjórnsýslunni. Þetta snýst það að stjórnsýslan okkar horfi á þessi markmið og sé meðvituð mikilvægi þess að þessi aðgerðaáætlun verði uppfyllt. Og svo get ég líka sagt að vegna þess að ég og hv. þingmaður erum svo lánsöm að sitja líka saman í fjárlaganefnd, að þá kann það einmitt að vera okkar verkefni í eftirfylgninni að fylgjast með því þegar fjármálaáætlanir koma fram að þessi markmið séu sett þar undir viðeigandi málaflokka og þar sé þá úthlutað fjármun og þar séum við upplýst hvernig framgangur hvers og eins markmið fyrir sig gengur fyrir sig. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að byrja á því að þakka hv. allsherjar- og menntamálanefnd fyrir þá vinnu sem þau hafa lagt í þessa mikilvægu þingsályktunartillögu. Og þetta svo sannarlega að vissu leyti metnaðarfull þingsályktun og aðgerðaáætlun í málefnum hinsegin fólks og það virkilega gott að sjá að það á að taka á fullt af atriðum sem því miður þarf að taka á í samfélaginu og það líka gott að það eru settar tímaáætlanir og skilgreind ábyrgð á þeim verkefnum sem eru sett inn hérna, en mig langar að taka undir þær áhyggjur eða það sem að hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson benti á varðandi fjármögnun á þessum hlutum. Ég sagði Ármanns. Af fjármögnun vegna þess að það að nota sífellt í svona aðgerðaáætlunum orðin rúmast innan fjárheimilda voða erfitt að rekja. Ef þú ætlar að reyna að rekja hversu mikið fjármagn til dæmis á að setja í hvert og eitt atriði hér, þá getum við ekki séð hvað þessi aðgerðaáætlun í raun að kosta í heild sinni. Það númer 1. En númer 2, að við sjáum ekki hvað aðgerðaáætlun er að kosta í heild sinni, það gefur okkur líka ekki möguleika á því að skilja hversu djúpt á að fara í hvert og eitt atriði. Og mig langar að taka eitt bara dæmi það og ég eiginlega það má eiginlega segja það að ég get sennilega ekki orðað eins vel eins og það var orðað í umsögn sem kom frá Trans Ísland varðandi 16. og 17. grein aðgerðaáætlunar. Annars vegar 16. greinin fjallar með leyfi forseta verklagsreglur teymis Landspítala kynvitund og breytingar á kyneinkennum. Og síðan 17. greinin, 17. aðgerðin, og hún fjallar reglugerð heilbrigðisþjónustu í tengslum við kynvitund og kynrænt sjálfræði. Og mig langar að bara lesa beint upp úr umsögn Trans Ísland sem ég tók allavega ekki eftir því að það hefði verið fjallað það sérstaklega í nefndarálitinu, en þau sögðu með leyfi forseta: Trans Ísland telur það ekki nægja eitt og sér að transteymin bæði á BUGL og LSH setji sér verklagsreglur sem verði samþykktar. Þörf er á auknu fjármagni til teymanna
sem og frekari mönnun en biðlistar á báðum stöðum hafa lengst á undanförnum árum og er staðan óviðunandi. Þörf er á inngripum sem stytta biðlistana sem hafa myndast. Og svo segir neðar hjá þeim: nauðsynlegt er að transbörn og unglingar fái strax þá þjónustu sem teymið veitir, enda er þetta viðkvæmur hópur sem þarf að koma til móts við á þeirra forsendum. Og þá kannski horfum við hérna á það sem að tengist hérna þessu kynvitundina og kynrænt sjálfræði. Og ef við horfum á 16 og 17 þá stendur einfaldlega kostnaðaráætlun rúmast innan fjárheimilda. Þarna hefði maður viljað sjá að það væri til dæmis lagt fjármagn í að ráðast á þessa biðlista og tækla það. En það sjáum við ekki í aðgerðaáætluninni eins og er. Ég geri mig grein fyrir því að það sé kannski erfitt að breyta þessu núna, en mér finnst almennt varðandi svona aðgerðaáætlanir að það er rosalega erfitt að átta sig á því hversu mikið á að gera eða hvað er verið að gera. Það er hægt að gefa falleg loforð, það er hægt að segja við ætlum að laga ferlana, við ætlum að laga reglugerðirnar, en ætlum við að laga vandamálið sem er það að þessi þjónusta, að það eru orðin ansi löng bið eftir henni. Og eins og ég segi, ég er ekki að setja út á sjálfa áætlunina. Mér finnst hún vera mjög metnaðarfull og það verið að taka á mörgum góðum hlutum. Mér langaði að fagna þeim breytingartillögum sem að meirihluti nefndarinnar benti á og gera annars vegar líðan hinsegin öryrkja og aldraðra og svo líðan hinsegin fólks á landsbyggðinni. Ég tel að báðar þessar breytingar séu mjög af hinu góða og reyndar bara hver og ein aðgerð hérna er mjög af hinu góða, en það er voða erfitt fyrir okkur að skilja hvað er í rauninni verið að lofa. Og það held ég að við getum reynt að læra svolítið varðandi framtíðaraðgerðaáætlanir sem við gerum, að við reynum að hafa þær aðeins meira skýrari þannig að fólkið sem að þetta snertir les ekki á vef Alþingis á morgun, þegar vonandi við erum búin að samþykkja þessa þingsályktunartillögu, að nú sé bara búið að tryggja allt sem snýr til dæmis að málefnum trans barna. En við séum kannski ekki búin að því. Þannig að ég er bara að tala um það að við þurfum að hugsa svolítið út í það þegar við gerum svona áætlanir og setjum okkur markmið, að þá þurfum við að vera dálítið skýr hvað þetta varðar. Og svo vona ég bara að við reynum að tækla það sem vantar upp á, að skimmunina í blóðgjöfinni, vegna þess að við heyrðum það just bara í morgun í útvarpinu að það er mikill skortur á blóði hjá blóðbankanum og það er fólk í þessum hóp sem vill gefa blóð, sem getur gefið blóð, uppfyllir þau skilyrði sem eru sett, fyrir utan það þetta eina sem er í dag, að kynhneigðin er tilgreind í reglugerð. Þannig að vonandi getum við lagað það líka fljótt og auðveldlega og tekið gagnsæi því. En mig langaði að enda aftur á því að þakka nefndinni fyrir frábært og gott starf í þessu, og ég veit það að þetta eru allt hlutir sem að munu bæta hluti fyrir fólk sem þetta snertir, og það sendir eflaust þakkir til ykkar það. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mig langaði bara aðeins að koma inn á þennan punkt sem hann veltir upp varðandi fjármögnun og það sem fram kom
í umsögn þar að lútandi. Út af því að hér nefndur þessi ákveðni punktur, númer 16, eða markmið í áætluninni, verklagsreglur teymis Landspítalans kynvitund og breytingar á kyneinkennum. Og þá langar mig bara með leyfi forseta að lesa hérna bara síðara hlutann sem segir þessa aðgerð í ályktuninni. Það mikilvægt að tryggja að þjónusta við transfólk byggist ávallt á nýjustu rannsóknum og vinnureglum á alþjóðavettvangi. Teymi Landspítalans kynvitund og breytingar á kyneinkennum sem skipaður samkvæmt lögum kynrænt sjálfræði skal setja sér verklagsreglur sem uppfylla þessi skilyrði með það að markmiði að transfólk fái viðeigandi og fordæmalausa þjónustu. Og ég bara ítreka þetta sérstaklega vegna þess að það var nú umræða ekki alls fyrir löngu einmitt þetta og ég held að það sé mjög mikilvægt þess vegna að þessi punktur sé hérna inni, verklagsreglur slíkt sem byggja á nýjustu rannsóknum og þekkingu í þessum málaflokki, að allir starfsmenn í heilbrigðisþjónustunni þekki það og fylgi slíkum verklagsreglum. Að því sögðu þá segi ég, þessi punktur snýr bara verklagsreglurnar, en það er hárrétt hjá hv. þingmanni og það sem fram kom einmitt í umræddri umsögn sem hann vísar í, að það eitt sér ekki nóg til þess að tryggja þjónustu til þeirra sem þurfa svo sannarlega á þessari mikilvægu þjónustu að halda. Þar erum við komin inn í, kannski einhverju leyti fjármagn, en ekki síður bara það sem við erum að horfa upp á í íslensku heilbrigðiskerfi sem skortur á heilbrigðisstarfsfólki. Og ég veit að í þessum málaflokki þá hefur vandamálið til að mynda verið það að það hefur verið allt of mikil starfsmannavelta. Fólk hefur komið og stoppað stutt við sem mjög bagalegt því í þessu byggist upp svo mikil reynsla og þekking sem skiptir svo miklu máli þegar kemur að gæði þjónustuna. Þannig að þessu sögðu þá bara ítreka ég það mikilvægur málaflokkur sem ræðir heilbrigðiskerfið okkar allt, en ef við ætlum að leysa þessi risastóru vandamál sem vandamál heilbrigðiskerfisins í vestrænum löndum og þó víða væri leitað, þá myndum við væntanlega aldrei geta samþykkt þingsályktun sem þessa. Þess vegna held ég að það sé mikilvægt skref þó ég taki undir sjónarmið hv. þingmanns það að það þarf líka að gera betur á hinum verkefnum. Forseti vill minna þingmenn á að virða tímamörk. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég alveg sammála því að sjálfsögðu þurfa að vera verklagsreglur og þær þurfa sjálfsögðu ekki að vera fastar í steini, heldur eitthvað sem þróast eftir því sem að skilningur og rannsóknir og annað þróast á þessu sviði eins og öllum öðrum sviðum læknisfræðinnar. En varðandi starfsmannaveltuna þá hefur það nú komið upp einmitt í umræðu heilbrigðiskerfið að það sé mikil starfsmannavelta og við höfum líka verið að sjá þetta á bráðamóttöku og fleiri stöðum. Og við verðum bara að átta okkur á því að álagið á starfsfólkið og þá til móts það hvað þau fá borgað fyrir sína vinnu greinilega ekki að ganga upp. Og það þýðir bara það að við þurfum að skoða það hvernig við getum til dæmis tryggt það að fólk fái mannsæmandi laun án þess að þurfa að vera að vinna nótt og dag. Og það var oft tekið dæmi hér þegar fólk var að flýja og sérstaklega fólk úr heilbrigðisstéttunum var að flýja landið eftir hrunið, að það var oft tekið dæmi það þegar heilbrigðisfólkið var að fara til Noregs. Það fór til Noregs og fékk svipuð laun eftir skatta eins og það fékk hér heima, nema munurinn var sá í Noregi unnu þau eina vakt, sem sagt annaðhvort dagvakt eða kvöldvakt eða næturvakt, en ekki 2 og 2 vaktir eða alls konar svona yfirvinnu til þess að ná upp í sömu upphæð. Þannig að við þurfum, og ég vona að það sé hlutur sem að hæstv. Heilbrigðisráðherra sé að skoða, hvernig getum við tryggt mönnunina og fengið eitthvað af þessu fólki sem búið að flýja til baka. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, bara tek undir þetta er bara ein af stærstu áskorun málaflokksins okkar. Það að tryggja hæft og gott starfsfólk til starfa sem tilbúið að vinna þessa vinnu. En bara út af hv. þingmaður nefnir hér Noreg og það sem gerðist hér eftir hrun,
að þá vil ég til að mynda minna á þá aðgerð sem farið hefur í gegnum þar sem við höfum verið að létta álag á vaktavinnufólki og vinnutímastyttingu þar. Þannig að þetta er meðal annars aðgerð einmitt til að koma til móts við þetta. Það er auðvitað svo mjög erfitt þegar við fórum í gegnum eitt stykki heilbrigðisfaraldur, þar sem heimsfaraldur þar sem mest reiðir á heilbrigðisstarfsfólk og álagið hefur verið gigantist. Ég held að við getum öll tekið undir það. En ítreka á ég sammála hv. þingmanni að þetta er ein af okkar stærstu áskorunum. Svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir seinna andsvarið og ég held við séum alveg sammála. Það þarf að finna lausnir á mönnunarvandanum og það tengist þessu náttúrulega vegna þess eins og hv. þingmaður benti á að þarna er heilmikil sérfræðiþekking sem því miður ef að fólk flosnar upp þá tapast sú þekking og sú reynsla. Og hæstv. Fjármálaráðherra sagði hér á dögunum að peningarnir væru ekki vandamáli þegar kemur að því að laga heilbrigðiskerfið. Kannski þurfum við bara að láta hann standa við það og finna leiðir hvernig hægt er að nota einhverja peninga og einhverja aðra hluti til þess að gera það þannig að fólk geti unnið hérna án þess að álagið og annað sé þannig að það brenni út og gefist upp, eins og því miður eru allt of mörg dæmi. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Hæstv. forseti, Ísland hefur rokkað á milli sæta á regnbogakortinu síðastliðin ár eftir að hafa verið í öruggri setu í efstu 5 sætunum þar áður. Núna, árið 2022, þá sitjum við í 9. sæti á listanum. Það eru ákveðin vonbrigði. Sérstaklega þar sem við viljum að Ísland sé land jafnréttis og jafnra tækifæra. Við eigum að sitja í fremstu sætum á regnbogakortinu. Það liggur fyrir að Ísland hefur ekki staðið sig nægilega vel varðandi réttarbætur og bætta stöðu hinsegin fólks. Og það er ánægjulegt að sjá að ríkisstjórnin ætlar að taka málaflokkinn föstum tökum og sýna það í verki að hún taki málefni hinsegin fólks alvarlega. Ég fagna því að það verði gerð úttekt á líðan hinsegin barna í skólakerfinu og að hugað verði sérstaklega að líðan og stöðu hinsegin barna og ungmenna í skólum landsins. Sagan segir okkur að þessi ár geta verið ungu fólki sérstaklega erfið. Og það á enginn að þurfa að líða útskúfun, fordóma eða aðra slíka hegðun sökum þess sem reiðir. Ég er einnig sammála tillögu þeirra að breytinga sé þörf í hegningarlögum. Það er þá þess efnis að gera hatursorðræðu á grundvelli kyneinkenna refsiverða. Hatursorðræða er skaðleg og hefur mikil áhrif á þá sem standa undir henni. Hatursorðræða er í eðli sínu hatursglæpur og við ættum ekki að leyfa henni að viðgangast. Það er eitt í þessari aðgerðaáætlun sem vakti sérstaka athygli hjá mér. Og það er 15. liðurinn. Það er hinsegin sjávarútvegur og landbúnaður. Þar segir að gerð verði könnun á viðhorfi og stöðu hinsegin fólks innan sjávarútvegs og landbúnaðar. Markmið aðgerðina er að vekja athygli á stöðu hinsegin fólks í þeim geirum og mikilvægi fjölbreytileika í öllum atvinnugreinum. Við vitum að vissu leyti mjög lítið stöðu hinsegin fólks í landbúnaði og sjávarútvegi. Og miðað við mína reynslu úr landbúnaðinum þá geri ég ráð fyrir því að það sé bara ekkert mjög lítið það tala þar. Því vakna ákveðnar spurningar þegar maður sér þetta að það er þá líklega vettvangur þar sem við höfum ekki verið að standa okkur.
þá kannski bara fordómar óbeinir í þessum geirum? Mögulega. Við þurfum kannski að líta í okkar eigin barm þegar kemur að þessu og því fagna í því að þetta sé sérstakur liður í aðgerðaáætluninni. Það er nefnilega mjög mikilvægt að við könnum aðstæður og vekjum athygli á stöðu hinsegin fólks bæði í sjávarútvegi og landbúnaði og mikilvægi fjölbreytileika í öllum atvinnugreinum. Eins og ég sagði hér áður þá Ísland er land jafnréttis og jafnra tækifæra. Ef við viljum að svo sé og við eigum að vera stolt af því. En við höldum ekki þeirri stöðu nema með fræðslu og áherslu á fjölbreytileika. Við gerum það í skólum með fræðslu. Við gerum það í stofnunum og við gerum það innan stjórnvaldsins. Og ég tel að vissu leyti þá þurfi kjörnir fulltrúar mun meiri fræðslu á þessu sviði en við höfum fengið núna. Það bæði við ríkið og sveitarstjórnarstigið. Það er mjög mikilvægt að þekking kjörinna fulltrúa og stjórnenda á réttindum og félagslegri stöðu hinsegin fólks sé viðunandi. Þess vegna náum við með því að bjóða þeim upp á fræðslu og áherslu á jafnréttissjónarmið innan stjórnvaldsins. Stjórnvöldum ber að hlúa að öllum íbúum landsins og til þess þurfa þeir sem stjórna að vera meðvitaðir stöðu allra. Nefndin ræddi þessa tillögu mjög mikið og það voru oft mjög skrautlegar umræður í nefndinni og mjög hreinskilnar og ég held að þær hafi verið mjög góðar. Við gerðum breytingartillögur og bættum við 2 liðum sem að mér þykja mjög góðir líðan hinsegin öryrkja og aldraðra sem og annan lið líðan hinsegin fólks á landsbyggðinni. Og ég tel að þetta sé bara mjög gott. Ég fagna þessari þingsályktunartillögu og mun sannarlega vera á græna takkanum þegar að því kemur. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég get nú byrjað ræðu mína á því að taka undir ræðu hv. þingmanns sem hér talaði undan Lilju Rannveigar Sigurgeirsdóttur þar sem hún fagnaði þessari tillögu. Ég geri það líka. Mér finnst gott að sjá hér fjallað málaflokka sem að varða hinsegin eldri borgara og öryrkja af því það er sannarlega hópur sem hefur svona og mögulega eðli málsins vegna þegar staðið í réttindabaráttu verið staðið út undan einhverju leyti og skiptir bara gríðarlega miklu máli. Mér finnst líka gott að það sé verið að huga að stöðu hinsegin fólks á landsbyggðinni. Það er löngu orðið tímabært að fara í breytingar á reglum löggjafir og svo mætti lengi telja. Ég ætla hins vegar að hér hefur verið farið yfir þessi mál. Ég hélt ræðu í fyrstu umferð þar sem ég fagnaði þessu og við fórum yfir þættina í þessu máli. En mér langar að nota tækifærið hér og benda á atriði og það er staða hinsegin barna og unglinga. Mér finnst nefnilega erfitt að standa hérna og fagna árangri okkar í málefnum hinsegin fólks sem er auðvitað árangur í málefnum samfélagsins, heilbrigðs samfélags. En mér finnst það erfitt að meðan hinsegin börn og unglingar eru einfaldlega ekki örugg í skólunum okkar, skólunum sínum. Börn og unglingar hér á landi eru ekki í lífshættu vegna skotárása í skólum. En mörg þeirra eru í lífshættu vegna annars konar árása og sum þeirra lifa ekki af. Þau lifa ekki af í öllum sínum fjölbreytileika og allir þessari fegurð regnbogans og þrátt fyrir allt heimsins hugrekki. Okkur er nefnilega tamt að kenna börnunum okkar að vera hugrekk. Það sé jákvætt, það sé mikilvægt. En við kennum þeim ekki að fyrir sum þeirra þá er það bara hættulegt, jafnvel lífshættulegt. Og fyrir hverja? Það er hættulegt fyrir börn, hinsegin börn og hinsegin unglinga er hættulegt
umhverfi í skólunum í dag, því miður. Hinsegin börn og hinsegin unglingar standa frammi fyrir því að vera rænd lífsgleðinni og í allra verstu tilfellum sjálfu lífinu. Og þetta gerist vegna þess að þessi börn og þessir unglingar sýna kjark til að vera þau sjálf og vegna þess að við erum að bregðast þeim. Skólakerfið bregst með því að bregðast ekki við á réttan hátt og við bregðumst sem foreldrar, sem uppalendur og sem fólk sem á að leiða för í samfélaginu. Það er ekki hægt að nota neitt annað orð yfir stöðu mála. Við erum að bregðast þessum börnum og þessum unglingum. Ég hef staðið hér áður og rætt líðan hinsegin barna og unglinga í skólum. Tilefnið þá var heldur ekki gleðilegt. Það var tengt niðurstöðum kannana sem segja okkur að þriðjungur hinsegin ungmenna upplifa öryggi í skólunum sínum. Þetta er auðvitað óásættanlegt gagnvart þessum ungmennum og gagnvart samfélaginu okkar og við verðum að gera betur. Hinsegin unglingar eru nefnilega eins og hverjir aðrir unglingar. Það er mismunandi, það sameinaði að vera hinsegin, en það er mismunandi hvað þau vilja fá út úr náminu sínu, hvað þau vilja starfa við að námi loknu. Þetta er jafn ólíkt hjá þessum hópi unglinga og það er hjá öðrum ungmennum og þau eiga rétt á sömu tækifærum til náms, sömu tækifærum til að upplifa öryggi í skólanum sínum, sömu tækifæri til að fá að blómstra, til að velja leiðir, gera mistök, upplifa þessa hluti sem að flestir unglingar og börn upplifa í öruggu samfélagi. Skert tækifæri, óöryggi og hætta eiga ekki að vera fylgifiska þess að koma út úr skápnum sem börn og unglingar. Einelti, andlegt og líkamlegt ofbeldi, bein lífshætta á sannarlega ekki að vera fylgifiskur þess. Fyrir stuttu síðan lýsti hópur hinsegin unglinga því í Kastljósi á RÚV því grófa áreiti sem þau verða fyrir. Þar sem þau eru elt af stórum hópum, þau eru grýtt og þau eru í verstu tilfellum hvött til að skaða sig eða svipta sig lífi. Og það kom fram í þessum þætti í Kastljósi af hálfu fólks sem vinnur til dæmis með samtökunum 78 eða hinsegin félagsmiðstöð hversu virkilega alvarlegt þetta ofbeldi er. Ég held að ekkert okkar geti gert sér í hugarlund hvernig það er að vera unglingur með öllu því áreiti og áskorunum sem þið fylgir fyrir unglingar sem falla í hópinn, en að vera unglingur sem fær ekki að ganga óáreittur ganga skólans nágrenni heimili síns, niður í bæ eða annars staðar þar sem unglingar koma saman án þess að verða fyrir svívirðingum, andlegu ofbeldi, jafnvel líkamlegu ofbeldi, hvar sem er, hvenær sem er. Og þetta allt til viðbótar við það áreiti sem viðgengst á netinu. Það er hvergi skjól. Og þó, það er eitt skjól og það er hinsegin félagsmiðstöðin sem hefur tilraunaverkefni hjá Reykjavíkurborg og hefur verið frá árinu 2016 og fjármagnað með tímabundnum samningum þannig. Þetta segja bæði unglingarnir og þeir sem starfa hjá þessari miðstöð og samtökunum 78 að hafi einfaldlega reynst þessum börnum og unglingum lífsnauðsynlegt. Þarna er skjólið. Þarna. Ekki félagsmiðstöðum í skólum þessara ungmenna, ekki á öðrum samkomustæðum ungmenna, jafnvel ekki þau ganga í hópi vina, hinsegin vina, niður í bæ, eða hvar sem er sem ungmenni koma saman. Þetta er sturlað. Og það er alveg jákvætt, virkilega jákvætt, að hinsegin félagsmiðstöðin skuli vera þeim þetta skjól og það er meiri jákvætt. Það er, eins og kemur fram í máli þessa fólks sem best þekkir til, lífsnauðsynlegt. En það er líka mjög varhugavert ef að þetta er eini staðurinn sem þessi ungmenni geta leitað á til að vera örugg, til að vera þau sjálf, á þess að vera í hættu. En þess að það eykur enn frekar á einangrunina. Það er verið að jaðarsetja fólkið enn frekar, þessi ungmenni. Þannig að til viðbótar við hinsegin félagsmiðstöð eins nauðsynleg og hún er og verður vonandi með tímanum að ná meira en tilraunaverkefni, það mátti ekki verða eini griðastaðurinn. Við viljum ekki þannig samfélag. Ég gæti farið alla leið og þulið hér upp þar sem að þetta áreiti, ofbeldi hefur haft skelfilegar afleiðingar. Ég ætla ekki að gera það.
Ég held að við vitum öll hver staðan er. Þetta hefur því miður reynst fréttaefni. Eða, það er ekki það slæma að þetta hefur reynst fréttaefni, en það hefur því miður verið þannig að það hafa verið sagðar fréttir af skelfilegum afleiðingum. Við verðum að gera betur. Við getum gert það með að búa til rými fyrir umræður margbreytileikann og við getum gert það með því að reyna að tryggja að námsefni endurspegli nútímann. Og að gefnu tilefni þá er mjög mikilvægt að það námsefni það sé líka jafnt í grunnskólum landsins sem og í kennaranáminu. Það mjög mikilvægt að við menntum kennarana, þá sem eiga að sinna fræðslu áfram í þessum málum. Og svo líka mikilvægt að halda því til huga að það ekki hægt að varpa auðvitað allri ábyrgð á skólakerfið. Við foreldrar berum ábyrgð hér. Hvernig við tölum, hvernig við hegðum okkur, hvernig við forgangsröðum í lífinu, hvernig við forgangsröðum því sem við viljum kenna börnunum okkar. Af því við verðum að viðurkenna það að við erum öll að mynda samfélagið okkar hérna og við þurfum að horfast í augu við það að þetta samfélag sem við erum að mynda er ekki gott og öruggt samfélag fyrir þennan hóp barna og unglinga. Það er það ekki. Þannig að þetta var nú það sem ég vildi sagt hafa. Nota hér tækifærið á meðan við erum að fagna þeim árangri sem við erum að ná. Við erum að skilja eftir þennan viðkvæma hóp. Ég fagna aðgerðaáætlun í málefnum hinsegin fólks eins og ég segi. Ég vil bara að við höfum í huga að þessi hópur þarf aðstoð. Vegna þess að þegar við, þingmenn, tölum mannréttindi umfram allt, þegar við tölum jöfn tækifæri, þegar við tölum frelsi einstaklinga, þegar talað félagslegan jöfnuð, þegar talað land tækifæranna, þá bara ágætt að horfa í spegil og spyrja, erum við að gleyma þessum kjarkmiklu börnum og ungmennum sem tilheyra hinsegin samfélaginu og eru fyrirmyndir fyrir svo ótal marga, ekki bara á þeirra aldri, heldur fyrir marga sem eldri eru. Við verðum að gera betur í málefnum þessa hóps. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti. Tillaga sú sem hér til umræðu, aðgerðaáætlun málefni hinsegin fólks 2022 til 2025. Ég tel að þetta sé mikilvægt innlegg í umræðuna varðandi hinsegin fólk og leið til þess að rétta stöðu þessa fólks í samfélaginu. Ég vil byrja á að þakka Hönnu Katrínu Friðriksdóttur, hv. þingmanni Viðreisnar, fyrir innlegg sitt í umræðuna hér áðan. Þegar ég, og sérstaklega varðandi það sem hún talaði varðandi líðan hinsegin barna og ungmenna í skólum, sem fjallað í 7. tölulið, og þær sögur sem hún rakti varðandi stöðu hinsegin barna og ungmenna í skólum og varðandi það félagsmiðstöð og hvernig staðan væri hjá þessum